Kabiriŋ kona fo kaato, m be ali bee kontonna koteke, n naata ali le jaŋ, meŋ be KNN TV aniŋ Home Digital FM 99.9, Brikama, n si a fo niŋ ali diyaata ali ye a fo Suu Radio. N naata ali le jaŋ koteke, ali niŋ ali baadimmaalu Lamin Kanate, ka naa ka ali kacandi kuwolu la minnu ye a loŋ ko n na bankoo la wo le kaniŋ, ɲiŋ kaccaalu kummaata baake le, ka naa jaŋ waati wo waati n ka ɲoo kacandi. Woto bii fanaŋ, n ka futa ali ma jaŋ, m be Home Digital FM 99.9, aniŋ meŋ be KNN TV. M be ali bee kumbandi la ɲiŋ kaccaa to koteke. Docteur yaa ngi nii pour fajal doomi naar. Waaw, pour gore Gambia. Kabiriŋ kona fo kaato, m be ali bee kontonna, m maŋ ɲina n na senelaalu la, minnu ye a loŋ ko ɲiŋ waati i be kunkoolu to, i be dookuwo la bankoo ye, i be dookuwo la jamanoo ye, i be dookuwo la dimbaalu ye, ka dimbaalu balundi, kumoo miŋ na, wo be keeriŋ, n si n hakkiloo bulandi i kaŋ, surtout i be alihaaloolu miŋ kono saayiŋ teŋ. Ɲiŋ senoo a meeta le, bari hani kabi ate bataa kiliŋo le mu, hani kabi ate koleyaa kiliŋo le be senelaalu daa la, ka bo kona fo katoŋ. Saayiŋ teŋ i be kunkoolu to, hani i be bii tiloo miŋ to, bii hani kabi damandiŋo le ka, i be daman ɲiŋ daboo wo le be taa kaŋ Gambiya bankoo kaŋ, ka n na senoolu ke. Woto senelaalu miŋ ye a loŋ ko i be alihaaloolu kono, i be ɲiŋ waatoo miŋ to n si n hakkiloo murundi i kaŋ, i be alihaaloolu miŋ fanaŋ kono jaŋ, n si i kontoŋ, n si i nimbaara, i la kunkoolu to, aniŋ i la faroolu to, dulaalu to taariŋ. Tijani Diba, m be i kontonna baake, aniŋ Dabo Jula, Dabo Jula, m be ali bee kontonna, m be ali salaam la programoo to. M be n na Gambia dookuulaalu bee kontonna, a keta tubaabu dookuu ti baŋ, a keta, n si a fo ko dookuwo mu fannaa wo fannaa, m be ali bee kontonna ɲiŋ programoo to. M maŋ ɲina n na dookuulaalu la, minnu keta Home Digital staff, Home Digital FM staffoolu la, minnu ye a loŋ ko i la katakuwo be wariliŋ baake, i la saayoo be wariliŋ, i be duru kotoriŋ suuta tili, ka programoolu naati moolu ye. M be n na CEO kontonna, Pa Modou Bojang, aniŋ a la dimbaalu bee, Yaseni, i niŋ i la dimbaalu, m be ali bee kontonna ɲiŋ programoo to. Sheikh Omar, m be i kontonna baake, i niŋ i la staffoolu bee, m be ali kontonna ɲiŋ programoo to. Aniŋ meŋ be keeriŋ fansoolu minnu ye a loŋ ko niŋ waatoo siita ali ka haajoolu bee bula jee ka naa ka n lamoyi ɲiŋ programoolu to. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyankoolu. Ali be Dawuda niŋ m be ali bee kontonna ɲiŋ programoo to. Ali niŋ ali teeri kanunto le mu Lamin Konate. Auzu billahi mina seytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi mina seytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi, n naata jaŋ koteke, ŋa Allahu taala tentu waatoo meŋ na, a wo tumoo meŋ na, ate meŋ ye a ke noo ka naa m maabendi ɲiŋ programoo to koteke, niŋ ŋa waatoo soto n ka naa n niŋ ali kaccaa n na bankoo la kuwo la. Yoo, bii duŋ, n na kaccaa kuŋo be ke la meŋ ti, wo le mu tenkuŋ aniŋ n na tankoo. Niŋ ko mu kayiroo niŋ n na tankoo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ waati m be a moyi kaŋ baake n na ɲaatonkoolu bulu. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko n ɲanta ka a jiibee koteke, ka diyaamu a kuwo la, ka a jiibee, niŋ i ko tenkuŋ niŋ kayiroo, muŋ ne mu wo ti? Haa, fo ŋa jee kesendi, ŋa jee jiibee konke, ŋa jiibee fo kumakaŋ minnu be fo kaŋ, fo filindiri kumoo be a kono le baŋ, fo filindiri kumoo te a kono. Bari atolu lamoyirilaalu, atolu le be ke la joojoolu ti. Atolu lamoyirilaalu, atolu le mu kumoolu lamoyirilaa ti, bari atolu le fanaŋ mu hakkiloo be atolu le la, puru ka a loŋ muŋ ne be fo kaŋ, ka kesoolu niŋ kunkuŋolu bondi ɲoo to. Bari janniŋ m be continuer la, n lafita ka jamanoo bee daani, feŋ feŋ diŋ be n jiibee kaŋ saayiŋ teŋ, ka ali bee daani, ka kafoo ma ŋa sawante furoo, ŋa saŋ soto a maŋ mee baake, miŋ keta n karamoo maa la baarimusu kendoo ti. N karamoo maa i ka a fo a ye Suleiman Jending, a be Jamani bankoo kaŋ. A keta loolaa baa ti meŋ be keeriŋ, a keta loolaa baa ti Gambia diŋolu ye. A keta loolaa baa ti tooɲaa faasaaloo, n si a fo kuma la sutiyaa doroŋ, hadamadiŋo la miŋ ye a loŋ ko a fahamuta baake fondinkewolu, Gambia fondinkewolu kono, niŋ i be a kendoolu konti la, i be ate fanaŋ bula la wo moolu le kono. Yoo, a baari musumaa, wo le miŋ joodoyaata kunuŋ wuraaroo, bii Old Hall ye a landi Serekunda jee. Ali si kafu n ma, n karamoo Malamu Suleiman Jendinti, n kanunte maa le fanaŋ mu, anduŋ wo baadiŋyaa le be n niŋ a teema saayiŋ. Woto ŋa ali daani ka ali bee daani, ka duwaa sawunte fo ɲe, fo Ala si neema niŋ kafari ke a ye, fo Ala si arijanna kallankeo dii a la. Moo wo moo la duwaa, ŋa a dii sawunte wo la, aniŋ sawunte fure toomaalu bee. Kuu le miŋ ye a loŋ ko n be a batuŋ kaŋ, a te baayi la, n be kata kaŋ a la fanaŋ, n be kata kaŋ moolu la. Montoroo la second wo second, n bee ka kata n na kaburoolu la. Tumoo meŋ na a te baayi la, n bee si ɲaa sii. Woto baadiŋolu, bii, niŋ wo bota jee, n si duŋ n na kacaa kono, wo le mu peace and security. Wo le mu tenkuŋ wo kayiroo aniŋ tankoo. Woto n lafita ka jee jiibee, ka jee naa le kacaa, waraŋ ɲiŋ kuwo kono baake. Ɲiŋ naata waati le, waatoo miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu be ɲoo sabaa kaŋ baake le, kuwolu to minnu ye a loŋ ko n na maralilaalu ye laahidoolu miŋ dii moolu la, wo le mu i ko sanji 3, kartoo fayita wo le kaŋ, wo le laata, wo le safeeta ballot boxoo bala, wo le fanaŋ fota moolu ye, kampeɲoo bee keta wo le la. Anduŋ fanaŋ, ŋa wo le fanaŋ yitandi duniyaa moo bee la ko ɲiŋ mansakundaa miŋ be Gambia, transitional mansakundaa le, wo le ɲiŋ ti ko mansakundaa le miŋ ye a loŋ ko a be jee fo waati dantandiŋ doroŋ, puru ɲiŋ kamma la niŋ ŋa kuwolu bee taa ŋa a bee kenseŋ, n si naa loo kuwolu la, n si naa kuwolu londi puru ɲiŋ kamma la n si taa muru, n si kuwolu bee samba puru ŋa naa kartoo fayi, and then miŋ be ke la, miŋ kaɲata wo ye tambi. Ɲiŋ le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko kaccaalu keta kuwolu to, ɲiŋ le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲoo kaŋŋaɲaa keta kuwo to, ɲiŋ le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲoo mudaariyaa keta kuwo to, ɲiŋ le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko ka ɲoo laahidindi, ka ɲoo jikindi, a keta kuwo to. Wo le ye a tinna, Bakari ye a kaŋ laa, Samba fanaŋ ye a kaŋ laa, Paate fanaŋ ye a kaŋ laa, i ko muŋ kamma la, i ko national security, national interest. Puru ɲiŋ kamma la, n bee ŋa kafu ɲoo ma, alihaaloo miŋ ye a loŋ ko a be n ɲaatiliŋtolu temboo to. Wo le mu the biggest national interest. Ka a je ko puru ɲiŋ kamma la ŋa n faŋ bondi wo marali jawoo kono. Wo tumoo le mu i ko in the interest of national security, ali ŋa ɲiŋ divisionoo bula. Ali n dammaalu ye ɲiŋ, ŋa ɲoo sabaa bula. Tumoo meŋ na, wo ɲoo sabaa ɲiŋ, Yaya Jammeh le ye a naati naŋ jee, a tawunteyaa kaŋ, a ye a loŋ ne ko, because niŋ ate lafita i kutu la moolu la, a be fitinoolu naati la n dammaalu teema foloo, puru n kana ɲoo moyi, ŋa sobi ɲoo la foloo, puru ate lafita meŋ na, ate si continuer. Puru i si a je, janniŋ Samba be miira la ko, nte niŋ Paate niŋ Aisatu niŋ Faatu la kuwo bee, ntelu la interest, ntelu bee la common interest, wo le mu ntelu bee ŋa kafu ɲoo ma, ŋa a fo Yaya Jammeh ko moolu funtita bankoo la. Bari Yaya Jammeh ɲiŋ ne loŋ, wo le ye a tinna a maŋ lafi any organized movement. A maŋ lafi bankoo diŋolu ye ɲoo moyi, a ye n kuŋ saŋ ɲoo la wo le kono. Ate le wulita, a ka a fo moolu ye ko, in the interest of national security, ɲiŋ banku n te soŋ na security compromise la. Wo security compromise, Yaya Jammeh ye muŋ ne fo wo to? Woto ɲaatonkoolu ka miŋ fo moolu ye about national security, ali ŋa miira koteke, ali ŋa jee miira koteke, ali ŋa lamoyi ɲinnu ka muŋ ne fo moolu ye. Yaya Jammeh ye security define moolu ye ɲaamiŋ, Yaya faŋo ate kunkoloo la security, Yaya faŋo ate la regime la security, wo le mu ate la mansakundaa be loo la ɲaamiŋ, ka tambi waatoo miŋ ye a loŋ ko ŋa lafita a la. Ɲiŋ ne mu Yaya Jammeh la definition of security. Anduŋ a ye ɲiŋ ne fo, a ko security wo le ɲiŋ ti ko a te compromise, wo le ɲiŋ ti ko hani miŋ wulita i ko a ye ko Yaya Jammeh n duŋ. O hani ka a ye, hani muŋ ne fo a ye, hani, komi hani ka a ye ɲiiɲaata. A si samba a fankude la five star hotel o to. Woto Yaya Jammeh la security mu miŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko moo bee de miŋ diyaata ate ye, a be a ke la le. A kuyaata ntelu ye, a diyaata ntelu ye, m be soŋ na le by force. Wo le mu ate la security ti. Ali lamoyi jaŋ de. Ate la security, ate la bankoo la national security be looriŋ, tumoo miŋ na a be looriŋ muŋ kaŋ, wo le ɲiŋ ti ko Moo kana soto bankoo kaŋ miŋ be Yaya Jammeh criticize la. Ŋa a moyi, i ko Nuha, Jonkulasoolu la, i la leader ɲiŋ, i ka a fo meŋ, nte buka a fo a ye Ba, n kuma la moo na i ka a fo a ye Ba Nuha. Hani bii tiloo meŋ to, ate le ka wo Ba title dii a la, because ntolu, Mandinka kaŋ, niŋ i ko moo kaari ye Ba, wo mu respect le ti, wo mu title le ti. Comme i faamaa. A maŋ faa kuwo ke. Hani ate le ko, ate le rankoo bee be ɲaato, ate le mu i la commander ti, or leader ti, whatever. A ye kuwolu le ke moo dulaa to miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke alifaa maaɲaa ti. But that's for another day. Tumoo meŋ na, a ko a ye ko, doo bi jee i ka a fo a ye fo Lamin doo lom, Lamin Baaji lom baŋ. A ko a ye ko ite ye i ɲaa muruŋ muruŋ. M be i bula la kuwo doolu fanaŋ na, m be i bula la dookuwo doolu la, wo le ɲiŋ ti ko i ye i ɲaa muruŋ muruŋ, i ye i tuloo wereŋ. Niŋ i ye kuma moyi, i ye kuu je miŋ ye a loŋ ko i be Yaya Jammeh criticize kaŋ, i ye report naŋ ntolu ye. Haa, i ye wolu moolu kii naŋ ntolu kaŋ. N ka ali ɲaa ye je. Woto Yaya Jammeh la security mu meŋ ti, tumoo meŋ na a ko a te compromise la for the national security. Wo le mu ɲiŋ ti ko ali bee be dee la le. Ka bo Tubaabuduu, ka taa fo Gambia bankoo kaŋ. Moo te kuma fo la miŋ ye a loŋ ko Yaya Jammeh maŋ lafi miŋ na. Bari ntolu, Yaya Jammeh feŋ feŋ ke, wo le beteyaata. Aduŋ Yaya Jammeh was right in everything. Moo kote maŋ soto Gambia bankoo kaŋ, aniŋ moo fanaŋ te soto la Gambia bankoo kaŋ, miŋ be right la ka tambi Yaya Jammeh ti. Yaya Jammeh, wo le ye a tinna hani a naata tumoo meŋ na, a ko a ka AIDS jaara le, moo maŋ soto jee miŋ si a fo a ye ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Hani ate le ko i ye a fo, woto i ye a fo i la buŋo le kono, i ye a fo i la dukoo le kono, bari i maŋ loo kenebaa to ka a fo ko Yaya Jammeh ko ɲiŋ maŋ ke. Bari tubaabudunkoolu, wolu le be a fo kaŋ. Wo tubaabudunkoolu, wolu le be a fo kaŋ a ye ko, i be a fo kaŋ Gambia diŋolu ye ko, ali ɲiŋ, a be feŋ feŋ fo kaŋ ali ye jee, a maŋ ke tooɲaa ti. Ntelu ŋa a loŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari tubaabudunkoolu fanaŋ be a fo la de, jonkulaalu be ali la bankoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko i ka suutoo, i ka taa ka moolu sapiŋ kaŋ, i ka moolu samba, i ka taa i faa. Gambia diŋolu bi jee, i ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Tubaabudunkoolu fanaŋ, ɲiŋ fanaŋ bota tubaabuduu le de, the diaspora media, the diaspora online medias. I ye a yitandi moolu, Gambia diŋolu la, ɲiŋ ne be ali la bankoo kaŋ. Andi de, wo maŋ tara ntelu la bankoo kaŋ. Hey, ɲiŋ ne, muŋ ne be ali la bankoo kaŋ? I ka moolu faa le, i ye i samba, i ye i fayi koloŋ kotolu kono. Wo le be Gambia, hani wo maŋ tara Gambia. Because Yaya Jammeh mu culture le build, puru ate ye feŋ feŋ fo, a ka miŋ fo, a ka a ɲaatiliŋ tubaabudunkoolu la, a ko wolu mu bankoo jawoolu le ti. Wolu maŋ lafi bankoo la tenkuŋo la, wolu maŋ lafi bankoo la kayiroo la. Ate la kayiroo niŋ tenkuŋ, a ye wo fo miŋ na, a ye wo define ɲaamiŋ, a ye wo londi ɲaamiŋ, wo le ɲiŋ ti ko ate lafita miŋ na, puru ate ye tara siiriŋ n kuŋ kaŋ wo ɲaa doroŋ. Ate ye a la kenoolu bee, a ye Gambia kenoolu bee taa. A ye Gambia kodoo bee taa. A ye Gambia feŋ wo feŋ, niŋ a be foloo bankoo kaŋ, fo i si sara Yaya Jammeh la, fo i si a fo le, fo i si Yaya Jammeh la fo, ŋa beŋolu je le. Beŋolu miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke politique beŋ faŋ ti. Bankoo diŋolu be i la kuwolu la wo bankoo kaŋ. Bari muŋ ne ka ke, i bee fo i si a fo ko, m be Yaya Jammeh tentu la, m be a jayi la, m be Yaya Jammeh ke la teŋ, m be a jayi la. Fo i si wo le fo foloo fo, wo le be ke la i la introduction ti, aniŋ wo le fanaŋ be ke la i la conclusion ti. Ɲiŋ ne mu national security ti, Yaya Jammeh ye miŋ yitandi ntolu la, a package, a ye a yitandi moolu la ko ɲiŋ ne mu national security ti. Ate ko ɲiŋ ne mu national security ti. Baadiŋolu, n ko ali ye ko, ali ŋa ali lamoyi, n ka miŋ moyi, ŋa a kesendi baake. N ka miŋ je, ŋa a kesendi baake. Hani kabi no programme o ɲiŋ a be muru kaŋ naŋ ne. Yaa ɲiŋ kuwo doolu bi jee, fo waatoo doolu bi jee, fo n si kuwo doolu naati naŋ jee puru ka a yitandi ali la ko ŋa ɲiŋ fo ali ye le. Ŋa ɲiŋ fo ali ye le. A fele bii fanaŋ. Tumoo meŋ na ɲiŋ mansakunda m be le denta, ŋa a londi. Puru ɲiŋ kamma la wo national security miŋ ye ntolu dimindi, miŋ ye ntolu barama, miŋ ye ntolu faa, miŋ ye ntolu bayi n na bankoo kaŋ. Ŋa a faliŋ miŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko n faŋ le ke n faŋ taa ti. M be mansakunda miŋ londi la, a ye n ɲaa fita, a ye n na tankoo kanta, a ye kayiroo sabatindi, ŋa miŋ bee kacaa, ŋa miŋ bee laahidi ɲoo la, ŋa a dookuu, puru ŋa Gambia soto. Wo kacaa keta, ɲoomoyoo keta. Bari muŋ ne ye a tinna saayiŋ ɲoomoyoo maŋ ke? Ɲoomoyibaliyaa mu muŋ ne ti? Tumoo meŋ na, ali bee d'accord ta kuwolu meŋ na, ali ko ŋa a ke. Niŋ koropoo dunta wo kono, Niŋ koropoo dunta wo kono, woto wo ɲoomoo a te diyaa noo la. Wo koropoo ɲiŋ ɲaata ɲaadii le, tooɲandiroo le keta. Jumaa le be tooɲandiroo la? Minnu ye a fo ko, tooɲaa, n sonta wo dakaroolu bee la, n be ɲiŋ ne ke la. Bon, wo le naa bii, i ye sila doo taa, miŋ niŋ ntelu ŋa siloo meŋ taa, wolu maŋ ke kiliŋ ti. Jumaa le farasita? I ko ali ŋa sila baa, n bee ŋa sila kunteemoo taa. N lafita kuu wo kuu niŋ a be ke la, a ye lankenema. N lafita kuu wo kuu niŋ a be ke la, a ye ke bankoo diŋ sawoo ti. N lafita kuu wo kuu niŋ a be ke la bankoo kaŋ, a ye ke, a ye ɲaafita, because kuwo le mu miŋ ŋa makati baa kuwo le ke. Oumie Sonko, n be i kontoŋ na baake. Ŋa makati kuwo le ke, woto makati kuwo le ɲanta ka ke. Security. I ko, tumoo miŋ na wo moolu ye a loŋ ko wo army, wo soojaroolu, wo paraalu, wo NIA, minnu ye n tooro bankoo kaŋ. I ko ali ŋa i taa ŋa reform, total reform. Total reform. Because niŋ wo maŋ reform, wo le faŋ mu the biggest national security threat. The biggest national security threat. Miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo masila bii. Muŋ ne mu n na soojaroolu, i be alihaaloo miŋ to bii. Pa Modou ye ɲiŋ fo le, kabiriŋ luŋ meŋ na a niŋ Farabankoolu dunta, a niŋ PIA-nkoolu dunta ɲoo la Faraba, a ye ɲiŋ fo le. Bari i maŋ a dankuŋ. I maŋ a dankuŋ, wo dankumbaliyaa le ye a tinnandi ko bii moolu taata ye gaasoo fayi moolu kaŋ Brikama saatoo kono. A keta doolu bi jee faŋ a maŋ mee baake, doo faata a kono. Wo dankumbaliyaa le ye a tinnandi ko ŋa doo soto, ŋa unit doo soto miŋ ye a loŋ ko moo faata jee, hani bii miŋ a be investigate kaŋ, nte conclusion o ke kaŋ, bari ŋa miŋ moyi, n si diyaamu noo wo doroŋ ne la. I ko a la faa ɲiŋ sababoo sunta anti-crime unit le la. Moolu minnu ye a loŋ ko the agents of state, comme Doctor Ceesay ye a fo ɲaameŋ. Agents of state minnu ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka n na tankoo ɲiŋ, ka n na tankoo jiibee, ka a bambandi, ka a je ko n kana mantooroo soto bankoo kaŋ. Niŋ i taata state custody, wo le ɲinti ko niŋ mansakundaa ye polisoolu ye muta, wo faana fintiyolu ye muta, ko i ye kuu le ke. Ite ɲanta tara la wulaa to bii, wo le ɲinti ko jee maŋ ke moo baamaayaa ti, jee maŋ ke moo faamaayaa ti, muŋ ne bi jee, muŋ ne mu jee, wo le mu luwaa ti. Wo luwaa, wo le ɲanta ka ite tankandi. Niŋ ite maarii miŋ ye a loŋ ko ite ɲanta wo luwaa ka a je ko ɲanta wo kuwo nooma, kuwo londi. Niŋ ite maŋ wo ke, luŋ doo be sii ite faŋo be lafi la ko wo luwaa ye tanka. Because bii i be wo maarii deny kaŋ that right to fair trial, ko a lawful custody. Ko a je ko niŋ a be custody kono, niŋ a be ali la maamaroo kono, luwaa ye miŋ landi, ŋa baara wo la. Niŋ i ye moo muta, tooɲaa la kuwolu ka tara siyaariŋ. Bari montoroo waati 72. Woto kono, a fo a ye muŋ ne ke? Kaŋo miŋ ye a loŋ ko, a fo a ye kaŋo to, kaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye a loŋ. Niŋ a tara ko Mandinkoo le ye a fo a ye Mandinka kaŋo to, a si a faham muŋ ne ye a tinna i ye a muta, i ye a sindi wo dulaa to. Niŋ nte le suruwaalu, a be kaŋ wo kaŋ fo la i ye a fo a ye. Bari, a fanaŋ i ɲanta miŋ ke la wo le ɲinti ko, i ɲanta a samba la luwaa ɲaatirintoo la. Wo le mu national security ti. Bankoo moolu le tara alihaaloo to miŋ ye a loŋ ko luwaa le be taama la. Wo luwaa taamandoo, luwaa kendoolu, wo le ntelu la tankoo ɲiŋ, wo le nte niŋ ite bee la tankoo taa a ye a londi, wo le niŋ nte niŋ ite la tankoo ɲiŋ, wo karafoo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko a be looriŋ na bankoo la kitaaboo kono, aniŋ ɲiŋ ɲaatonkoolu miŋ ye a loŋ ko wolu karafoolu bi jee puru wolu fanaŋ si wolu londi ka a maafaa. Wolu bee ɲanta ke la i la kuntoloo, i la lookundaŋ ti, ka a je ko moo kana toora, moo kana batawo bankoo kaŋ. Saayiŋ, a maŋ mee baake ŋa kayitoo je a be tara naŋ State House. Wo le ɲinti ko i be jaahaliriŋ baake, anduŋ a ye kuwo ye i suula. I ko tubaabudunkoolu, i la diyaamoo tooɲaa, i ye a loŋ ko a la diyaamoolu ka moyi le Gambiya bankoo kaŋ. Woto tubaabudunkoolu, Ala ye baraka. Niŋ i ye a je ali la diyaamoo ka moyi, ali be tooɲaa le fo kaŋ. Kaatu Gambiya, tubaabudunkoolu si Gambiya kandi ɲaa wo ɲaandi, i maŋ moolu sii minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ. Tubaabudunkoolu si faham noo ɲaa wo ɲaandi, i maŋ moolu soto, i maŋ faham ka tambi moolu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ. Tubaabudunkoolu si kuwo kuu, hani i si muŋ tooɲaa le fo, i buka tooɲaa fo ka tambi moolu la minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ. Woto niŋ i ye a je wolu tubaabu dunkoolu la kumoo ka kunkaŋ moyi. Woto thanks to people, moo kendoolu minnu ye a loŋ ko i be Gambia bankoo kaŋ, minnu ka tooɲaa niŋ tooɲaa tanoo je, i ka a fatanfansandi. Kaatu wolu faŋ si moolu lamoyi ti, i si i miira noo i faŋ ye. Nte, niŋ i ye a je n ka waati wo waati n ka naa, niŋ ŋa a je n ka tu la Pa Modou reference la n na diyaamoo kono. Baadiŋolu, nte maŋ ka lafi n na karoo la. Ɲiŋ kabiriŋ nte fanaŋ keta moolu miŋ ye a loŋ ko waati wo waati n ka moolu si komandiroo ke n na, i si duwaa ke Pa Modou Bojang ye, i si duwaa ke Home FM ye, Starfall. I be duwaa ke kaŋ. I ko i ka hakkilimaayaa miŋ soto jee, i ka kunindiroo, i ka kaccaalu miŋ moyi jee, alhamdulillahi. Tumoo miŋ na hani a tara wo kaccaa maŋ tara daa diyaariŋ doolu ye. Woto baadiŋolu, muŋ ne mu national interest, wala muŋ ne mu national security and peace? Kayiroo mu miŋ ne ti, democracy, ali korosiroo ke baake, ali korosiroo borandi baake, bankoolu to taariŋ duniyaa kono. Ali taa Transparency International la, i la index ɲolu. Ali taa World Bank la index ɲolu. Ali taa dulaa miŋ ye a loŋ ko even UN, ali la index ɲolu jiibee. Daa miŋ ye a loŋ ko i ye sumandiroolu ke. I ye sumandiroolu ke komi moolu la, bankoolu la tankoolu, bankoolu la stability, bankoolu la tenkuŋolu be ɲaamiŋ. Daa wo daa democracy forta daa wo daa diŋ, ali maŋ ka a moyi i be kiloolu sika la ɲoo kaŋ, i be ɲoo faa la. Jamaa jamaa. Because muŋ ne keta, institution le bi jee, minnu ye a loŋ ko a buka, a ka a tinnandi ko moo te sikidoo sika noo la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo te sikidoo sika de ko ka ɲiŋ moolu le. Tooɲaa le, i si jawoolu soto noo le. Bari wo be ke la, maybe within, bari a te ke la bankoo diŋolu to miŋ ye a loŋ ko tooɲaa, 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 i lafita ka bankoo bee moolu faa. Moolu, puru i dammaa le duŋ ɲoo la ka ɲoo faa. Wo ne menaŋ ke. Aduŋ ŋa a loŋ fanaŋ a te ke la Gambia. Bari, miŋ mu guarantee, miŋ mu the surest guarantee ti bii, wo le ɲiŋ ti ko na national interest, na peace and security, ŋa a yitandi ka a je ko, wo le mu ntolu la bankoo diŋolu la lafinna kuwo, wo ye sabati. Kuu wo kuu, a policy le mu baŋ, a feŋ feŋ ne mu baŋ, a ɲanta tara la bankoo diŋolu la interest la, puru ka bankoo diŋolu ka i kummayandi, ka i buuɲaa, ka i horoma, ka a loŋ ko i be kuu wo kuu to i la ɲantoolu ye kanta baake. Kana i nakari i la ɲantoolu kono. Anduŋ muŋ ne a tinna niŋ ali taata officeolu kono, director le mu baŋ, managerolu le mu baŋ, jamaa jamaa, i si a fo i la secretaries ɲolu ye ko, bii papersolu, meŋ be lafita ka paper read, bankoo la kibaari kayitoolu to lafita ka jamaa jamaa. N si a fo faŋ, company doolu bi jee wolu register, wolu subscribe le faŋ. In the national news, komi major newspapers miŋ ye a loŋ ko i popularta. Wolu le ka ke newspaper miŋ ye a loŋ ko i ka tara wo tubaabu, wo officeolu la tabuloo to somandaa wo somandaa. Puru muŋ kamma la? Puru ka i lamoyi bankoo diŋolu be muŋ ne fo kaŋ. Ka i lamoyi muŋ ne be fo kaŋ, muŋ ne be ke kaŋ wo bankoo kaŋ. Woto bankoo diŋolu la diyaamoo, wo freedom of expression, a kummaata baake le, wo tumoo le mu i ka idea le moyi noo bankoo diŋolu bulu. Ka a kafu, ite be kuwo miŋ na, i ye i bula kuwo miŋ na. Tumoo miŋ na i ye i bula kuwo miŋ na, but haa, tooɲaa loŋ, i ye i bula ɲiŋ ne la, i ye wo loŋ ne, i ye i la dookuwo loŋ ne. Bari i si i la dookuwo loŋ ɲaa wo ɲaa de, waati niŋ waati ka i lamoyi moolu la koleyaa daalu la, muŋ ne be moolu la, something can happen, miŋ ye a loŋ ko it can change public opinion. Feŋ si ke noo duniyaa kono, miŋ si moolu la miiroo faliŋ. Wo miiroo falinta ɲaadii le, i fanaŋ be wolu bee taa la i ka wolu doolu jiibee. Then, wo tumoo le ali be data taa noo la, ali be kibaaroo soto noo la, ali be information soto noo la, to inform policy decision. So, wo le ye a tinna freedom of expression, a kummaata baake le bankoo kaŋ a ye beteyaa. Tooɲaa, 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 niŋ n be tooɲaa fo la ɲoo ye. Duniyaa kono, there is no perfect democracy anywhere. M bee ka a kata le doroŋ. Moo wo moo i taa mu miŋ ti, i ka package loŋ. Ŋa niŋ fanaŋ ɲiŋ faŋ na programoo kono, democracy mu package le ti. Miŋ ite le ka a jiibee, the universality of democracy, the principle, human right, wolu kuwolu bee, i ye wolu bee maafaa le. Hadamadiŋ la hakoo bee, i ye wolu bee taa le. But other things miŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ye wolu fanaŋ, ite la society la alihaaloo be ɲaadii le. Muŋ ne mu atolu la belief ɲolu ti? Muŋ ne mu ali la cultural values ɲolu ti? Muŋ ne mu atolu la values ɲolu ti? Muŋ ne mu atolu la miiroolu ti? Atolu lafita banku ɲaadii le la? Niŋ ali ye wolu bee loŋ, wo tumaa ali ka a jiibee, ali si ɲiŋ taa noo, ali ye a naati naŋ ko ntelu be ɲiŋ democracy siifaalu la. Daameŋ ye a loŋ ko, to n si maŋ ɲiŋ moo bee la ɲantoo buuɲaa, ŋa ɲoo bee la bara. Bari feŋ feŋ, naanoo le bi jee. Naanoo le be kuu wo kuu to. We have to put caveat around some of these things. Naanoo le be kuwolu doolu to, kaatuŋ ko hadamadiŋ, n ye a fo n na jamaa ko niŋ i loota bii, i ye i buloo saba, i buloo danta daamiŋ, jee le mu i la space ti, jee le mu i la dulaa ti. Niŋ i ye a tambi, niŋ i tambita wo to doroŋ, i ko i be kuu doo ke la, niŋ moo doo be i daa la, niŋ i maŋ hakiloo tu, a loŋ ko moo doo fanaŋ be ite daa la wo dulaa to. Niŋ i maŋ hakiloo tu, i si taa moo doo taki. Because muŋ ne keta, ite la space ɲiŋ, i ye wo le taa, i taata i ye moo doo taki. So moo wo moo be daa wo dandiŋ, a try, i ye taa, i ye wo fit noo jee, bari i si fit noo jee, well, responsibly. Woto, your right goes as far as where somebody rights starts. But kuwo bee mu muŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, ntolu la tankoo, a be loo la Gambia bankoo kaŋ ɲaadii le, wo le ɲiŋ ti ko politicienolu, n na ɲaatonkoolu, baŋ Gambia diŋolu la ɲantoo feŋ feŋ be constitution kono, i ye a guarantee. I ye a guarantee. Wo le mu bankoo la constitution meŋ ye a loŋ ko a naata. Bankoo la constitution ɲiŋ fanaŋ ko, feŋ feŋ be jee, bankoo diŋolu fanaŋ la, i ɲanta daŋ na daameŋ to, i ɲanta kuu doolu meŋ na, i fanaŋ doolu bi jee le, i ye a explain ne. Wo le mu responsibility that goes with our rights. Ko maŋ tu nuŋ jaŋ, Sheriff Ceesay, ŋa a invite nuŋ jaŋ, a naata jaŋ, n niŋ a be programoo ke kaŋ jaŋ. Ŋa muŋ ne fo Sheriff Ceesay na, I'm on record. N ko Sheriff Ceesay ko, ɲiŋ 3 years jot na. Ali be feŋ feŋ fo la, ali be feŋ feŋ ke la, ali a based on law. Based on the constitution. Niŋ ali ye leterolu kii, always quote, always reference wo dulaa meŋ ye a loŋ ko a ye semboo dii ali la, alitolu banku diŋolu la, muŋ ne be bankoo la kitaaboo kono. Bankoo la kitaaboo ye muŋ ne fo, alitolu be muŋ ne ke kaŋ. Based on, ali a londi luwaa kaŋ. Ali be feŋ feŋ fo la, ali a londi luwaa kaŋ. Anduŋ moolu jamaa jamaa, n maŋ a fo a bee de, kaatu n te diyaamu la moo doo le. Bari nte ka media mennu lamoyi, niŋ ŋa a je ko i be kuma le fo la meŋ ye a loŋ ko, ŋa a loŋ ko tooɲaa, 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 tooɲaa. Wolu doolu maŋ ntolu niŋ banku, i si freedom of expression, i si a enjoy le. Bari niŋ i landa tambi kuu doolu bi jee, nte buka wo doolu, I don't even waste my time. N buka wo jiibee, because nte ŋa a loŋ n maŋ perfect de. Bari n fanaŋ ka lafi moolu meŋ ye a loŋ ko you are responsible. You criticize, yes, fine, thank you. But you offer solutions. Tumoo meŋ na, n niŋ doo faŋ debate a maŋ mee baake. A ko ntolu be muŋ ne diyaamu kaŋ jaŋ, n maŋ taa ka taa banku dookuwo la. Niŋ i ko banku dookuwo, i ka taa bankoo le kaŋ, i taa sii jee, i taa dookuwo la. Banku dookuwo siifaa siyaata le. Banku dookuwo mu muŋ ne ti, ka dookuwo ke, yes, but also ideal. Ka ɲoo hakkilimaayaa. Doo ye doo loŋ ne, doo ye doo fanaŋ loŋ ne. Ntolu ŋa ɲiŋ programoolu bee ke jaŋ. Walla nte faŋo, nte ŋa n daa bondi jee. Pa Modou Bojang ye programoolu bee ke jaŋ. Ali taa a la archive to. Kabiriŋ waati jumaa. Niŋ ali taata jee, ali be a tara la ko, it's like an encyclopedia. Kuu ɲaamaa bi jee, niŋ a tara ko ŋa a lamoyi ŋa wolu doolu ke noo bankoo kaŋ. Then bii n be bii kuloo meŋ to, ko n te tara wolu fanaŋ to. Tara kuu doolu kono. Bari muŋ ne keta, moolu buka, jamaa jamaa buka n lamoyi la. I buka bankoo diŋolu lamoyi. N na ɲaatonkoolu. Muŋ ne ye a tinna, n na programme labaŋ ŋa wo le yitandi ali la jee, muŋ ne ye a tinna jamaa jamaa n na ɲaatonkoolu i buka n lamoyi. Ŋa wo fo ali ye. The biggest national security threat, wo le mu ŋa moolu soto bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko i be haraɲiroo la bankoo kaŋ. Bari ŋa mansakundaa fanaŋ soto meŋ ye a loŋ ko waati wo waati i be juloolu taa kaŋ. Bankoo juloolu taa kaŋ, i be a kafu la doroŋ. I maŋ fiscal discipline o fenke noo, i maŋ n na bankoo la fankoo ɲiŋ i be a samba kaŋ ɲaameŋ. Sako niŋ a maŋ tara taa kaŋ siloo la, wo le mu the biggest national security threat. Bankoo diŋolu, niŋ i ye permitoo ɲiniŋ, for example, ali ye deny permitoo la, ali ye muŋ ne londi jee, ali ye fiyaa le naati naŋ jee. Haa, bankoo la tankoo, wo le ye a tinna bankoo, iyo, muŋ ne mu bankoo la tankoo ti? Bankoo diŋolu peacefully, i ye ko i lafita ɲiŋ ne la peacefully, a dii i la, i la ɲantoo le mu, bari bula i nooma, ali ye i la ɲantoo ɲiŋ, ali ye a enforce, ali ye a protect. Woto fitina te ko la woto. Fitinoo be ka ke muntoo le ti, tumoo meŋ na ali ye baŋ, i ko i lafita taa la jaŋ ne, ali ko hani i te taa woto. Fine. Even kuwo doo bi jee sometimes fanaŋ, yes. There are certain times even freedom of movement can be curtailed in the interest of national security. But wo ɲanta within the time and circumstance le ka wo dictate. Niŋ a tara ko feŋ maŋ tara keeriŋ bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko it has threatened that peace. But why denying them by just using fear tactics? Niŋ ali funtita de, ɲiŋ ne be ke la, ɲiŋ ne be ke la. Nte soŋ na ɲiŋ na, nte soŋ na ɲiŋ na. I ye wo loŋ ɲaadii le? Peace. Give peace a chance. Bankoo diŋolu, jamaa jamaa minnu ye a loŋ ko i be ɲininkaaroolu la, i bota kuwolu le kono, i bota alihaali doolu le kono kunuŋ. I ko i ye a te ke la koteke. Puru i tara siiriŋ i be lanfuriŋ. Ite ali ko muŋ ne mu national security. So, Yaya Jammeh la national security, ali lafita wo londi la bankoo kaŋ. Yaya Jammeh la concept of national security, i lafita wo londi la bankoo kaŋ. Muŋ ne wo ti? Komi ŋa a fo nuŋ kumoo kunfoloo dulaa to. Moo bee de, moo kana diyaamu, moo kana government policy criticize, moo kana ɲaatonkoolu, you know, remind, we cannot hold them accountable, wo le ɲiŋ ti ko n te kusaŋ soŋ na. Ɲiŋ ne mu n na national security a lafita miŋ dii la moolu la. Wo le ɲiŋ ti ko moo kana diyaamu, miŋ ye a loŋ ko a maŋ diyaa President Barrow ye. Feŋ feŋ niŋ a maŋ tara, niŋ a maŋ diyaa President Barrow, wo mu national security threat. I ye ɲiŋ ne fo moolu ye, ŋa ɲiŋ ne moyi TRRC, ŋa moyi soojaroolu la, i ka miŋ fo i ko le ko, puru bankoo la tenkuŋ, wo le ɲiŋ ti ko, m be ke la moolu miŋ ye a loŋ ko m be Yaya Jammeh, m be a tentu la ŋa a jayi waatoo bee to. A diyaata n ɲe a ye kuu kendoo ke, a maŋ kuu kendoo ke, ntelu bee ɲanta le ka tara a nooma ka a tentu. Wo le ye a tinna a ye wulu suboolu dii ke sadaalu ti, walla a ye kuu jamaalu ke sadaalu ti puru ɲiŋ kamma la, a ye feŋ feŋ fo, a ye feŋ feŋ ke, ŋa tara bula la a nooma ka wuloo. Bari kuu baa le keta wo bankoo kaŋ. N na society ɲiŋ, sometimes it can be very dark. Bari niŋ wo be ke la, wo be lankinima la ɲaadii le, fo ŋa transparency le dundi jee. Kuu jamaa le keta wo bankoo kaŋ, n na ɲaatonkoolu maŋ naa ka diyaamu n ɲe, ka a fo n ɲe muŋ ne keta wo bankoo kaŋ. Kuwolu ka ke jee le, itelu maŋ naa puru ka moolu inform. Wo bee mu national security threat le ti. National security threat doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko n tuloo ɲaaboo la ɲiŋ waati ɲiŋ. I ka containers olu muta drogue, foreign drogue le la. Wolu be duŋ kaŋ n na bankoo kaŋ. Wolu bee mu national security threat le ti. Drogue la masiiboo, ŋa domandiŋ fo n na programme ko tumoo miŋ na n ko security. N na programme fanaŋ naata ɲiŋ jaŋ ko security. Drogue la problème o. Niŋ i maŋ wo loŋ, niŋ i niŋ drogue addict o, niŋ i niŋ drogue maalaa, niŋ i niŋ a tarata ɲoo la fo hani montoroo waati kiliŋ, waati fula, wo tembo le i be a loŋ na, i be drogue la masiiboo loŋ na. N be example o kiliŋ dii la ali la. Drogue, i ka miŋ ne substance abuse or hard drug, for example. Wo le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a ka duŋ i la yeloo la system o le kono. Niŋ i ye a maa a ka duŋ i la yeloo system o kono, a ka diyaa i le. I baloo ka lafi a la. Bari muŋ ne fanaŋ ka, it's very addictive, wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i maŋ a maa, niŋ i ye a maa, komi niŋ i ka kiliŋ ne soto, lookuŋ wo lookuŋ i ka kiliŋ ne soto. Niŋ wo lookuŋo tambita i maŋ kiliŋo soto koteke, i faŋo ka, i la baloo ɲiŋ ka, a ka maa ɲaamiŋ. I si, nuŋ hani i la dimbaalu ko i ɲiiɲaata, i si a ke i tana ti. I si wuuri i la dimbaalu kunna. I si kuwo bee ke ne, niŋ kodoo te i bulu, a ka jari i ye taa kodoo suuɲaa, a ka jari i ye moo faa, i ye taa kodoo taa, puru i ye taa drogue saŋ. Wo le ye a tinna moo faa doolu bi jee keta jee. Wo le ye a tinna ɲapinkaŋ doolu keta wo bankoo kaŋ. Wo le ye a tinna bitikoo doolu teta wo bankoo kaŋ. Ɲaajee be a ke jamaa jamaa, drogue kuwo le be a kooma. N maŋ a fo a bee de. N na ɲiŋ fanaŋ fo jaŋ ne. Wolu be community le tiɲaa, wolu ye futuwolu tiɲaa le, wolu ye n na dimbaalu, n na family tiɲaa le. Niŋ drogue dunta family kono doroŋ, a ka family tiɲaa le. Drogue dunta community kono, a ka community tiɲaa le. Drogue dunta bankoo kaŋ, a ka bankoo tiɲaa le. Sako bankoo fondinkewo. Wo le mu n na national security threat. Moolu ɲanta ɲaatiliŋ na wo le la ka wolu address bii, n be ɲiŋ jamaanoo miŋ kono. Bari ka a fo bankoo diŋolu ye ko, ali la diyaamoo siyaata. That's not the solution. Wo le faŋ mu biggest, biggest, biggest requirement bii in the new Gambia. Komi ali ye a yitandi ɲaamiŋ, that should continue. Wo ɲanta ka continue. Bankoo diŋolu ka kacaa, bankoo diŋolu ka diyaamu i la kuwolu la. M be wo kono, ŋa a moyi nuŋ, kidoolu fanaŋ dunta bankoo kaŋ. Smugglers olu le, bari moolu le be muŋ ɲini kooma miŋ ye a loŋ ko kodotiyolu le mu wolu ti. Bari wolu maŋ ke national security threat de. Jumaa le mu national security threat ti? Wo national security, jumaa le the peace ɲiŋ threaten, wo le mu bankoo diŋolu ti. Wo si ke noo ɲaadii le? Ali wo connect, ali wo try, ali one and one add baŋ, ali wo jiibee. So ɲinnu ka muŋ ne fo moolu ye, wo le ɲiŋ ti ko, i lafita ntelu ŋa believe muŋ ne la, i lafita ntelu ŋa ɲaatiliŋ muŋ ne le kaŋ. Ŋa ɲaatiliŋ minnu kaŋ, wolu le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ banku diŋolu nafaa feŋ feŋ na, bari jumaa ɲiŋ le nafaa, miŋ ye a loŋ ko i lafita sii la nakaroo kaŋ. I lafita sii la bankoo diŋolu kuŋ kaŋ, a diyaata ntolu ye, a kuyaata ntolu ye. I lafita wo le la. Saayiŋ wo fo wo le mu ntolu la security, ntolu la security needs to be. Bankoo la security, wo le mu human security. Bankoo diŋolu be suulariŋ wo le la bii. Wo le ye a tinna, kunuŋ, taa miŋ ye a loŋ ko i si naa noo jee, i ye i ɲininkaa, i si moo interrogate noo le. Bari i si moo interrogate noo le, i ye a forcer, i ye a fondi kuu la, miŋ maŋ ke tooɲaa ti, ka a torture. Wo le mu ntolu la security, wo le mu national security threat. Bankoo diŋolu le, bankoo ye soojaroolu soto, bankoo ye tankarilaalu soto, or officers soto, security officers soto, miŋ ye a loŋ ko, hani be bii tiloo meŋ ta, i maŋ a distinguish, i maŋ a differentiate noo, i maŋ fatamfansoo naati noo, i maŋ a loŋ muŋ ne mu lawful order ti, aniŋ i maŋ a loŋ muŋ ne mu unlawful order ti. Wo le mu n na biggest threat. Wo le mu n na biggest threat. Bankoo soojaroolu, or bankoo tankari bundaalu, wolu maŋ a loŋ muŋ ne mu lawful order ti, aniŋ unlawful order ti. Wo le mu n na biggest threat. Jee le ɲanta ka address. Ali ɲanta ali ɲaatiliŋ na wolu le la, ali ye wolu topatoo. Bari ka ali ɲaatiliŋ bankoo diŋolu la, sako diasporankoolu, daamiŋ ye a loŋ ko, m maŋ a fo bii, m be bii alihaaloo meŋ to Gambia bankoo kaŋ, three quarter bee, a kullii keta diasporankoolu. A maaɲoo biti keta diasporankoolu. Ɲiŋ bannaasaloo miŋ faŋ keta jee, kodoo miŋ jiita Gambia bankoo ka bo naŋ diaspora. Economistolu be jee le, they can tell you. Banksolu to, ɲiŋ forex bureau to, moolu ka kodoolu miŋ waya ka bo naŋ tubaabuduu. Saajio miŋ be jamaa bee santa ɲiŋ bannaasaloo to, faŋ kiliŋo bee bota naŋ tubaabuduu le. So, ate la miira ko, wo tubaabudunkoolu be muŋ ne ke noo la, wo be muŋ ŋaniya soto la, miŋ ye a loŋ ko a mu, wolu le fo, wolu le be buŋ loo kaŋ Gambia bankoo kaŋ. Wolu le lafita ka muru Gambia bankoo kaŋ. Saayiŋ wolu be Gambia koŋ na ɲaadii le? Wolu be ke noo la bankoo la ennemi ti ɲaadii le? Jumaa le mu ntolu la ennemi ti? Ali taa moolu la miŋ ye a loŋ ko, i be crime le commit kaŋ bankoo kaŋ on a larger scale. Very organized crime le be bankoo kaŋ. Very organized crime. Muŋ ne mu wo ti? Corruption. Corruption. Wo le be bankoo tiɲaa kaŋ. Fo a se le maŋ a loŋ ko wo jongilasolu miŋ ye a loŋ ko i ye i set up ka taa bankoo diŋolu nooma, ka i suuɲaa suutoo kono, ka i samba dulaalu to miŋ ye a loŋ ko unknown places. A bee mu corruption le ti. A bee mu corruption le ti. They corrupt the system. Because muŋ ne keta, ali ka a moyi waati wo waati, Ensa Faal be a ɲininkaaroo ke la, a be soojaroo ɲininkaa la. So, saayiŋ, fo ite ye wo codes and conditions miŋ fo, wo le mu army la codes and conduct, no. Army be jee le, but i naata feŋ ne dundi army kono, miŋ ye a loŋ ko is so corrupt. So corrupt. Wo le mu kuwolu ti, wo le mu ka a fo i ye ko, a baraka baake Mariam Suwa, Eid Mubarak. Ka a fo i ye ko, niŋ i daata kuwo miŋ to, niŋ i ɲoolu taata i ye a ke, don't ask questions. Atelu le be wo laatiŋo to. Doolu be jee ka a fo i ye faŋ, m bi taa muŋ ne la de. I ka taa fo i futata kuwo duŋ dulaa to doroŋ, i ye a fo i ye ko ɲiŋ ne be ke la. Kuu doo be n daŋ, kuu doo cross wo to, wo le ɲiŋ ti ko just in case. I ye i kumandi ko m bi taa ɲiŋ ne ke la, ite maarii maŋ naa, i maŋ naa turn up. You can know about it and i si information ɲiŋ leak noo. But niŋ i taata i faŋo bulata i daa dunta kuwo kono, fo i fanaŋ ye faaroo ke jee. A ka ke kuu le miŋ ye a loŋ ko it becomes collective. So wo le ye a tinna maybe kuu doo be jee, i buka a fo ɲoo ye, fo i futata, fo i ye i kenkeŋ ne, fo i futata i ye a fo ɲiŋ ne be keeriŋ. Saayiŋ i be operation ɲiŋ kono le saayiŋ. Baadiŋ kuu baa le keta Gambia. Ɲiŋ bee mu corruption le ti. I te a fo la de, i ka miŋ fo corruption, a maŋ ke kodoo suuɲaa dammaŋ ti de. Baadiŋolu, ŋa ɲiŋ fo ali ye, abuse of office is corruption. Abuse of power is corruption. I ye bankoo moolu ye semboo miŋ dii i la, niŋ i naata kuu doo ke miŋ niŋ wo te kiliŋ ti, i ye a abuse le. N ka bankoo la constitution to, a be safeeriŋ ne ko, for example, a be safeeriŋ ne ko, president si IEC chairman o ɲiŋ, a si a appoint noo le, bari a te a sack noo la. Saayiŋ ntelu ka a je n na IEC nkoolu, i si i muta noo, Yaya Jammeh ka miŋ ke noo. A ye i muta, a ye i kii jee, a taata a ye i sack. There is a procedure to sack that person. I ka taa le, it has to go to court. Ka a je ko ɲiŋ de a ye miŋ ke ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, ɲiŋ ne, ɲiŋ ne ye a tinna a be a sack la. But ite la, it cannot be according to your whims and caprices. Moo miŋ diyaata i ye i ye a ke jee, miŋ maŋ diyaa i ye a ke. So Yaya Jammeh ye kuwo bee bypass le. All these institutions, a ye i bee bypass le, a ye i bee faa le tak. Wo bee mu corruption wo le ti. N na dookuu dulaalu, niŋ i maŋ semboo soto ka kuu ke bankoo diŋolu ye. Fo waati wo waati n bee ŋa ɲaatiliŋ ko président, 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 ntolu ka folonti naŋ ko ɲiŋ ka ɲiŋ moolu bee je i ka bo naŋ, ka bo muŋ to, i ko ka bo naŋ muŋ to, fo ka bo Fooɲee, wo ka bo naŋ Jaara, wo ka bo naŋ Ɲaane, wo dulaa to. Ka naa fo président yaa. I tambita jumalu le la? I tambita alikaaloolu la, i tambita seefoolu la, i tambita kumandaŋolu la, i tambita minister, i tambita governors ɲolu la, i tambita mayorolu la, i tambita counciloolu la, i tambita députéolu la, i tambita ministerlu la, i taata fo président yaa. Ntelu lafita ɲiŋ ne la, ɲiŋ ne mu ntolu la suula kuwolu ti, ɲiŋ ne mu ntolu la suula kuwolu ti. Alitelu ye a miira ko wo mu ntolu ye kayiroo le ti. Kayiroo in the sense that ko la ɲiŋ de ko, so dookuu dulaa te ntolu bulu koteke niŋ a maŋ ke président, niŋ a maŋ ke State House. Fo mansakundaa ɲanta ka maa wo le ɲaama, mansakundaa ɲanta ka taama wo le la. Wo le mu n na kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko today nte ŋa a feel ko wo le ɲiŋ de ko they are undermining our governance system. Tooɲaa la bankoo diŋ si naa le i ye a fo ko i lafita président je le, fine. I lafita ka diyaamu ka i la ko, wo maŋ ke problème. Bari it cannot be when komi ko baŋ itelu ye suula kuwo le soto, i maŋ ɲiŋ ne soto, i maŋ ɲiŋ ne soto, i lafita naa la président ye wo jaari itelu ye. Ali i lamoyi, ali ŋa ɲoo lamoyi niŋ hakkiloo la, n kana ɲoo lamoyi niŋ jusoo la. Mansakundaa buka taama wo ɲaama. National Development Blueprint, National Development. Ŋa miŋ bee safee, miŋ bee safee ka a samba Brussels. Miŋ attracted over one point, over how many billions? Saayiŋ, fo atelu maŋ a loŋ, muŋ ne ye a tinna, niŋ i ye a je wolu, a ye bantala bankoolu attract, muŋ ne ye a tinna wolu ɲaa bota wo national blueprint, and you were able to sell that. Wo le ɲiŋ ti ko, key in that, wo le ɲiŋ ti ko returning power back to the people. Wo le ɲiŋ ti ko moolu ye i faŋ mara ɲaadii, wo le ɲiŋ ti ko through, i ka a fo ɲaadii le, you have to, i ka a fo through decentralization. Decentralization ka power ɲiŋ ka cascade down to the grassroots. Because muŋ ne keta, niŋ power bee taata concentrate ta président kaŋ, a ka muŋ ne ke, it creates dictatorial tendency. Wo le tinna, in a liberal democracy, and so in a liberal economy, in a free market economy, the powers of state, the state is shrinking. Wo le ɲiŋ ti ko a la scope ɲiŋ a be dooyaa kaŋ ne. To give way for private economy, private sector to expand. Private sector pour wo ye wara. Pour ɲiŋ kamma la, donc investors ɲolu naa. Pour ɲiŋ kamma la ideas le naa, innovation le naa. Pour n na bankoo ye deekuu. Employment ye naa, n na bankoo ye dookuu. We create investors, we attract investors. Science and technology, good infrastructure, a bee buka fo noo ɲiŋ bee kooma. Wolu le ka naa ɲiŋ, wolu bee si niŋ good private sector, wo ka ɲiŋ bee soto. Look at na internet o. Hani bii be n to meŋ na internet o maŋ tara beteyaariŋ because muŋ ne keta, there is no institution meŋ ye a loŋ ko they are regulating these businesses. Hani a tara ko i be a regulate kaŋ, they are not as effective as they should be. Because muŋ ne keta, because they are all convoluted or they are all nearly crippled by the politics, the political culture, the cult that we have. Separation of powers. Where is it? Kuwo bee concentrate mu ne, hani ka bii, miŋ lafita investment o bee ka taa State House le. Ate le ko bankoo ɲanta taa la wo le ɲaama. Baadiŋolu, so national security meŋ ti wo le ɲiŋ ti ko bankoo diŋolu justice a ye taama wo bankoo kaŋ. N na sinkiri baasaboolu ɲiŋ, i tara dookuwo la separately, independent of each other. Wo le mu n na kuwo ti meŋ ye a loŋ ko a be n na national security be a londi la baake. Tumoo meŋ na a be abuse of office le prevent la. Wo le ɲiŋ ti ko feŋ-wo-feŋ niŋ i ye a tara ko a si ke lande tamboolu ti, ɲiŋ maaɲaalu le be a tinna de ko wo lande tamboolu be dooyaa la wo bankoo kaŋ, m be semboo dooyaandi la wo bankoo kaŋ. Bari niŋ bankoo diŋolu minnu ye a loŋ ko be président bala, wolu si loo noo bankoo kaŋ, i ye ɲaatiliŋ bankoo diŋolu la, i ka i divide, i ka a fo i ye ko, atolu le mu kankaariŋ kundankoolu, atolu le mu bankoo jawoolu ti. Wo fanaŋ mu national security threat le ti. The people around you. Wo le ɲanta ke la good example ti, ka a je ko Bankoo la tankoo be sendiŋ. But atelu ko, all those things, wo maŋ atelu concern de. Wolu be kuma jaboolu meŋ be fo la bankoo kaŋ, a maŋ atelu concern de. Bari bii tubaabudunkoolu bii ali ka ɲatili wolu la, ali ko wo le mu ali la concern ti. Wolu be muŋ ne fo kaŋ? I be feŋ feŋ fo kaŋ, niŋ ali ka i lamoyi, i be meŋ bee fo kaŋ jamaa jamaa, n te a fo 90%, because n te a fo noo la completely. Bari ŋa a miira even nte maŋ moo le faŋ moyi meŋ ye a loŋ ko, i ko ali ŋa taa ŋa Gambia tiɲaa. N maŋ a moyi ɲiŋ media kono. Bari demand your rights. Wo, m be wo fo la le fo tuloo boyi. M be wo fo la le fo suwo ye kuu, fo fanoo ke. Kaatu ŋa ɲiŋ fo n na programme kono, n naata a fo jaŋ ko, never again, m bee ɲanta le niŋ a ye laa, niŋ a ye wuli, niŋ a wulita fanaŋ m bee ɲanta le niŋ a ye wuli. Niŋ never again. Never again ɲiŋ a kuwo kummaayaata baake le. A ɲanta duŋ na m bee kuŋ kono le. A ɲanta ke la kuu le meŋ ye a loŋ ko waati wo waati, n ka Ala too fenko ɲaamiŋ. Ɲiŋ never again fanaŋ ɲanta, waati wo waati ɲanta ka a fo n na diyaamoolu kono. Ɲiŋ never again. Ɲiŋ ne be Gambia build la. Bari niŋ m maŋ a londi koteke, ɲiŋ ne fanaŋ be Gambia break la fanaŋ. Auzu billahi. Ala maŋ n tanka la wo la. Bari kuwo ɲiŋ bee be ntolu le bulu. Pa Modou ye a fo a la programme kono jaŋ. Kuwo doo bi jee, niŋ kuwolu pareeta le mu Gambia diŋolu, commissioner be a jiibee la i be muŋ ne ke la. Bari janniŋ wo faŋo be ke la, n ɲaa be a siŋfaa la meŋ ye a loŋ ko, kuwolu la meŋ ye a loŋ ko itelu faŋolu be fansuŋ kuwolu ke la. Wolu fanaŋ be muŋ ne to, they are undermining the institutions. They undermine the justice system, the judiciary system, the judicial system in the Gambia. President la moo bayoo, i ka a fo le ko, according to such and such and such and such. Haa? Bari kuwo doo bi jee fanaŋ, niŋ a tara ko judiciary ye a je ko president ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a ye a la luwaa overstep le, they should courageously challenge that. Bari wo ka ke, n maŋ a je in the history fanaŋ, wo kenoo te Gambia foloo, so far. But that doesn't mean fanaŋ president buka kuu kendoo ke. Sorry, but that doesn't mean fanaŋ president buka kuu jawoo ke de. I ka kuu jawoo ke le. Bari ɲiŋ judiciary system o ɲiŋ, wolu le be tarderiŋ, wolu le maŋ tara, they not up to. I buka president jijaa. I buka executive olu challenge for their actions and inactions, their omissions, all these things, i ɲanta ka i jiibee. I be kuwolu meŋ na. Ŋa BYM kuwolu, kabiriŋ i naata jaŋ i ye a form. I ye BYM form. Lot of critics le keta jee. Look at the constitutionality of that. Fo president si kafoo londi le baŋ, bankoo kaŋ? Ɲiŋ kafu siifaalu. Kaatu president be feŋ feŋ ke la, a ɲanta, it should be sanctioned in the constitution. President be feŋ feŋ fo la, a be feŋ feŋ ke la, it should be compliant. A ɲanta ke la, constitution ɲanta ka a back. Beyond a la private life. Haa. A la private life keŋ, wo mu a la private life le ti. But even a la private life kuwo doo bi jee, niŋ a tara ko a ye bankoo diŋolu la kuwo, it has affected one way or the other, bankoo diŋolu la ɲantoolu, or a la function of the state, a ye wo affect le, or a la dookuu ɲaa ɲiŋ affect le, that is a national interest. That should be discussed. But a la life, a la private life, a la fenkoo kono, wo mu a la kuu le ti. As long as that does not affect, or that is, that doesn't come in conflict of interest. Wo conflict of interest, bankoo la interest, aniŋ ate la interest, niŋ i maŋ conflict, niŋ i maŋ ɲoo saba, n maŋ haaju soto wo to. Sirifo Sonko. Komanto ŋa fenke jaŋ de. Ŋa n diyaamu a la kuwo la jaŋ de. A be kuwolu meŋ na. Tumoo meŋ na Brikama-nkoolu, West Coast-nkoolu maŋ tara kontaani a la kuwo la. Ŋa a fo jaŋ de. Bari kabiriŋ ŋa a je after wo kuwo bee, i naata siŋfaalu taa, i be kuwolu rectify kaŋ, nte naata jaŋ ne koteŋ ŋa a fo le. N ko a baraka, n be ɲiŋ ne nooma. Niŋ ɲiŋ keta nuŋ juuna, meŋ be ɲiŋ kuwo doolu faŋo te ke la. Woto moo maŋ naa jaŋ, maŋ tara ntelu walla nte kundiŋolu maŋ tara ɲoo bayindi kaŋ jaŋ. I'm not interested in it. I don't even have that time for that. But i baamaa niŋ i faamaa ye i samba karammoo to le, i ye i la karammoo joo. Komi atelu bee ne, m bee niŋ baamaa niŋ faamaa ɲolu ye n samba karammoo to. A maŋ ke komi do niŋ n jiita ŋa dookuu ɲiniŋ, ŋa dookuu kendoo ɲiniŋ, bari puru ɲiŋ kamma la, i ye i domandiŋ meŋ suutee, i niŋ moolu ka kacaa le. Niŋ i maŋ a suutee fanaŋ, moolu kumandi fanaŋ, minnu ye a loŋ i ye a fo. Puru i si ite karandi, i si loo fanaŋ karandaa kono. Ɲoo karandoo le mu. Ite, muŋ ye a tinna i taata, doolu bi jee i taata, fo i jiita, wolu taata ke teacher ti. Ko ticcaalu be wo karandiroo la. Banku dookuwo siifaa siyaata le. Doo si tara a la buŋ kono, a be banku dookuwo la. Banku dookuwo maŋ ke de i tara noo i business ko bankoo kaŋ. No, no, no. Ɲiŋ radio, ɲiŋ journalistolu, ali kana a je ko bankoo jawoolu le mu i ti. Banku dookuulaalu le mu i ti. Kee kendoolu niŋ musu kendoolu le mu i ti. Baadiŋolu, woto diyaamoo fele a siyaata m bulu, niŋ miŋ lafita call ke la, i si n kumandi 0044 7375 100 773. Bari ŋa nomba ɲiŋ safee jaŋ. 0044 7375 100 773. Ɲiŋ ne mu nomba ti, ali si n kumandi ɲiŋ nomba la. Ok, baadiŋolu, ɲiŋ ne mu nomba ti, ali si n kumandi noo, niŋ miŋ lafita i daa duŋ na kacaa ɲiŋ to, i si n kumandi noo 0044 7375 100 773. Because moo kiliŋ buka a bee fo noo, atelu miŋ ye a loŋ ko ali be lamoyi la, lafita atelu le la, atelu le la diyaamoo la, ali lafita ali ye n karandi baake ɲiŋ kuwolu la. Feŋ feŋ lafita, muŋ ne mu n na tankoolu ti, n ka tankoolu miŋ moyi national security. N ka ɲiŋ moyi baake n na ko politicienolu la, n na ɲaatonkoolu la, no, niŋ a tara waatoo naata. Niŋ a waatoo naata, waatoo meŋ na i ka a fo moolu ye national security. Ali wo waatoo fanaŋ jiibee. A ka ke waati le ti, waatoo miŋ ye a loŋ ko jamaa jamaa niŋ banku diŋolu be ɲininkaarolu la. Dani i si naa, i si ɲiŋ kuwolu doolu use noo moolu kaŋ. Bari national security, wo tenkundiŋ tankoo ɲiŋ, wo le ye a tinna suloo bee keta jee, faliŋ keta tumoo meŋ na, i ko ali taa, ali la security reform. Wo le ye a tinna n ko ali taa ali bankoo la institutionolu taa, ali ye i londi, ali ye i dookundi, ali ye i londi. Wo le ye a tinna n ko ali taa luwaa kendoolu naati naa, ali ye i ke n na bankoo la luwaalu kono. Ɲiŋ ne mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko n lafita pour to address these issues. Pour national security wo ye londi. Bankoo diŋolu ɲanta ka buuɲaa baake le de. Bankoo diŋ, ali maŋ ɲaŋ na waatoo wo ali kana, ali ka kuwolu fo moolu ye ali te miŋ ke la. Niŋ wolu ye ɲininkaaroo ke, ali ye ke bankoo jawoolu ti. Woto baadiŋolu, 0044 7375 100 773, ali ye ali daa duŋ kacaa to. Niŋ meŋ lafita diyaamu la, m be ali jaŋ ne, n na ali teeri kanuntelu koteke Lamin Konaté, m be ali Home Digital FM 99.9, aniŋ Home, meŋ be keeriŋ TV. Lafita ali si n kumandi, ali ye ali daa duŋ kacaa ɲiŋ to, miŋ ye a loŋ ko m be a ke kaŋ saayiŋ tembeŋo to, ŋa a jiibee jumaa le be n call kaŋ. No, no, wo maŋ daa. Ok, baadiŋolu, number to call, hakkee be lafita ka ali lamoyi, lafita ka ali fanaŋ ye ali taa fo, lafita ali naa ali ye n karandi ɲiŋ national security la, n ka miŋ moyi n na politicienolu la, sako ɲiŋ in the view of this letter, miŋ ye a loŋ ko bota naŋ, ɲiŋ press release miŋ ye a loŋ ko bota naŋ president la office to, ka kumakaŋolu fo miŋ ye a loŋ ko bii be wo le yitandi kaŋ, i ko in the interest of national security. Woto baadiŋolu, i ye miŋ fo wo to, fo tooɲaa, m bee si a loŋ ko, i ko laabuŋo la janoo, a buka fo daboo kooma. M bee le lafita bankoo la tenkuŋo la. Bari tenkuŋo niŋ kayiroo ka soto noo ɲaadii le? Nte ko, wo le mu ɲiŋ ne ŋa justice system, good justice system o soto jee, ŋa suuloo soto baake tooɲaa sabati. Tooɲandirilaalu ye a loŋ ko i ye tooɲandiroolu ke, anduŋ ŋa sinfaalu taa miŋ ye a loŋ ko a be wo address la. Baadiŋolu, n na bankoo la kuwo faŋ niŋ ali ye a jiibee baake, n na alhawaa fanaŋ kono. Kuu jamaa le bi jee. Tooɲaa loŋ, ŋa a loŋ ko mayor doolu be a kata kaŋ baake le, tu kam na fayiri feŋolu, pour ka suula ka keeɲaa ke wolu la, pour que wolu be laa la ɲaamiŋ, pour a si tanko, a kana ke moolu bulu tooroo ti. Ok, Pa Modou fele a naata. Salaamu aleykum, Pa Modou. Moro, m be i la programme lamoyi kaŋ ne. A baraka baake. Yaa, i kam. Yo, n ko a ye programme o diyaata baake, Lamin. A baraka baake. Nte daal bii n na diyaamoo te siyaa la, bayiri ŋa lamoyiroo miŋ ke, wo ye n wasa le. Bari n lafita miŋ tandi la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, kabiriŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa falinta, Doctor Ceesay loota jaŋ ne, a ye security threat fo miŋ be n na bankoo la karoo la. N ka n faŋo moyi le, n ka n faŋo moyi le, i ka n moyi le baŋ, because a ka echo n faŋo yaa le. No, no, m be moyi kaŋ ne, m be moyi kaŋ ne. Maybe i ye a ke speaker la fo. Hani, hani, headphone o le be n tulu. Ok, ok, waraŋ headphone o bondi. Bari n ka i moyi le, you are coming very clear. Ok, n ka miŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, 2017, Doctor Ceesay loota jaŋ ne a ko, niŋ ECOMOG bota Gambia, ECOMIG bota Gambia i seyita, a si ke soojaroolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo kaŋ, they pose security threat. So, biriŋ a ye wo ke, poliisoolu ye a arrest le, muŋ ne ye a saabu a ko security threat, because according to the government, wo le mu ɲiŋ ti ko the Gambia was not facing any security threat, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia tankata le, masilaŋ te jee koteŋ miŋ si moo sila. Yoo, bari saayiŋ miŋ naata n jaakali, wo le mu ɲiŋ ti ko, bankoo miŋ ye a loŋ ko a safeta le, masilaŋ te jee miŋ ye a loŋ ko a si hadamadiŋo sila, moo bee be tankariŋ ne, silaŋ te jee. Muŋ ne ye a saabu waati wo waati ɲiŋ kuwo ka tu mansakundaa daa kono, national security threat? Haa, wo de. Bari nte ŋa a miira i be a use kaŋ ne conveniently. Ɲiŋ ka n jaakali baake, because mansakundaa, m be ɲiŋ temboo miŋ to, Gambiyankoolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu ordinary Gambianolu ti, m buka a moyi wolu la koteŋ security threat, because ntelu ŋa ɲiŋ ne muta ko, n na bankoo saayiŋ de n tankata le. Moo koteŋ te naa koteŋ miŋ ye a loŋ ko i si fitinoo ɲori n kaŋ, aduŋ moo koteŋ te naa koteŋ miŋ ye a loŋ ko i si fitinoo ɲori Gambia kaŋ. Bari saayiŋ, mansakundaa la diyaamu wo diyaamu, niŋ moolu wulita ko i be i la balandaa tandi la, i ko security threat. Anduŋ komi i ye a fo ɲaamiŋ, Yaya ye ɲiŋ ne ke, waati wo waati, hani moolu lafita beŋ na i la kulliyolu to, moolu lafita mitiŋolu la, i si a fo n ye ko no, ɲiŋ te ke la because of national security threat. Bari n naata a je le ko wo security threat ɲiŋ keta ate faŋo le ti, a maŋ ke moo doo ti. Ate le ka Gambianolu terrorize because of a la entrenchment to power. A ye Gambianolu terrorize le ka n kiliŋ kiliŋ faa, ka n kiliŋ kiliŋ buutee, ka n kiliŋ kiliŋ soroŋ. Yoo, saayiŋ, niŋ ɲiŋ mansakundaa fanaŋ naata i ko n ye ko wo kuwo te ke la koteŋ, saayiŋ tankoo le bi jee. Fo labaŋo la, niŋ moolu ko bankoo maŋ tanka, mansakundaa ka i arrest waati sotota. Saayiŋ wo mansakundaa ka naa muru waati wo waati ka a tandi n na ko ŋa hakkiloo tu, security threat le be keriŋ, nte soŋ na ɲiŋ na, nte soŋ na ɲiŋ na, nte soŋ na ɲiŋ na. Bari saayiŋ, nte ŋa a miira the main security threat wo mu miŋ ti, wo le mu the lack of transparency and accountability, wo le mu security threat. A banta. A banta. Wo le mu. Because niŋ mansakundaa lafita, puru miŋ maŋ ke security threat, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ moolu, because feŋo niŋ ali bee denta a la. Niŋ miŋ maŋ right, moo doo be a la concern tandi la le, ka a tandi ko, nte de i ye ɲiŋ miŋ ke, nte maŋ a fahaamu, walla tuma la miŋ na m maŋ a fahaamu, m maŋ laa kuwo la. So, wo tuta mansakundaa le bulu. Puru itelu ye muruŋ naŋ kenebaa to, bari they have the resources, they have the means, they have the personnels. Puru i ye naa i ye a fo moolu ye ko, alitolu ye ɲiŋ ne fo de, bari mansakundaa ye a je teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ ne. I be a je la ko, government will promote dialogue between the executive and the population. Bari niŋ wo maŋ ke noo, fo niŋ ŋa feŋ wo feŋ ke, mansakundaa ka a je ko, this is a cause for concern, ɲiŋ si ke noo security threat le. Fo labaŋo la, because niŋ i ye a jiibee, wo leetaroo kunuŋ miŋ fintita, wo le mu ɲiŋ ti ko, diaspora la kumoo ka moyi Gambia baake le. Bari diaspora ka kuma jumaa le fo miŋ ka moyi Gambia, wo le mu ɲininkaa taa ti. Fo diaspora ka a fo Gambiyankoolu ye le ko, ali ali faŋo jani. Because ka a fo Gambiyankoolu minnu ye a loŋ, because n ka ɲiŋ moyi le oftentimes. Moolu ka a fo ko, diasporankoolu be siiriŋ Gambia, i lafita ka alitolu bula fitinoo kono jaŋ. Ɲiŋ ne mu the dumbest of kumakaŋolu ti minnu ye a loŋ ko, moolu ka i fo, moolu minnu ye a loŋ ko they are selfish. Because i ka diaspora je miŋ be Gambia jaŋ. Diaspora niŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ be Gambia jaŋ. Niŋ Gambia diŋ wo Gambia diŋ be outside Gambia, i be Gambia ye banta la le. Ɲiŋ ɲanta loŋ ne ite faŋo la le aniŋ moo bee la ko i ye baadiŋo miŋ tu Gambia, wo le siyaata i niŋ miŋ be siiriŋ diaspora. Saayiŋ, Gambiyanka jumaa le be lafi la, Gambiyanka jumaa le be lafi la, i ye i la baadiŋo miŋ nangamoo tu Gambia miŋ be siyaariŋ, i ye dimbaa mala wo to, dimbaa ye wolu jani, ite niŋ i la musoo niŋ i la dindiŋo walla ite kunkiliŋo dammaa ye tara jee ite ye tanka. Bari niŋ ite tankata, i la moolu maŋ tanka, hani bii ite maŋ tanka. Pa Modou faŋ, Pa Modou, i ye a loŋ muŋ ne keta, nte in history, kabiriŋ ŋa m baa ye, kabiriŋ ŋa wuluu Gambia, aniŋ saayiŋ tema. Nte nami naa je, Gambia diŋolu wulita, i ko i be peaceful demonstration o ke la, i naata kuu ke, niŋ i ye a je kuu keta jee, woto policeolu le foloo ye tooɲindiroo ke, wolu le foloo ye bundiroo ke, kamfaa keta. Because hani kabi n na policeolu kundaa, n na police kundaa, hani kabi i maŋ crowd control, i maŋ a ke noo, i buka a ke noo. Correct. Aniŋ a maŋ ke ko i maŋ crowd control ke noo. I si crowd control ke noo le. Bari niŋ mansakundaa foloo foloo ye moolu jiibee, misaali fee, moolu minnu ye a loŋ ko i mu Gambia diŋolu le ti. Wolu wulita i ko ŋa kuu le je, kuwo miŋ ye a loŋ ko a maŋ ntolu ɲaabo, n lafita n na balambaayaa le tandi la. Policeolu mu instrument ne ti minnu ye a loŋ ko i bi naa le ka luwaa sabatindi. Bari moolu minnu ye a loŋ ko wolu le ka palaasoolu dii ɲiŋ policeolu la, sako niŋ a naata palaasi baalu. Niŋ wolu foloo ye ɲiŋ moolu je minnu be wuli la puru i la ɲantoolu, wolu ye a je ko ɲinnu mu n jawolu le ti, bankoo jawo loŋ. Policeolu niŋ wo le ka finti, niŋ wo le ka futa wo balambaayaalu yaa, ko n ka taa jawolu le nooma. Anduŋ moo duŋ i jawo, i ɲanta muŋ ne ke la a la, wo le mu ka a lipa, ka a faa, ka kotaŋolu ke a la. Wallahi. So, niŋ i naata a jiibee deep down, Lamin, you cannot even blame the police. Bari miŋ mu blame taa ti, wo le mu the executive. Wallahi. Because a fele misaali fee, moolu be a fo la ko, moolu sotota minnu ko i lafita ka President Barrow hakkiloo le bulandi. A ye kumoo miŋ fo aniŋ a la entire executive council, miŋ ye a loŋ ko coalition partners, kaatu ko i kampita 3 years le la bankoo bee kaŋ, anduŋ moo bee le ye wo moyi ɲoo la, dindiŋ, keebaa, musu, kafurinkee. Saayiŋ, niŋ moolu wulita i ko, President Barrow le hakkiloo kandi la ɲiŋ na, nte ŋa a miira miŋ ɲanta ke la, wo le ɲanta. President Barrow niŋ a la moolu ɲanta ɲiŋ engage la le, bari i be engage la ɲaadii le? A maŋ ke ko i be kumandi la le niŋ i ye sii taabulu kiliŋ, tumandoo bi jee wo te ke noo la. Bari itolu fanaŋ media use miŋ ye a loŋ ko the media that is available to them. I ye a tandi ko, i coalition partners olu ye beŋ, i ye a tandi ko, well, ntelu le kambenta nuŋ ŋa a fo alitolu Gambiyankoolu ye ko m be sanji 3 le ke la jee. But because of ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ, wo maŋ allow ka sanji 3 ke jee. Hani bii, kabiriŋ m be karte ɲini la ali bulu waatoo miŋ na, ŋa appealoo miŋ ke ali ye, m be muruŋ na m be wo appeal kiliŋo le ke la ali ye puru ali ye n soŋ ŋa sanji 5 kumfaa. Ɲiŋ te ke la fitina ti. Wallahi. Yoo, bari niŋ misaali fee executive siita i ko, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ko i ka naa 3 years jot na le ɲininkaa, m be buŋ na niŋ jiikandoo le la, m be ke la le komiŋ ko Yaya Jammeh karamunto dindiŋolu ke ɲaamiŋ. Ŋo i ka muŋ ne dii policeolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, ntolu mansakundaa, ntolu executive, ntelu le right dii ali la puru ali ye taa ali ye ɲinnu baloolu tilimbaliyaa, ali ye i la ɲantoolu tiɲaa. Anduŋ niŋ a duuta, niŋ wo ɲanta tiɲaalu keta fo ka baŋ, i ka naa muŋ ne ke? I be ka i kuŋo yoosa jee le, i ye a tu wo policeolu bulu minnu ye a loŋ ko they were used as an instrument. Wallahi de. Billahi. So, niŋ i naata a jiibee misaali fee, Yaya Jammeh ŋa a je jaŋ ne ate le ye moolu kii ka taa ka Deyda Hydara faa, according to the testimonies ŋa miŋ moyi TRRC. Bari wo soomoo, Yaya Jammeh le fintita ka a tandi ko, Gambia mansakundaa, m be miŋ ɲaatonkayaa kaŋ, ŋa ɲiŋ kuwo condemn le in the strongest term. Ate le ye order dii puru i ye Ousmane Koro Ceesay faa, bari minnu ye a faa fo ka baŋ, Yaya Jammeh fintita le a ye a kuŋo bondi jee. So niŋ moolu be narration o ke la, moolu be muŋ ne fo la? I be a fo la a la bandiyolu le ye a faa de, bari ate faŋo ye a condemn le. I ye a je le. Anduŋ m bee ŋa a je jaŋ ne kabiriŋ i ye policeolu deploy Faraba, i taata moo saba faata jee. Mansakundaa ko i maŋ a kalamuta. I policeolu faŋo la keebaalu ko itolu maŋ order dii la. Bari hani bii, wo reportoo maŋ fintindi, moolu fanaŋ miŋ ye a loŋ ko i ye a fo n ye ko i ye i arrest le nuŋ, i ɲanta i kiitindi la le. Wo moolu hani bii i maŋ i kiitindi, n na miiroo to faŋ nte ŋa a miira i ye wolu bula le, wolu seeteeyaa le. So, niŋ i naata a jiibee fanaŋ, demonstration o le keta a maŋ mee Serekunda kaatu ko muŋ ne mu, i ye policeolu le tuumi. Bii Gambia jaŋ, moo bee ɲanta equal rights soto la le, kaatu ko bii, mansakundaa ye moo doolu muta a ye i sindi, a maŋ a establish, policeolu ye moo doolu sindi i be dulaa kiliŋ ɲiŋ temboo to. I maŋ a establish noo ko ɲinnu le ye ɲiŋ kuriyaa kaari ke. Bari tuma la miŋ ne i ye i tuumi le, wo le ye a saabu i ye i sindi dulaa kiliŋ. So niŋ moolu fanaŋ ye policeolu tuumi, policeolu la dookuwo loŋ ka kisikisiroo ke wo kuwo la, ka a jiibee whoever is found culpable of that crime, ye a maarii samba luwaa ɲaatiliŋo la, andi la wo investigationolu maŋ ɲaŋ na ke la kulloo kono. A ɲanta ke la bankee le to, i si a je ko Gambia diŋolu se laa noo i la ka a tandi ko poliisoolu maŋ tara i faŋolu faasaa kaŋ, bari i be luwaa le faasaa kaŋ. Niŋ i naata a jiibee fanaŋ, ŋa moolu soto le ɲiŋ temboo to minnu ye a loŋ ko i ye i tuumi le fuwaaroolu la, i maŋ tara mansakundaa dookuu la, i be siiriŋ police stationolu to fo m be ɲiŋ temboo miŋ to, kaatu muŋ ne, i ko i ye i tuumi le, i ye i charge le. Bari ŋa mansakundaa dookuulaalu je le minnu ye a loŋ ko fanaŋ, ɲiŋ suŋolu ye miŋ ke fo i ye i sindi dulaa kiliŋ, itelu fanaŋ ye wo le ke, because i ye feŋ taa miŋ maŋ ke i taa ti, wo mu suuɲaaroo le ti. Moolu miŋ be ko Hassan Jallow ɲolu aniŋ moo koteŋolu, Ba Tambadou ye a fo n ye ko i be i kiitindi la le because i ye i charge le. Bari ŋa muŋ ne moyi jee, ŋa naata a je ko i ka wolu promote ka palaasi baalu dii i la mansakundaa, wolu la musoolu fintita i be a fo la ko ntolu lafita le Barrow ye ke teŋ, Barrow ye ke teŋ. Hani bii kuu maŋ bo wo kuwo to. Ɲiŋ, it's just like waatoo Yaya Jammeh bi jee, niŋ i ye kuu wo kuu ke, i ye a ke Yaya Jammeh la kuwo le kamma, ite maŋ ke criminaloo ti. Bari hani i ye kuu kendoo ke miŋ ye a loŋ ko a niŋ Yaya Jammeh la duɲoo maŋ taa ɲoo la, ite mu criminaloo ti. Bii wo le be repeat kaŋ Gambia, anduŋ n ɲanta le ŋa hakkiloolu tu. Pa Modou, wo le fanaŋ, i fanaŋ another dimension of national security threat yitandi moolu. Wo le faamu national security threat. Tumoo meŋ na, This is it. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko i buloo be niŋ yeloolu le mu, wo ye bankoo nakari kuu jamaa le, na naafuloo kuu jamaa. I ye wolu murundi na koteke ɲiŋ place baa de, wolu le faŋo mu na national security threat bii. Because, haa, wo le mu. Tumoo meŋ na, wolu ye kuu baa le ke bankoo kaŋ. Aduŋ i ye i too fo, you know, they have been adversely mentioned in the TRRC, i ye kuu baa le ke. So, hani kabi wolu be palaasolu to, hani kabi wolu le be decision make kaŋ na bankoo kaŋ. So, i ye a munta ko you are continuously employing square pegs in the round hole, you are employing people meŋ they are incompetent. Wo le mu na national security threat. I ye a loŋ miŋ be keeriŋ, niŋ m be tooɲaa fo la. Ntolu na current executive, itolu le mu national security threat rather than the diaspora. Because bii ntolu diaspora, diyaamu kenseŋo le be ntelu bulu, sembe te ntelu bulu. Ntelu la wo semboo miŋ be m bulu, ŋa wo le cika ŋa a dii itelu la. They have the power to prosecute, they have the power to release, they have all powers. So i be a je la ko wo semboo, niŋ semboo be i bulu, i maŋ wo semboo taamandi a ɲaama, wo le ye bankoo la tankoo bondi a noo to, diina semboo te miŋ bulu. So m bee ɲanta ɲiŋ jiibee la le, ŋa a je ko, anduŋ bii m be lamoyi kaŋ OJ la interview doo la, aniŋ S.O. William ye miŋ ke. A ko, ŋa m foɲo ka n na mansakeelu ke ko demigod, ka i ke Ala ti. Billahi. Wo waatoo miŋ ye a loŋ ko i ye a bayi kutake. A ko, Adama Barrow ye Ala le soosoo, because a niŋ moolu miŋ denta kuwo la, a ye wolu le jamfaa. Walla a ye Ala jamfaa le. So saayiŋ, what has changed? Fo ntolu minnu ye a loŋ ko mu carte fayilaalu ti. Nte ɲiŋ politicianolu jiibee la ŋa i scrutinize, muŋ ne ka i ke neŋ fulatiyolu ti. Bii ko teŋ, sooma i ko teŋ, sinindi i ko teŋ, kuwolu la minnu ye a loŋ ko wolu dammaalu ye ɲoo taki le, ye ɲoo seŋ, i dammaalu te loo noo la dulaa kiliŋ. So a munta niŋ itolu maŋ a soto on their way, itolu ka a je le ko ɲiŋ maŋ beteyaa, Ala sookoo loŋ, anduŋ politikoo kono threat loŋ. Bari niŋ waati wo waati itelu ɲanta miŋ soto la, i ye wo soto i kuŋ kiliŋ nafaalu kaŋ. I se muruŋ Gambiyankoolu kaŋ, i ye a fo n ye ko ɲiŋ ne mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko a beteyaata, hani ye a tara kunuŋ i ye wo kuwo ɲiŋ bayi le. OJ le loota, bii ŋa a la video share, a maŋ mee baake. A ko, itolu bee le kambente niŋ Adama Barrow, ko Adama Barrow be tara la jee le fo sanji 3, niŋ wo sanji saboo siita a be jii la le. A ko anduŋ a maŋ daŋ wo kambeŋ kayitoo dammaa la, bari hani Adama Barrow ye interview miŋ ke Senegal aniŋ dulaa koteŋolu to, a ye wo le faa daa la. Walla itolu te compromise la, Adama niŋ 3 years o siita a be jii la le. Ko ate de, hani i ye palaasoo dii a la, ate te wo palaasoo taa la bii. Anduŋ hani a tara a be ministeriyaa la, niŋ 3 years o siita a be jii la le. OJ ye ɲiŋ fo, a be safeeriŋ woololu bala, ate fanaŋ na audio be dulaalu to, komi a ye Adama accuse ɲaamiŋ, ko a la audiolu be dulaalu to. Yoo, what has changed? OJ ka muruŋ naŋ ka a ɲaatiliŋ noo banku diŋolu la, ka a fo i ye ko, Adama Barrow niŋ i ye a je a sonta 3 years o la, ntolu le ŋa a forcer ka a laa a kaŋ. Itelu ka muŋ ne fo moolu ye, fo ntolu Gambia ŋa genuine politician o. Tooɲaa, niŋ i diyaamuta i ka a fo ko, Ousainou Darboe le ko Adama Barrow be sii la le up to 5 years. Bari Ousainou ye wo fo ɲaa wo ɲaa, m maŋ naa Ousainou moyi a murunta naŋ koteŋ ka a fo ko, ŋa miŋ fo ŋa a baayi le, Adama Barrow be jii la le. A maŋ wo fo foloo. Niŋ Ousainou fanaŋ ko Adama Barrow be jii la le, wo waatoo le m bi taa Ousainou fanaŋ nooma ka a hakkiloo bulandi a ye miŋ fo nuŋ kunuŋ. Bari Ousainou ye miŋ fo nuŋ kunuŋ, a be deyiriŋ ne, which mean a la wo deyoo ye a tandi ko wo le be a bulu hani bii. Bari ite miŋ be cala cala la, i be cala cala la, Adama be jii la le, a be jii la le. I naata i ye i tuumi ko i daa bulata jambandi suuɲaa kono le. Saayiŋ what has changed? Tuma la miŋ na wo moolu maŋ taa dookuwo la, anduŋ ŋa one plus one, ŋa a kafu ɲoo ma. Niŋ i naata a jiibee, i ye Hassan Jallow miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a daa bulata ɲiŋ kuwolu kono le, a bi taa kiitiyo la le. Wo Hassan Jallow, Mansakundaa ye a fo le nuŋ kabiriŋ ɲiŋ kuwo be finti la, ko a be a bondi la agriculture le ka a samba dulaa doo to. OJ le keta moo ti miŋ ko wo te ke la. Hassan Jallow le be tu la jaŋ. So OJ needs to be investigated. He needs to be charged like others. But niŋ i ye a je la ɲiŋ bee la, ntolu maŋ a loŋ miŋ keta. Bari n na right loŋ ka sobi, anduŋ n na soboo mu n na right le ti pour ka a fo. Niŋ ŋa wo fo, niŋ a tara a maŋ ke tooɲaa ti, then itolu le ɲanta finti la naŋ i ye a fo n ye, hani ali ye miŋ fo de wo nteŋ de, a be teŋ ne, a be teŋ ne, a be teŋ ne. N na soboo mu miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, OJ, either i ye kodoo le dii a la, walla i ko a ye le ko, niŋ ŋa a moyi ko Adama Barrow be jii la le 3 years, m be i la kiitiyo wulindi la le, ɲiŋ ne mu kuwo ti. A baraka baake la. A baraka baake, a baraka. Pa Modou, i la wo kumaata baake le. Because comme nuŋ ŋa a je le, i ye a je meŋ ka moolu muta le. After, i ye a fo ko kisa, m bi naa, we go to a deal. M be i bula la le ɲiŋ ke ɲiŋ ke, bari niŋ Faransi moolu ko ŋa ɲaa noo ye ɲiŋ doo ke le. So, ɲiŋ bee mu ne. One typical example, ka i la kuwo ɲiŋ bambandi, ŋa a je jaŋ ne a ye Baba Lee muta, a maŋ feŋ ke. A naata muruŋ ka Baba Lee samba naŋ television o to ka a fo Baba Lee ye m be miŋ ke la, m be i trade la le, i la mutoo m be a niŋ kuu doo le trade la ɲoo la, m be faliŋo le ke la. I bi taa sii la television o to le, Gambiyankoolu ɲaatiliŋo la, i ye a fo i ye ko Yaya Jammeh maŋ n toora bari a ye n taranga le. Baba Lee ye wo le ke, a naata sii moo bee ɲaatiliŋo la, a ko Yaya Jammeh maŋ n toora, a maŋ feŋ ke n na, a ye n taranga le. Wo koolaa i naata a bula. Bari ŋa wo siifaa jamaa, jamaa, jamaa le je, minnu ye a loŋ ko Yaya Jammeh ye i muta, i naata muruŋ naŋ ka a fo n ye ko Yaya Jammeh maŋ kuu ke n na, a ye ke wo ɲaama. So, ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko history is repeating itself. So, a tuta ntolu Gambiyankoolu le bulu, because miŋ ne keta, ŋa n faŋo le tu Yaya Jammeh bulu fo a kamalita, a ɲanta miŋ ke la n na a ye a ke n na. Fo m be soŋ na le ŋa n faŋo tu Barrow bulu fo a ye kamali baŋ? Wo le ye a saabu Barrow biriŋ a naata a ye ɲiŋ ne fo n ye ko, saayiŋ Gambiyanoolu democracy is here, moo bee se diyaamu noo le, bari diyaamoo niŋ responsibility le ɲanta taa la ɲoo la. This is our responsibilities pour ka ɲininkaa what went wrong. Muŋ ne ye a saabu ɲinnu ka ke, muŋ ne ye a tinna i ka moolu charge i buka taa kiitiyo la? Muŋ ne ye a tinna kiitiyolu buka ke niŋ crimes olu keta? Moolu minnu ye a loŋ ko, muŋ ne ye a tinna i maŋ taa kiitiyo la? Wo le mu national security threat. Wo le faŋo mu another national security threat. Bii niŋ, bari national security threat, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ citizenolu silata ka i la ɲaatonkoolu ɲininkaa, muŋ ne ye a tinna ɲiŋ keta, wo mu security threat. Haa. Because niŋ m bee taata fo n dalita wo la, ŋa agent of the state taa ŋa i dalindi wo la, luŋ ne be sii la ɲininkaari kuu baa bi naa, niŋ ŋa ɲininkaaroo ke, wallahi i be m buutee la le walla i ye n faa. A baraka baake Lamin. Thank you. A baraka baake, a baraka baake. Baadiŋolu, bituŋ n ka ali Pa Modou moyi le. Ɲiŋ ne mu, ɲiŋ ne ye a tinna n ko ali ye ko ali ka kumandiroo ke, alitolu minnu ka kumandiroo ke, ali ka contribution ke, alitolu le faŋ mu lamoyitaalu ti. Woto, m be a fo la le ali kumandiroo ke, 0044 7375100773. Baadiŋolu, bituŋ n ka ali ɲaaɲinji. Ntelu ka ɲiŋ ne fo ali ye, wo le ɲiŋ ti ko moolu, ali ŋa lamoyi n na ɲaatonkoolu ka muŋ ne fo moolu ye, aniŋ waati jumaa le mu i ka muŋ ne, i ka a fo. Kumakaŋ, kumoo doo bi jee niŋ i ye a fo, a waatoo ɲiŋ, i ka a fo waati jumaa le, ŋa lamoyi. N faŋo be a loŋ na ko kuu le be keeriŋ, miŋ ye a loŋ ko, it's like, doo le naata saayiŋ teŋ, ŋa wo fanaŋ taa. Salaamu aleykum, m baadiŋ, i too dimaa, aniŋ i ka kumandiroo ke muntoo? Wa aleykum salaam wa rahmatullah. I too dimaa, aniŋ i ka. Nte le mu Sadia Touré. Ok. Nte le mu Sadia Touré, m be kumandiroo ke Spain na. Ok, bisimilla programme to, Sadia. Ok, Lamine, ŋa i kontoŋ baake niŋ Pa Modou. A baraka baake. Lamine, a keta balafaa ti Gambia bankoo kaŋ. N na ɲaatonkoo a ka kumoo miŋ fo, aniŋ i ka naa baara miŋ na. A teema saŋo aniŋ bankoo. President Barrow loota a ko biriŋ faleŋ keta a ko Gambia monoolu karanta le. ate karanta, Yaya Jammeh karanta. Yaya Jammeh la karaŋo, hani saayiŋ wo be a kono le. Gambiyanolu karanta miŋ na, hani saayiŋ a be i bulu le. Bari ate la karaŋo, a fail le. Haa. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo, Barrow ye miŋ fo, aniŋ a naata ka baara miŋ na, niŋ i ye a lamoyi, wo dammaa dammaa faŋo ɲanta a tinna la ko Barrow ye bankoo a ye jii. Keebaa baa meŋ be ko bankoo ɲaatonkoo, makamatiyo meŋ be ko bankoo ɲaatonkoo, i ka kumoo fo. Itelu lookuŋ kiliŋ, i ye muru koto jee, i ye kuma doo fo, miŋ na kumoo i buka ɲoo je faŋ, sogoo se muluŋ. Ate la miiroo mu ɲaatonkoo taamanseeroo le ti baŋ? Misilime mukallafoo meŋ be ko Adama Barrow, ka loo ka kumoo fo, ka bankoo moolu promise ko saayiŋ ali be ali faŋ bulu le. Miŋ diyaata ali be a ke la le, moo bee be a la kudee soto la le. Sonka kana ke, kele kana ke. Moolu laata Adama la. Moolu jikita Adama la. Moolu ye i la naafuloo bondi Adama kunna. Moolu ye i la kuu bee le ke, hani i la dimbaalu ye a sacrifice pour Adama Barrow ye ke Gambia la bankoo ɲaatonkoo ti, pour moo bee se a faŋ soto. Bari n naata a je kuwolu falenta ɲaa le la, miŋ ye a loŋ ko wo le garawuta ka tambi diina bota nuŋ miŋ kono de. Because of niikuyaa doo be jee, i ɲaa be a la, i faŋo ye a loŋ ko ŋa ɲiŋ loŋ na kuu koyiriŋo ma, i te kuu noo la jee, i ɲaa be fansuŋ feŋo la, moolu be a tiɲaa la, a diyaata i ye ɲaamiŋ, i te kuu noo la jee. Wallahi, niikuyaa maŋ tambi ɲiŋ na. Inshallah. Baraka baake. Barrow la dookuu dulaa to, i ye dulaa jumaa le je miŋ ye a loŋ ko a bi taa kuu kaŋ fo Gambiyanolu kontaanita, moo bee kontaanita, he, biriŋ Barrow naata de, ɲiŋ dulaa to, wo bi taa kuu kaŋ, alhamdulillah. Nte maŋ a je de. Aniŋ saayiŋ teŋ ɲiŋ kuwolu miŋ bee be ke teŋ, ɲiŋ kiitiyo miŋ bee be ke kaŋ teŋ. Aniŋ kuwolu miŋ ka naa findi wo koolaa, baata miri kiliŋ ka Gambiyanolu la luwaa muta komi ate kiliŋ ne taa mu wo ti, ka a muta a buloo kono ko a diyaata a ye ɲaamiŋ. Lamin, Gambia la kuwo, a be balafaa le daa to. Bari ntelu la faŋo de banko, ɲiŋ tuta Gambia ko banko diŋolu le bulu de. Banko diŋolu le tuta ɲiŋ, ɲiŋ tuta banko diŋolu le bulu de. Lamin, kuwo maŋ nte niyo kuyaa, nte baadimmaa, nte korokee faata le, hani saayiŋ nte maŋ a loŋ a faata ɲaamiŋ, biriŋ a taata nte maŋ a loŋ a keta ɲaamiŋ. Wo le keta kaaɲi baa kaaɲi de. Yeah, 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 yeah. Ndeysaan te kiliŋ. Inshallah, inshallah, ndeysaan. Moo doolu wolu ye a loŋ, alhamdulillah, wolu ye a loŋ ko moolu faata ɲaamiŋ, kaari wolu le faa. Bari ntolu maŋ a loŋ a faata, nene maŋ a je, maŋ kibaari moyi, maŋ a loŋ a faata ɲaamiŋ. Baata miri ko miliyo kuwolu ke. Baata miri ko be wolu bula la, ntolu taalu maŋ koyi foloo. Non, a be wo fo la le. Tuma doo a be wo fo la le. A be wo fo la le. TRRC, a be fo la le, inshallah, a be fo la le. Bari ali fanaŋ, niŋ i ye a je baake, ɲiŋ moolu, i ko, ok, n si yamfa ɲoo ye, bari justice kuwo moo buka wo moyi. Bari saayiŋ n si yamfa ɲoo ye, bari ɲiŋ kamma la pour ŋa a loŋ miŋ keta. Bari saayiŋ niŋ wolu moolu naata, i maŋ tara a fo kaŋ moolu le faŋ muŋ ne keta, because saayiŋ ŋa a je le saayiŋ ɲiŋ moolu faŋ le saayiŋ i be ka tooɲaa fo. Tooɲaa, i faŋ ka le kono, haa, ŋa miŋ fo maŋ tooɲaa fo. Saayiŋ i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ. Saayiŋ ntolu, why are we gaining now? Ntolu be saayiŋ ɲiŋ be ntolu nafaa kaŋ ɲaadii le? Niŋ i tara ko moolu be a kaŋ ne, i maŋ tara tooɲaa fo kaŋ moolu ye. Lamin, wo le kawakuyaata bee faŋo ti. Yeah. Yeah. A be ke la nimisa jamaa le ti. Kodoo tiɲaata, komisionoo loota. Komisionoo bi taa kaŋ, a loota ke la zero ti. Because kuwolu ka taa ɲaamiŋ, niŋ a keta wo ɲaama rek a be ke la zero le ti. Ali maŋ tanka la wo la. Wo le mu ko. Yeah, yeah, bari niŋ Gambiyanolu sonta a la, a be ke la zero le ti. Niŋ i maŋ soŋ, tuma doo bari Ala la deemaroo, a be ke la zero ti. Ok. A baraka baake, ŋa doolu fanaŋ fuu. Yeah. Ok. A baraka baake. Ok, ok, a baraka baake. Ok, baadiŋolu, ŋa wo fanaŋ taa moyi le, bituŋ, ali si kumandiroo ke koteke, m be ali batu kaŋ. Number to call, 0044 7375 100773. Baadiŋolu, niŋ i ko national security, n na ɲaatonkoolu, doo le be kumandiroo ke kaŋ, ŋa wo jiibee. Sorry. Salaamu aleykum. M baadiŋ, i too diimaa, i ka kumandiroo ke. Jumaa loŋ, Sadio. Yeah, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. Muŋ ne be diyaariŋ? Isa Kotara, m be saliboo la foloo, saliboo kiiɲe naŋ. No, i too ke, m be saliboo kii la ite wo le. No, i be a fo la, paa le be a kii la, i ye a fo paa ye ko a ye a kii n ɲe. Ok, ok, no problem, no problem. Kaatu, kata faamaa le mu n ti. Ok. N ye kontoŋ baake. Inshallah, n be joo la. Yoo, n be i la programme m be a lamoyi kaŋ. Ok. N be Sulemani fanaŋ na baarimusoo la saŋo kontoŋ na. Baraka. Ala ma neema niŋ kafari ke a ye, kiilaa horomoo. Amin Allah, amin Allah. Yoo, ŋa baadiŋ bee kontoŋ dunta saloo kono, ŋa baa kono, kayira kono. Go ahead. Doolu be direct call kaŋ, but ite, go ahead. Yeah, n be Ala daani la janniŋ next banna saloo wo sa doroŋ ŋa mansa kutoo soto n na bankoo kaŋ, meŋ maŋ ke ɲiŋ mansa kotoo. Kiilaa horomoo. Amin Allah, kay wura rafandu. No, ŋa Yaya Jammeh time wo la ŋa duwaa le, n salta, Jammeh, sunkaroo salta doroŋ ko Ala ma jaate sunkari saloo wo, a tara mansa kutoo be n na bankoo kaŋ. Banna saloo fanaŋ the same thing. So, Ala taata ke Adama naata beŋ wo le ma. So, n be Ala daani la fanaŋ, ate fanaŋ na mansayaa ye daŋ December la, jaribiɲoolu ŋa taata mansa kutoo ye tara n na bankoo kaŋ koteke. Ya, amin Allah. Niŋ i ye motoo dii moo la, ite mu moto tiyoo le ti, ɲiŋ doo mu drive wo ti, a maŋ driving noo. A jindi i la motoo kono, i ye a dii moto doo la, i ye a dii moto drive wo doo la. Janniŋ a be i la motoo tiɲaa la, siinaa ali bee naa duŋ mantooroo kono. Yoo, so Adama mu driver le ti, a maŋ qualify, ali ŋa a la, Italanoolu ka a fo meŋ na ko patente, lansinoo, driving lansinoo, ali ŋa a taa a bulu. Yeah, so it's better because you don't have accident le ke la, accident meŋ ye a loŋ ko Gambia bee kanta naa tu a kono. Okay, inshallah. Kaatu Gambianoolu, problème kiliŋ ne be ntelu daa la, Mister Konate. Gambia diŋ barakata baake le. Gambia diŋ barakata fo barakoo meŋ ye a loŋ ko dandulaa te a la, bari Gambia la ɲaatonkoolu le maŋ baraka. Ɲaatonkoo daani saayiŋ maŋ loŋ kii de. Ɲaatonkayaa kuwo. No, Gambia la ɲaatonkoolu ka, Jawara la side la m maŋ wo fo de. Bari ɲiŋ moo, ɲaatonka fuloo meŋ ŋa a soto, Gambia la ɲaatonkoolu le maŋ baraka. Gambia diŋ la palaasoo, i ka i faŋ sisoo konkaŋ wo le la komi itelu le taa mu wo ti, itelu maŋ a loŋ ko office-oo, Mister Konate, ite si sii noo jee le anytime. Moo koteŋ si sii noo jee le anytime. Bari itelu ka i sisoo konkaŋ wo le la, i ka a miira komi i la dinkendeyaa le mu. Gambia diŋ, ali ŋa a ɲitandi mansa ɲolu la ko, mansa kana naa bankoo kaŋ, meŋ be banku diŋ feeyaa la koteke na bankoo kaŋ. Niŋ moo le ke, nte bora ɲiŋ problème-o kono. Inshallah. Because i ka mansa tambindi doroŋ, i ye a muta ko mu annabi ti, niŋ i ye a ke annabi ti, sini a be naamu kaniŋ foloo le ite le la. So janniŋ wo ye ke saayiŋ ŋa mansa ɲolu ɲaa bondi, ŋa a yitandi le ko na feŋ wo feŋ i ka a use na kodoolu le mu a ti. So ntelu le ka i joo. I ye a understand? Na saabantoolu le mu i ti, saabantoo mu Mandinka, kaatu wo le mu na joŋolu le mu i ti. I ye a understand? So na joŋolu le mu i ti, i be dookuwo ke la n ɲe le, niŋ meŋ maŋ lafi wo dooyaa la, i ye bo jee, doo ye naa wo ye dookuwo ke na bankoo kaŋ. Sadio, aŋ na tubaabu kaŋ faŋo to, niŋ i ye a juubee baake ko public servant. Exactly. Exactly. Public servant loŋ de. So, moolu la, exactly, moolu la le mu i ti. Niŋ meŋ maŋ soŋ wo dookuuyaa la, saayiŋ ite ye bo jee, i ye a juubee fo doo te dookuwo ke la jee. Bari ite be, ntelu bee te joo kaŋ na kodoo la, n kana kasi le ɲaa koteke. Wo be ke noo la ɲaadii? Ntelu la duŋ ka ite joo. Wallahi. Wallahi. Naafuloo meŋ be Adama bulu bii, jumaa le ye a naafuloo dii a la? Ite niŋ nte niŋ moo koteŋ le ye a dii a la? Feŋ maŋ a je, système meŋ, Yaya Jammeh système meŋ fo. Ŋa a fo n na diyaamoo kono. N ko, a la security, ate la national security meŋ ti, wo le ɲiŋ ti ko, moo bee ke Yaya Jammeh jaloo ti. Haa, wo le mu bankoo la, niŋ i ye kuma fo bankoo, niŋ i ye kuma fo Yaya Jammeh la, if you don't agree with me, Yaya Jammeh, wo le ɲiŋ ti ko, that's a national security threat. Threat, exactly. Aduŋ i ye wo le fandi Adama, Adama fanaŋ be wo le fandi ka a tuloo kono saayiŋ de. N si a fo i ye, moo meŋ niŋ be Adama bala bii, ka wo le fo Adama ye, ka a fo ɲiŋ mennu kata i ye against ka, ɲiŋ le mu banku diŋ jawoolu. Aduŋ kunuŋ, i ka a fo the same people le ka a fo moolu ye koteke banku diŋ jawoolu le mu i ti. Bari banku diŋ jawoolu, wo le ye Adama sindi. I ye a loŋ, i be mun ne strike, i lafita mun ne tontoŋ na moolu sondomoo kono. I lafita mun ne londi la. I lafita miŋ londi, wo le ɲiŋ ti ko tubaabu dunkoolu bayiri wolu la kumoo ka moyi. Bari saayiŋ aniŋ ŋa a yitandi moolu la jee le, itelu le mu saayiŋ bankoo jawoolu ti. Haa, itelu le mu bankoo la enemies ɲolu ti. Ok, bari silaŋ, banku diŋ jawoolu ye président sindi ɲaato saayiŋ, i ye wo président kidnap n bulu saayiŋ, i ye wo taa n bulu, rapina, Malay ka a fo rapina n bulu, Italanoolu ka a fo rapina. Wo le mu ɲiŋ ti ka feŋ kidnap moo bulu. So, i na président kidnap n bulu, i ka naa a fo n ɲe koteke ate le mu banku diŋ jawoo ti koteke. So, a jaakaloo warata baake, Mister Konate. N be i tentu la baake, n be i jayi la, ŋa a loŋ moo jamaa be lamoyiroo, jamaa si naa call ke. So, ŋa i tentu. Definitely, I wish you, Alamaa Ala ye n maabee jaari ɲiŋ yontumoo fanaŋ na. Amiin. Kiilaa horomoo to. A baraka baake. Thank you so much. Yeah, thank you. N baadiŋ doo le be n call kaŋ direct line. I si n kumandi noo. I was just giving chance to this guy. Okay. Doo le naata call kaŋ. Assalamu alaikum. N baadiŋ, i kumandiro, i too diŋ, aniŋ i ka kumandiro ke muntoo le? Alo, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. I too dimaa. Hello? I la phone ka talaa domandiŋ, i la mobile talaa, i ka n lamoyi miŋ na, i ye talaa domandiŋ. N ka n faŋ moyi naŋ. N ko, Musa Kamuso, Italy bankoo kaŋ. Ok, a baraka baake. Bisimilla programme o. Ali la kacaa be diyaariŋ, kacaa be taa kuŋ kaŋ baake. Bii de, tooɲaa tooɲaa, Ala ye a loŋ, Kiilaa ye a loŋ, a keta n ɲe nii tooro baa ti. Ka a fo tooɲaa tooɲaa, ŋa falindiroo meŋ ke, hani saayiŋ nte maŋ ɲaato taa soto a kuwo to, a kuwo ɲiŋ nte buŋ fonto le de. Ka kuwo ɲiŋ buŋ fonto baake, baake, baake. Yoo, so wo le ye a tinna hani saayiŋ bankoo diŋ, ka bankoo diŋ, ka i kumandi, ka a fo ko n bee ye deŋ julubaa kiliŋ na. Puru ŋa a kata ɲiŋ kendiŋ ɲiŋ niŋ a bondi waatoo siita, ŋa a kata ŋa a yita a la ka a fo ko ntelu le ye i sindi. Aniŋ n na kumoo fulanjaŋ fanaŋ a be taa Minister for Justice, Ba Tambadou, n na kumoo, n na yaamaroo be taa la wo le kaŋ domandiŋ rek. Ba Tambadou ɲanta ka i miira baake, baake, baake. Because a be palaasoo meŋ to, a maŋ ke ka a fo ko a faŋ ne ye a sii a faŋ ma, bankoo diŋ ne ye a sii jee. Yoo, bari saayiŋ bankoo diŋ ne ye a sii jee, bankoo diŋ ne ye a kumandi ko niŋ meŋ ye moolu buutee, meŋ ye moolu faa, i ye i muta, i ye i sindi dulaa kiliŋ. Parce que m bee te kafu noo la ɲoo ma ka taa wo moolu muta ka i sindi, bari boti ŋa ate le tomboŋ ko a ye diyaamu ntelu ne na. Aduŋ Ba Tambadou duŋ ko ate ye luwaa le karaŋ. Ate ko a ye luwaa le karaŋ. Saayiŋ why, muŋ ne be a tinna moolu be moolu la moolu faa la, i ye Yaya Jammeh la jamaanoo, i ye i kumandi kabiriŋ TRRC naata ka a fo ali ye meŋ ke, ali ye moo faa le ke, i faŋ sonta. Ate ka naa a fo ko ali be wolu bula la beeloo kaŋ. Ba Tambadou de ka a fo ko ate looyaayaa londoo le karaŋ, wo kuwo de wo ye nte jaakaliyaa de. I maŋ a fo i be i bula la beeloo kaŋ de. Bari ŋa a loŋ i be i bula kaŋ ne. Ŋa a loŋ fo amnesty kuwo le mu baŋ fo, I don't know, but nte maŋ a moyi de, I could be wrong, but n maŋ a moyi ka a fo i be i beeli kaŋ. No. Ok, i maŋ a je. Ok, thank you so much. Ok, thank you so much. Saayiŋ, niŋ wo kuwo ɲiŋ keta wo ɲaama, so, Ba Tambadou maŋ ɲaŋ soŋ na faŋ banku diŋ tuloo bula a kono, you know, Ba Tambadou faŋ maŋ ɲaŋ try la hani domandiŋ. Because of ɲiŋ moolu, i ye moolu faa without any reason. Saayiŋ a jiibee faŋ, you know, meŋ faŋ na ke problemoo ti, jaka, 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 ɲiŋ ka a moyi nuŋ Pa Modou la ka a fo ko hani mennu ye faaroo ke nuŋ, janniŋ TRRC la, mennu ye faaroo ke nuŋ, i be informoo kono le. Jaka tooɲaa le mu, doolu be informoo kono. Saayiŋ muŋ ne be a tinna wo be ke la fo Gambia ntelu maŋ police expertolu soto baŋ? Saayiŋ ntelu ka taa mintoo le Gambianoolu, saayiŋ n ka taa mintoo le, saayiŋ jumaa le be ntelu tanka la? Polisoo meŋ ye moo buutee, a ye moo faa. A ye moo buutee, a ye moo faa. Wo be tooɲaa fo noo la jumaa le, wo be a daa bula noo crime kuwo jumaa le kono Gambia? Wo le ye a tinna ɲiŋ programoo, m be ɲiŋ programoo ke kaŋ. Because muŋ ne ye a tinna n ko n lafita ka ɲiŋ ne sitandi moolu la. Puru ŋa a je n na ɲaatonkoolu lafita, they want to change the narrative. Wo le ɲinti ko i lafita moolu la ntaaliŋ faliŋ na moolu ye. Tooɲaa na faliŋ ye wo faliŋ moolu bulu le fo ka paree. Bari saayiŋ i lafita muŋ ne laa la wo kaŋ, wo le ɲinti ko n na ntaaliŋ miŋ ye a loŋ ko a be m bulu, n na tooɲaa miŋ be m bulu, i lafita wo fanaŋ faliŋ na i ka a ke n ye kuu doo fanaŋ ti. Tumoo meŋ na, wallahi, wallahi, Lamin. Tumoo meŋ na i ko moolu ye ko national security, ntolu la tubaabu dunkoolu la diyaamoo, aniŋ ɲiŋ kuwo doolu, wo le mu itelu la concern ti, wo le mu in the interest of national security, i lafita puru ntolu ŋa n na diyaamu ɲaalu faliŋ, ŋa n na kuwolu doolu faliŋ. Bari bii, miŋ ye ntolu toora bankoo kaŋ, wo le mu n na security miŋ ye a loŋ ko hani kabi i be ɲiŋ alihaaloo to, i be ɲiŋ mineral jawoolu be i bulu, hani kabi i be siiriŋ bankoo kaŋ, wo le mu ntolu la national security threat. Bari i maŋ tara kuma fo kaŋ wo to de, i maŋ tara dookuu ke kaŋ wo to de. Bari i si i ɲaatiliŋ ntolu la, i ko ntolu lemu bankoo jawoolu ti. I ko ntolu lemu bankoo jawoolu ti. So, i be wo faliŋ kaŋ moolu bulu le, domandiŋ, domandiŋ, aduŋ waati bee bi naa, niŋ m maŋ ɲiŋ challenge, niŋ m maŋ ɲiŋ narrative ɲiŋ challenge, niŋ m maŋ ɲiŋ taaliŋ ɲiŋ, niŋ m fanaŋ maŋ taa fo. Muŋ ne bi naa ke la, minnu taa ka fo wo le bi naa loo la, itelu bi naa miŋ ne fo la wo le, bankoo diŋolu doolu bi tara jee fo la ko, bari saayiŋ, waati wo waati niŋ president diyaamuta, moolu ka a miira ko, ok, president is right over everybody. Président ka tooɲaa fo, président be moo bankudiŋ tatara bankoo kaŋ miŋ ye a loŋ ko, niŋ président ye a fo, ite naa kuma doo laa a kaŋ. Na aada, i be na aada kundankoolu naata naa i ye a fo ko, haa, niŋ Alpha diyaamuta, niŋ bankoo tiyo diyaamuta, ali ŋa a muta kuma jamaa, i be wo le fanaŋ i be use kaŋ. Aduŋ muŋ ne be naa labaŋ? Wallahi wo le mu tooɲaa ti, Lamin. Muŋ ne be naa labaŋ na ɲiŋ kuwo kono, n ka ɲiŋ fo n na diyaamoo kono, waati wo waati. Niŋ Barrow tambita ɲiŋ sanji saboo la, ali a loŋ ko incumbency a be wo le use la, wo incumbency be use la ɲaadii le? Na bankoo naafuloolu, na bankoo la seefoolu, na bankoo la alikaaloolu, kuu wo kuu niŋ i ye a tara ko Barrow si a use noo, a be wo le use la. Yaya Jammeh jiibee, Yaya Jammeh na kartoo fayi. Wallahi wo le mu tooɲaa ti, Lamin, i kuma baŋ ne dak. Yaya Jammeh na kartoo win Gambia bankoo kaŋ. Muŋ ne Yaya Jammeh na ka win? Because Yaya Jammeh has control over everything. But tumoo meŋ na kabiriŋ pressure laata a kunna, bankoo moolu bee be a fo kaŋ, you know, kabiriŋ ɲiŋ moo faa keta, i ka a je ko, he came under scrutiny, he came under pressure. So I know, a lafita muŋ ne la wo le ɲiŋ ti ko, ka bankoo moolu bee deceive, ka n confuse ndi, a kumata, you know what, m bi taa spot counting ne la. Wo spot counting ɲiŋ pour ka a yitandi duniyaa moolu la ko, feŋ wo feŋ bota ɲiŋ result to, n ka a ko Gambia diŋolu, n ka kartoo sooneeyaa le. Bari ɲiŋ spot counting fele saayiŋ m be a ke kaŋ, pour feŋ wo feŋ, niŋ m bi naa tambi la le, aduŋ niŋ n tambita fanaŋ, wallahi ɲiŋ, ɲiŋ ne mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti pour ka wolu na kamoo la. Bari a ye wo 380,000 votes miŋ ye a loŋ ko a ye ke wo dulaa to, fo i taata fo i ye jee jani, jee le mu Yaya Jammeh la ti, wo le ye Yaya Jammeh tiɲaa. Ndeysaan. I maŋ a je, Ala mu neema niŋ kafara ke la jee na kendiŋ ɲiŋ, ka duwaa ke a ye a niŋ a la family moolu bee, Tumani Jallow. Ndeysaan, Lamini, wo le ye a tinna ko baa tembe doo, ŋa baa tembe doo kumandi. I maŋ a je, nte maŋ a loŋ fo kuwo ɲiŋ ne ye a tinna saayiŋ ɲiŋ moo kuruŋ, ɲiŋ polisi kuruŋ mennu be na, polisi kundaa niŋ soojari kundaa. I maŋ a je saayiŋ, wo le niŋ doolu tara TRRC ɲaati la. I buka soŋ ka tooɲaa fo. Ite moolu faa, aduŋ ite too diita le already, i ye too meŋ sene ka a fo kaari, i daa bulata ɲiŋ kuu kaari, ɲiŋ kuu kaari. I kana noo fo after no, i ka faniyaa fanaŋ fo. Saayiŋ yanfoo be ke noo la ɲaadii le? Ali kuwo ɲiŋ faŋ kotoo faŋ jiibee, i ko le ko, a jiibee, niŋ ŋa ɲiŋ kuwo faŋ je, wo le ye a tinna nte sometimes nte ka complain ko, a maŋ ɲaŋ ke la ka a fo ŋa yanfa ɲoo ma, bari niŋ i ko ŋa yanfa ɲoo ma, wo to, m be taa, you know, m be taa through the justice. Niŋ yanfoo keta ɲoo ma, bari yanfoo, yes, it's normal because of ntelu mu Muslim, we are good Muslim, but saayiŋ m be taa la fanaŋ justice. Bari saayiŋ a maŋ ke la ka a fo ko m be yanfoo ke la ɲaama dammaŋ na, because of moolu ye moolu la moolu kuta, after no, i ye moolu la moolu faa. Hakili kana a la ka a fo ko haa, after m be muru ɲoo kaŋ. Ŋa ɲiŋ call taa, because a fanaŋ ɲiŋ maari be tam try la. Yeah. Thank you so much. Thank you so much, Lamin. Yeah, okay. Salamu alaikum. Mbaadiŋo, i too diimaa, niŋ i ka kumandoo. Nte le mu Francis Jiba. Francis, sorry, Francis, in fact, n lafita ɲininkaaroo faŋ ke la le, n lafita Pa Modou ɲininkaa, because n ye i la text je le, I had that in mind pour que Pa Modou ɲininkaa. Bari ɲininkaaroo ɲiŋ direct Pa, because nte maŋ fenkoo ɲiŋ jiibee, page ɲiŋ jiibee bii. Okay. Yeah, but Pa Modou, I'm sure he will answer to you. Pa Modou, I mean, Francis ka miŋ ɲininkaa wo le ɲiŋ ti ko, a ye a yitandi le ko, fo Jongolasoolu ye minnu arrest nuŋ, fo i ye i bula le baŋ. So, a lafita wo le la confirm la daal. Bari bituŋ, nte maŋ any information soto daal so far. Okay, all right. Yeah. Okay. Nte la kumoo te jamfa la. Ali ŋa hakiloo tu baake, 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 na bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ. Moo meŋ maŋ tooɲaa fo, i be nakari kuwo le ke kaŋ. Wallahi. I si hakiloo tu, n na Mandinka maŋ seneyaa baake. No, so go ahead. Niŋ i lafita fo la kaŋ wo kaŋ na fanaŋ, go ahead. No, bari ŋa a fo niŋ, because niŋ ko m be a fo la niŋ hani n na karaŋo kaŋo fo, ŋa a fo niŋ Mandinkaŋo wo le feseyaata ko, n na karaŋo kaŋo maŋ seneyaa baake. No problem, go ahead. Na bankoo be taa kaŋ ɲaa, a maŋ tara saakuwo kuu. Niŋ m maŋ hakiloo tu, feŋ be ke la na bankoo kaŋ. Ate, a labaŋo ate ɲiiɲaa le. Labaŋo la fo, ntelu la soojaaroolu faŋo na, n ka a fo miŋ ye ko wo le mu lakantarilaa ti. Me personally, I don't trust them anymore. I have no safety. I don't see them nowhere for them to say that they are securing the country on our behalf. They are only there for their interest. M be ɲiŋ bankoo miŋ kono jaŋ, ɲiŋ tubaabuduu jaŋ, Western world. Wolu le ye hadamadiŋyaa soto ntolu ti. Because these junglers, they have committed crime. If they happen to leave these people free, how about those people who are in prison now at the moment who have done these minor crimes? Bari n ka wo le fo i ye, saayiŋ i ke ɲaa. Are they going to leave them? Are they going to stop them? Where is justice? N ko, nte am a Christian and you people, Muslim olu bi jee, Even Allah, he said there must be justice after death. You neither go to hell or heaven. Ala le lafita wo le ntolu daa. Okay? He loved all of human beings. But he said, if you don't follow my way, my principle, you have the narrow way and the broad way. It's in the Bible. And for sure, same thing is in the Quran as well. Whoever is going to hell or in heaven, no one knows. But moo moo ye baaroo miŋ ke, hani moo maŋ a fo i ye, i ye a loŋ ne de. These leaders, we always pray to God that let God make their heart clean. But if they are not doing the right way, we have to stop. All these prophets, they came on earth to show us the truth on the line. So who are they when they do wrong? Are we not going to point our fingers unto them? Haa, wo le. M be daŋ na jaŋ. A baraka baake. This is not, how do you call it? That's not justice on this. People need to have justice on this. No matter the truth. Look, niŋ ŋa a la tooɲaa fo, fo i maŋ tooɲaa fo baŋ, they've committed crime. One thing, this law, like, moo ye faaroo ke, ŋa wo maarii faa, look, me, I'm not interrupt. Okay, me personally, not under my name. But moo moo ye faaroo ke, you have to face justice. Thank you. Thank you. Okay, this is my opinion. A baraka baake. It is very sharp. We, our country, especially in Africa, he said the reason why Africa is not going further, because of our attitudes, we are not honest to each other. N ka miŋ fo, aniŋ n ka miŋ baara, a maŋ ke kiliŋ ti. Look, death is coming. And a maŋ moo spare. At the end of the day, when you die, judgment is for you. Your father is going to be on the judgment day. It's your soul that will be judged. Okay, the truth shall be spoken. We do all do mistakes. Okay, but everything has got a boundary. M be tu la jee. A baraka baake. Ŋa duwaa nuŋ, n na bankoo ye taaɲaa soto kayiroo kono, aniŋ tooɲaa fo. Inshallah. Okay, m bara ɲee tu jee. Ala baraka, ali be dookuwo miŋ to. Okay. Amadou kontoŋ ɲe baake, a moyi. A baraka baake, baake. Assalamu alaikum. Okay, a baraka. Okay. Baraka baake, ŋa Musa Jammeh fanaŋ soto, Musa Fofana soto, bari Musa, i be telephone miŋ call, maŋ amplifier soto wala, bari bituŋ, we can see whether moolu be i moyi la baŋ, fo moolu te i moyi la. Go ahead. Because m be try kaŋ the other number la, a buka taa, moo be engaging doroŋ. But m maŋ a loŋ fo moolu be moyi kaŋ fo i maŋ tara moyi kaŋ. Ŋa a ke full black because ɲiŋ maŋ amplifier soto ɲiŋ na, bari bituŋ go ahead, ŋa a jiibee. Yeah. Okay. Oh, naa si n call number doo la, if you want people to hear me, si n call number doo la fo. Okay, wara m be miŋ ke la, m si a try, go to, call me on this number, koteke, ŋa a jiibee. Go back and call me on this number, yeah. Yeah. Okay, okay, okay. Thank you. Baadiŋolu, Musa le wo ti, Musa. Okay, m bari ŋa Musa call faŋ, m bari ŋa call. Musa, m be i call kaŋ de. Hello, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Musa, saayiŋ ŋa i soto le saayiŋ. I ye n soto le, aduŋ be di kotaŋ de? Tana wo tana te. N ka saloo siira, Ala maŋ a bee le jaari fanaŋ. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. I niŋ baara baake, i niŋ baara baake. Ŋa kumandiŋ miŋ na wo lemu ko, niŋ i ye a korosi baake, a balafaa warata fo a tambita. N na keloo ŋa muŋ ke Gambia kamma, m maŋ a ke ɲiŋ kamma, ka a fo ko, ka make sure ko jongolesoo muŋ ye moolu faa bankoo kaŋ tilibanteyaa kaŋ, ka a fo ko i be wolu le release la unnecessarily, a tara victim soolu faŋ, i maŋ wolu consider, i maŋ i horoma, i maŋ i buuɲaa, i maŋ i respect. Parce que niŋ i ye a korosi, even victim soolu, ite muŋ victim soolu ti, président faŋ, a buka siloo faŋo jiibee ka a fo a buka naa victim soolu jiibee. Niŋ i ye sii, niŋ i ye kacaa. Kabiriŋ juna ŋa ɲiŋ fo moolu ye le, kabiriŋ n na diyaamoo to, n ko i ye ko, ɲiŋ mansakewo niŋ a la mansakundaa maŋ tara feŋ je kaŋ, i be muŋ ne je kaŋ, i la saama election, i be wo le jiibee kaŋ. Pour ka make sure ka ɲiŋ moolu taa, muŋ ye moolu faa, i ye kukuruŋ ke moolu la bankoo ɲiŋ kaŋ. Pour ka wolu feeboo, ka wolu release, pour wolu la family la dimbaa la kartoo bondi, i ye a dii ate la niŋ election naata bankoo ɲiŋ kaŋ. Keloo ɲiŋ bee, ɲiŋ kuwo bee be taama kaŋ wo ɲaa le. Adama Barrow na mansakundaa, aniŋ Ba Tambadou, diiloo muŋ be i teema, wo diiloo ŋa a loŋ ne. Muŋ be i teema wo loŋ ka make sure victim soolu ye suffer, Moolu meŋ ye wolu victimsolu faa, because of APRC la vote, itelu jikita kuwolu be siyaariŋ bankoo kaŋ ne, niŋ wolu feeboo, APRC diŋo bee be katoo bondi la, i be a taa la, i be a dii la ate Adama Barrow la. Wolu be mutariŋ i bulu. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Moo meŋ ye kuwo nukuŋ nukuŋ kaŋ, i be a tampaŋ tampaŋ kaŋ, nafaa te wo la, ɲiŋ ne reality ti. We cannot just stand ŋa a je ko n lafita muŋ na bankoo ɲiŋ kaŋ wo maŋ ke. And let me tell you, i ye a je le, n be kuma kiliŋ fo la, ntelu victimsolu na hakoo bo la ɲiŋ mansakundaa la. N na hakoo bo la mansakundaa, n be a fo la puru i ye a loŋ baake. A safee i ye a landi. If Adama Barrow's government is not careful, ɲiŋ Jongoloso ɲiŋ mu bula ɲiŋ le mina la mansakundaa fanaŋ taa la a bulu kotenke. I'm not lying to you. I'm talking from experience. Parce que ɲiŋ le Yaya Jammeh le kanu ka tambi ate Adama Barrow ti. A be muŋ miira kaŋ teŋ, m bari ŋa ɲiŋ moo taa ŋa i release. Niŋ ŋa i release, ɲinnu be lafi la nte la, ɲinnu te lafi la a la. Parce que ɲinnu ka kuu muŋ soto noo Yaya Jammeh bulu, i buka a soto ate buloo kono. Parce que ɲinnu ka moo faa Yaya Jammeh le puru ka kodoo soto Yaya Jammeh buloo kono. Musa, i la kumakaŋo ɲiŋ, a ye n hakkiloo bulandi muŋ ne la, wo le ɲiŋ ti ko, i ye a loŋ, ntolu Gambiyanoolu ka tara ɲina la, bari Yaya Jammeh audio funtita, Yaya Jammeh la audio funtita naŋ koomanteŋ nuŋ, a ka miŋ fo Fabakary Tombong niŋ fenke Yankuba Koli ye, a ko i ye ko, ali kana wori, n fanaŋ be kuu le to, niŋ wo waatoo siita. I ye a loŋ, ŋa a miira i ye wo audio lamoyi. A ka a fo i ye ko, ŋa a lamoyi. Ali sii doroŋ. Haa. So, wo le ɲiŋ ti a ko i ye ko n na mansayaa maŋ baŋ. A ko niŋ Ala sonta n na mansayaa maŋ baŋ, Ala ye a, wo banta le doroŋ. N taata liifoo la bari n be muru la naŋ, a ye a fo i ye teŋ. Diyaamoo kono. A banta. A ko i ye n taata le bari n bi naa le kotenke, mansayaa ɲiŋ maŋ baŋ, Ala be n tasi kaŋ ne. A fo i ye teŋ diyaamoo kono. Gambia, ntolu ka tuluŋ. And then let me tell you one thing. Ba Tambadou, moolu ne ye a fo n na ko Musa, Ba Tambadou is going to disappoint you people. A fo live and direct. A ko n ye ko a maŋ ke moo tilindiŋ ti. A ko justice served. Ali kabiriŋ this Truth and Reconciliation Commission ɲiŋ naata, nte la hakkiloo be, why are they even talking about truth and reconciliation? Why are they even talking about truth and reconciliation when they don't even consider justice itself? I maŋ justice faŋo consider. It's, you know, kabiriŋ day one, nte ŋa a loŋ ko these people are not willing ka ko ntelu ɲaafi de, no. They are not willing to do that. Ɲiŋ na aims and objectives mu muŋ ti, wo loŋ ko itelu be faŋ sembentuyaa ɲaameŋ puru i la mansayaa continue kotenke bankoo kaŋ, i be wo le miira kaŋ. But no, it doesn't make a sense ka a fo ko we going to truth and reconciliation. N be wo le miira kaŋ. Ite buka miira fanaŋ ke reconciliation dammaŋ ti. You don't think about justice, you don't think about nothing absolutely. It doesn't make sense. Okay. Baraka baake. Baraka baake. Lamin Tunka, nte miira diyaamoo la baake, nte doo be deeriŋ ne. N diyaamoo waatoo maŋ sii. Wallahi. Niŋ i ye a je n be deeriŋ, n be deeriŋ ne foloo. Kampeɲoo diyaamoo waatoo maŋ sii, niŋ a siita. Mansa wo mansa siita ko ite le ye sindi jee, ite le ye faŋ sindi jee. I be faŋ nene kaŋ ne. Diyaamulaalu maŋ diyaamu foloo. Wallahi. Wolu be deeriŋ ne, luŋ baara baake. Baraka baake. Baadiŋolu, bituŋ n ka ali ɲaaɲi le moyi. Koomanteŋ nuŋ ŋa wo audio miŋ moyi Yaya Jammeh la. Wolu le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko wo le faŋ mu national security threat. Mansakundaa ɲanta feeroo bee ke la le, ka a je ko Yaya Jammeh ka justice naa ka face. Bari Yaya Jammeh be tubaabu, a maŋ tara bankoo kaŋ. Aniŋ bankoo diŋolu be diyaamu kaŋ ne bankoo kaŋ. Aniŋ moolu be diyaamu kaŋ ne bankoo kaŋ. Wo le fanaŋ mu national security threat. I ɲanta i ɲaatiliŋ na wo le la. Wo le suuloo ɲanta wara la baake ɲinnu bulu. Baadiŋolu, muŋ ne mu national security threat? N na lopitaanoolu hani n na jaata kendeyaa be, hani kabi a be mankiriŋ. Wo le ɲiŋ ti ko lopitaanoolu be suulariŋ kuwolu meŋ na, wolu maŋ soto bankoo kaŋ. Wo le mu national security threat. Baadiŋolu, n na karambuŋolu to, n na karaŋo be taa kaŋ ɲaadii, n na londoo siifaa, londoo siifaa le be ɲiniŋ kaŋ bankoo kaŋ, n na education system o. Niŋ wo tara ko it's not still fit for this development purpose. Wo le mu national security threat. Baadiŋolu, n na marali ɲaa kono, n na governance system o ɲiŋ, a be taa kaŋ ɲaadii le ti? A be taa kaŋ siloo kaŋ ne baŋ, luwaa, aniŋ luwaa be taa kaŋ baŋ? Bari ɲiŋ luwaalu faŋolu duŋ, tumoo meŋ na, Yaya Jammeh 1997 constitution o, miŋ bee bi jee, miŋ yitandi moolu la, i ko n lafita bankoo ye taama ɲiŋ ne la, wo constitution o ɲiŋ kono, term limit bi jee le. Bari muŋ ne naata faliŋ? I taata i ye wolu le faliŋ. I ye wolu le bee taata, moolu le naata i ye a bee faliŋ. Wo le mu n na national security threat. Wo le ɲiŋ ti ko ŋa moo jumaa le soto, minnu ye a loŋ ko i be n na bankoo samba kaŋ? Are they competent? Muŋ ne mu competent? I faŋ la alihaaloo kono, i la alihaaloo, muŋ miirali siifaa le be ɲiŋ sondomoo kono. Salaamu aleykum, baadiŋ. I ka, Suleiman. Sorry. No, Sadio, Sadio, yeah. Mr. Konate, Mr. Konate, comme i be meŋ fo kaŋ teŋ, Gambia diŋ ka tara a ɲina la le, i la ɲiŋ mu tooɲaa ti, i be meŋ fo la kaŋ ɲiŋ waati, m be kuu kotoolu naati kaŋ n na Facebook olu. Comme ka Gambia diŋ hakkiloolu bulandi. I ye a je le. N ka a ke muŋ ne kamma, pour kana ɲina ka a fo difficulty baa le laata moolu kaŋ kunuŋ. Wallahi. Mr. Konate. Mr. Konate, banku bee feŋ. Niŋ moo kiliŋ ko i be wo decide la, i be mistake o soto la le. Ba Tambadou ye mistake baa le soto, mistake o meŋ ye a loŋ ko a be Barrow la mansakundaa ɲiŋ ne be a tiɲaa la. Ɲiŋ ne be a tiɲaa la i te a dadaa noo la koteke, dunniyaa be laa la i kaŋ ne, maloo be laa la i kaŋ, malu jaw baa. Kaatu Mister Konate, ite be Angleterre, mais moo kiliŋ, Miss Karra Jallow ti, niŋ a faata i bulu, Mister Konate, mana mana buka wo bondi kasoo la de. La ilaha illallahu. Moo kiliŋ. Soko ye a konti moo 46. Gambia diŋ, fo Gambia diŋ maŋ ke wulu ti de, mu hadamadiŋ ne ti. Aduŋ ɲiŋ furelu mennu faata, wallahi billahi, niŋ kiitoo maŋ kuntu jaŋ, yawmal kiyama kiitoo be kuntu la jee. M bee wo loŋ. Wo to nte ye a miira bantoo to jaŋ ŋa tooɲaa sabatindi, wo ye fisa ŋa tooɲaa sabati laakira de. Moo te moo bondi noo la wo to. So, m be meŋ fo la Batenbedu ye, decision taa, decision meŋ ye a loŋ ko a ye Adama Barrow la mansakundaa boyi ɲaa, a ye wo le saabu teŋ saayiŋ teŋ. Adama la mansakundaa boyita le teŋ. So, no doubt about that. So, moo moo be diyaamu kaŋ bii, bee be diyaamu kaŋ ɲiŋ ne la ko, bankoo ɲiŋ taamandiri ɲaa la maŋ beteyaa n na koteke. So, niŋ Ala sonta, ali ŋa m buloo kafu ɲoo ma, ŋa ɲiŋ daa fayi ɲoo kaŋ. Ntelu le taa mu n na karte kesoo ti, ntelu le taa mu n na moolu ti. Ntelu le ka maani boodoo saŋ n na moolu ye, Mister Konate, ite le ka maani boodoo saŋ i la moolu ye. Niŋ i ko i ye taa daameŋ, i bi taa la jee le. Tooɲaa, niŋ i ko démocratie, i ka moo bee bula la, meŋ lafita taa la daameŋ, i ye taa jee. Bari Adama Barrow la side la, m be ke la dictateur le ti, ka n na moolu dictate, i ye karte fayi dulaa to, dulaa meŋ ye a loŋ ko m be lafiriŋ jee le. That's all. So, a baraka baake. Thank you so much. Okay. Baadiŋolu, na national security threat, i maŋ tara miŋ fo kaŋ moolu ye. Niŋ i ye a loŋ wadoolu ye, niŋ ɲiŋ ne diyaamuta moolu ye, i ka miŋ tu kooma, ali ŋa jee jiibee fanaŋ. Na bankoo la national security threat. Wo le mu moolu ti meŋ, i be moolu meŋ ye a loŋ ko i ye moo tiɲaaroo ke bankoo kaŋ. Hani kana wolu le be na bankoo la kuwolu decide kaŋ. Wolu le naata i ye wolu le taa, i ye i reward, i ye i joo muŋ ne la, i ye i joo la, i ye promotion le dii i la. I ye place baalu dii i la. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko it is concern, wo le ye moolu concern. Maŋ faa maa fo i ko itelu faŋo jaata bihi de. Bari kuwolu meŋ ye a loŋ ko i la track record ye miŋ ke wo bankoo kaŋ. I connecta with Yaya Jammeh la, ka moolu la maŋ, ka moolu abuse, ka violate, na bankoo la, na ɲantoolu ka i violate. Saayiŋ wo moolu kiliŋ muruta naŋ koteke, mandaŋ i be daameŋ ne, bari in fact, in some places, i ye i promote le, i ye i ke minister ti. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na concern ti, ɲiŋ ne mu national security concern ti bii. Baadiŋolu, n na police kundaa niŋ n na army kundaa, n na kuwolu bee, n ko tumoo meŋ na, m maŋ a fo i ye too faliŋ ka a fo ka bo NIA ka taa NSS le. Wo maŋ ke, that's not, wo mu cosmetic change le ti. But the real change, the institution, the lifeblood change, wo meŋ ɲanta ka inject into the system. Wo le mu new orientation ti. Wo le mu a new philosophy. Ka luwaa at the heart of everything. Training baŋ, kuwo bee, ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoo kono. Security reform. The law should be at the heart of everything. Haa, i ye i buloo wulindi, i be i buloo jindi le. Luwaa ye muŋ ne fo wo to? Muŋ ne mu i la limitation ti, muŋ ne mu i la dandulaalu ti? Feŋ wo feŋ, you have to justify i la action lawfully. Ka a je ko i ye miŋ fo, i ye miŋ ke, wo le mu luwaa ti, luwaa ye semboo dii i la wo le ke. Ŋa dookuu loolu la meŋ ye a loŋ ko, feŋ wo feŋ ŋa tara ko i maŋ tara ke ka ɲaama. For example, na jaata kendeyaa bundaalu to. Noosoolu be kuwolu meŋ na bankoo kaŋ. I be kuwolu meŋ ke kaŋ, wolu fanaŋ, they should be compliant. Kuwolu, regulation le ɲanta tara jee meŋ ye a loŋ ko a be bula la ɲiŋ nooma, ka a je ko i be kuwolu meŋ ke kaŋ, fo a niŋ siloo taata, fo a niŋ siloo maŋ taa. Ɲiŋ bee mu kuwolu meŋ ye a loŋ ko, m be sula la, n na suloo waraliŋ baake le. Doo le be kumandiroo la. Salaam, nka bii baa faata le, baa faata le, baa faata le. Nka n na keebaa faŋo le, n na keebaa faŋo le kumandi bii, baa faata le. Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alhaji Salam. Labayka. Musa Konate. He, nka bii baa faata le bii wo. Meŋ be keeriŋ wo faata le bii. I nuŋ baara. Kadi i nuŋ baara, i nuŋ baara. Alpha Ba faŋo ye kumandiroo ke. Bisimila. M ba saayiŋ saayiŋ ne ŋa lamoyiroo dati. M maŋ jamfa noo kuwolu kono dak. Bari nte lafita moolu daani na meŋ. M buka meŋ understand, m be daaniroo ke la aniŋ ɲininkaaroo lem. Why are we blaming Ba Tambadou about this? Muŋ ne a ti moolu be Ba Tambadou blame la? Ba Tambadou maŋ blame taa ke. Ba Tambadou advisor le mu a ti, minister le mu a ti, but the last decision wo ka bo Adama Barrow le yaa. Niŋ Ba Tambadou lafita ɲiŋ na, niŋ Adama ko a te ke la, a te ke la. But niŋ Ba Tambadou maŋ lafi, niŋ Adama ko a be ke la le, a be ke la. So, muŋ ne a ti moolu te Adama Barrow blame la ɲiŋ na, moolu be always Ba Tambadou, Ba Tambadou? Wo le the ultimate responsibility came. Yeah, at the end, Ba Tambadou, yes, ate le mu justice minister. But ate si decision o moo, a si meŋ taa, a be advice le dii la Adama Barrow la. The last word, everything, Adama le be a fo la yes or no. Bari ɲiŋ Tajiram, nte biriŋ ɲiŋ kuwo keta, niŋ bii te, ite ye a loŋ ne niŋ kuwo keta, nte diyaamoo nte ka tara. Bari ɲiŋ biriŋ a niŋ saayiŋ nte ma, nte maŋ diyaamu because n kuuranta. Diyaamoo ye diyaamu meŋ ke nte, ite ye wo loŋ. Wallahi. Moo bee ye wo loŋ. Ɲiŋ kuwo niŋ saayiŋ nte ma, hani moo maŋ diyaamu a ka moyi. Because a ye n kuuraŋ ne, ka n faŋ, meŋ ye a tinna n maŋ diyaamu, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte be silandiŋ ɲiŋ ne la, niŋ ŋa n daa yele, n bi taa kuma le fo la. Kumoo meŋ ye a loŋ ko moolu maŋ a expect nte ɲanta wo kuma siifaa si bo nte daa kono. Because n jusoo, a ye n jusoo bondi baake le. N bi taa kuma le fo la n maŋ ɲaŋ ka meŋ fo. Wo le be n deendiriŋ ɲiŋ luŋo bee. Niŋ naata korosi. Taa ma, ntolu la ɲiŋ prisoner kono juubee. Moo jelu le be sorondiŋ jee, sanji jelu, jelu, jelu. Niŋ i ye wolu juubee faŋ, wolu ye muŋ ne ke meŋ ye a tinna i ye soroŋ jee? I ye wolu fili jee, i te wolu la kumoo fo. Doolu be jee, wolu ye moo kiliŋ ne faa accident kono meŋ be a je la. Hani a maŋ ke tawoo kono, i be jee more than 10 years. Ɲiŋ baataroo le, Gambia diŋolu baatara faa. A mee malu, a mee sila tilimbaliyaa kono. Gambia diŋolu buka malu, i buka sila. I buka malu, i buka sila, ntelu ŋa a fo ka taa loo Facebook, ka taa loo Facebook. He is a hero. Moo be ke noo la hero ti ɲaadii meŋ ye a ɲaa tiliŋ moolu la, a ye moolu baatara faa? Hani a naata a ye moolu tooɲaa fo, niŋ moo wo moo ye wo kumandi hero la, ite mu naafikoo le ti. Yeah, bari fo, naafikoo doroŋ ne be wo kumandi la hero la. Fo i maŋ Bora Colley fanaŋ moyi? Moolu miŋ ye a loŋ ko i be Bora Colley kumandi kaŋ, i be a fo la a ye ko, you know, i be fotoo, so, wo le ɲiŋ ti ko wolu fanaŋ niŋ Bora be kuu kiliŋ ne. Wolu niŋ Sanna Manjang be kuu kiliŋ ne. Ka wo le fo a ye, a ka Bora ye n na taaloo niŋ audio le kii naŋ meŋ ka a fo n be Jaamanko kono. Wolu meŋ ka wolu ke, wolu bee be kuu kiliŋ ne, i bee mu naafikoo le. Wallahi. Niŋ meŋ a maŋ diyaamu i ye si n jaabi. No problem. Bari i bee mu naafikoo le ti, i bee mu moo kuruwo le ti, i bee mu Gambia diŋ jawoo le ti. Ko Adama Barrow be wolu ɲaama, aniŋ Ala be a tembe. Bari kuwo kuwo bee taata ɲaama, Adama Barrow moolu ɲanta ka a tule. He is the main cause of it. Ate le be Gambianoolu tilimbaliyaa kaŋ. A maŋ a ke feŋ na fo a la own selfish interest. He stands for nothing but only his selfish interest and betrayals to the oath he took to office. Niŋ meŋ maŋ wo fo i be faniyaa le fo la. Niŋ i maluta ɲaa la, i buka kuŋo busu noo. Adama Barrow naata le a ye Gambianoolu betray. He is not worthy to be trusted. Nte ŋa audio le daa la nuŋ, and I stand still. I challenge each and every Gambian ye wuli naŋ ye n na audio ye a faniyaayandi. Ŋa audio meŋ daa, n ka a fo ko, we the Gambian, we shouldn't trust Adama Barrow. Few things be jee, ŋa wolu fo jee, n be wolu seŋ na la. N ko hadamadiŋo, moo meŋ ye a loŋ ko ite, laahidoo, i buka a timmandi noo. I ye moo le laahidoo taa, laahidi tiɲaa mu kuu jawu baa le ti. Niŋ moo meŋ buka laahidoo timmandi noo, moo si wo trust noo baŋ? Gambia diŋ jumaa le be nte, I challenge each and every Gambian to come, i ye a fo n ye, Saddam, i ye wuli niŋ moo ka laahidoo tiɲaa, i ɲanta le i ye a fenke. I ye a trust, i ye laa a la. I te laa noo la a la. Adama ka loo le, a ka kumoo fo moo le bii, a saamoo a ye naa a la opposite fo. A si samata siimaŋ kiliŋo duŋ jaŋ. N ka kumandi ka kaŋo fo, wo le mu ɲiŋ ti, a ka kuma fuloolu fo mennu ye a loŋ ko i maŋ ke kiliŋo ti. Adama loota le a ko, ntolu diaspora, ntolu le mu a la champion. Niŋ i wulita i ka wo muna moolu ɲininkaa, diaspora ye muŋ ne fo, diaspora ye muŋ ne fo. Moo meŋ ye wo fo kunuŋ, bii ate naata ko diaspora mu baa feɲoo le. Woto niŋ a la kunuŋ kumoo mu tooɲaa ti, woto bii a ye faniyaa le. Niŋ a la bii kumoo mu tooɲaa ti, woto kunuŋ a ye faniyaa le. Adama Barrow naata a loota, a maŋ malu, a maŋ sila. A ko, ate ye a la kodoo bondi 750,000 dollars ye. A taata a ye moto kutoo saŋ. A ye a ke campaign la. Duniyaa bee ye a lamoyi, audio niŋ video be moolu. A wo le fo kunuŋ. Bii a muruta naŋ a ko the same moto, a maŋ a saŋ kodoo, a ko, ŋa meŋ fo, n maŋ tooɲaa fo de. N maŋ a saŋ kodoo la, ŋa laa ne taa, ŋa a faliŋ sarakuloo la. The same moto. Fo moto ka fara fula le ti baŋ? A fele a ye samata siimaŋ kiliŋo duŋ koteŋ. Muna moo meŋ ka loo ka ɲiŋ kuma siifaa fo, ite ko mu ɲaa to, moolu be wo trust noo la ɲaadii? I challenge each and every Gambian. Moo ye naa finti n ye ka a fo ko, moo meŋ ka kuma kiliŋo fo, meŋ ye a loŋ ko kiliŋo ke, because ɲiŋ fuloo bee te ke noo la tooɲaa ti. Anduŋ i fuloo bee te ke noo la faniyaa. Kiliŋ ne mu tooɲaa ti, kiliŋ mu faniyaa. Woto niŋ kiliŋ mu tooɲaa ti, wo doo mu muŋ ne ti, a ye faniyaa le fo jee. Anduŋ moo meŋ ka faniyaa fo jee, moo be wo trust noo la ɲaadii? Jumaa le be a fo la moolu ye ko, ntolu la diinoo to, n na aadoo to, n na yaa to, n na culture, n na feŋ wo feŋ to, moo meŋ mu faniyaa moo ti, ɲanta ka a trust? Moo be laa noo la wo ɲaadii? Adama Barrow is a dictator. Nte te a fo la in making, he is a dictator. Because look, moo meŋ ka loo ka a fo nte, nte, I do this, I, I, is a sign of a dictator. Adama Barrow loota a ko anybody from UDP, wo ɲiŋ place i ka a ɲini, i lafita a la. Ite lafita, ate coup d'état la. That's a statement of this dictator. Only dictators ɲolu le ka diyaamu wo ɲaa. Adama Barrow loota a ko, i ye a ɲininkaa. A ko sanji 3 ate be wo le ke la jee, a te tambi la. Moo maŋ a forcé de, nduŋ moo maŋ lii duŋ a daa kono. Ate kiliŋo taata a bota jee for the second time. A muruta naŋ, a ko, well, election, n d'accordta sanji 3 la. Bari dookuwo be siyaariŋ nte bulu ɲaameŋ, m maŋ a meŋ na m baaba, a si ke noo la a ye taa fo sanji 5. A la kumoo faliŋ. Kuma kiliŋo, the same statement a faliŋ. A taata a muruta, a bota naŋ jee, a naata Brikama meeting to, a ko Gambiyanoo la, ali sonta, ali maŋ soŋ, whether you like it or not, diyaamu ko nte be tara jee le up to 2021. Dictator ka diyaamu wo le ɲaa. Moo meŋ ka wo fo, he is a dictator. Bari m be a yitandi la a la, a ye meŋ fo a te ke la, buwoo ye kale, buudaa ye kale, buudaa ka fara le waati, bari buwoo ka funti le. And nothing. Kay ko, i ye a loŋ, i ko Mandinkoolu ka miŋ fo, i ko ninsi kotoo buka ɲaamoo tiɲaa. Ntolu meeta ɲiŋ kuwo kono le. Bari n lafita miŋ ɲininkaa la miŋ na wo fanaŋ, n lafita ɲininkaaroo miŋ, while you are here, i sotoo ka koleyaa. Sadam, moo bee ye a loŋ ne, kabiriŋ 2016, i ye kumakaŋ miŋ fo, i diyaamuta Gambia diŋolu ye, i ye katakuwo miŋ ke, ka ɲiŋ faliŋ, Yaya Jammeh kele, puru ka a je bii i si soto noo. Sadam, i ye aspirationolu miŋ soto wo tembo puru i ye the expectationolu miŋ soto ɲiŋ mansakundaa ye. Anduŋ i be jikiriŋ ko ɲiŋ kuwolu be ke la, ɲiŋ mansakundaa be ke la mansakundaa ti, a be ɲaafita mansakundaa ti. M be bii tiloo miŋ kono bii, Sadam, jumaa le, Sadam, muŋ ne be ite hakkiloo kono bii, muŋ ne be i kuŋ kono bii? I ye a loŋ kana kuu ɲininkaa i te lafi la i ye meŋ na ansa moyi. Wala maŋ naŋ de. Meŋ be n kuŋo kono bii. Niŋ Adama Barrow ɲaa ke naŋ ti ŋa a busa a konoo to kurpeɲoo la pam. Yaa n ko i kana kuma ɲininkaa i te lafi la meŋ na ansa moyi la. Allahu akbar. Salam. Salam. N ko, biriŋ ɲiŋ loota, look, nte te faniyaa fo la. N ko jante je, niŋ kuwo be ke la kaŋ, m buka pare ka diyaamu kuwo la, number one, m maŋ meŋ kesoo soto. Very good, yeah. I could remember, a meeta nuŋ de, moolu, waatoo, then what, okay, I couldn't remember the date and all around. But nte, Salif Kemo Barrow, na brother, one time, a naata ka n invite nuŋ Facebook. Then we were all, m bee be UDP le nuŋ. Because waati tambita, moo le naata ka Adama Barrow ɲininkaa. Fo, niŋ i la fenkoo banta, i be loo la koteke baŋ? A ye ɲiŋ ne yitandi ko, okay, Semmy Peters la faa waatoo le. Because ŋa a bee ke the same program le. Fo la i ye n ɲininkaa ko, Semmy Peters faata. I maŋ soŋ na state burial ke a ye. Why teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ? My answer was, n ko a ye haa, a keta kunuŋ ne. N ko a ye, but daliiloo meŋ ye a tinna a maŋ ke, nte maŋ feŋ loŋ jee, m buka paree fanaŋ ŋa diyaamu kuu la, m maŋ meŋ kesoo soto. N ko a ye diyaanto, n ko a ye nte si meŋ fo noo jee, I was expecting it. But a maŋ naa ke, I'm disappointed. But daliiloo meŋ ye a tinna a maŋ ke, m maŋ feŋ loŋ jee, nte diyaamu noo la a kuwo la. So, waatoo la a naata n ɲininkaa koteke, haa, Adama Barrow ye a ɲininkaa teŋ niŋ teŋ fo a be muru la, a be tenteŋ na le wamma. A ye jaabi muŋ ne la ko haa, m be banku dookuwo le kono, wo waatoo maŋ sii. Niŋ wo waatoo maŋ sii, nte diyaamu noo la a kuwo la. Biriŋ wo waatoo le nte ko moolu ye ko naafikoo fele, a ye jamfaa le ti. N ko niŋ naafikiyaa te a kono, niŋ jamfaa te a kono, niŋ i ye a ɲininkaa wo la, a be a fo la i ye ne ko, nte bota dulaa to. Wolu le nte si ɲiŋ coalitionoo. Niŋ coalitionoo banta, n ka muru yaa le, niŋ yankoolu ye n laa ɲaameŋ, m be laa la wo le ɲaa. D'accord. Hakkilimaa, ŋa hakkiloo. Bari a maŋ wo ke. Muŋ ne ye a tinna a maŋ wo ke? Jamfaa. Kabiriŋ that day, wallahi, billahi, tallahi, niŋ moo be siiriŋ n daa la wo luŋo le, n ko a ye ko bii le mu nte la last day ti puru ka ɲiŋ maanoo trust. A ko n ye fo ali la moo nte ɲiŋ, n ko a ye hani. Ŋa a miira nuŋ n na moolu ti, n ko a ye boti ɲiŋ moolu maŋ. Ko n ye no, n ko a ye ko hani niŋ a mu UDP n ko, because nte, wallahi, billahi, tallahi, nte n na UDP moo jamaa le faŋ be. Nte ŋa a fo moolu ye faŋ. Nuŋ nte maŋ laa ka a fo. N ko hani UDP le Adama londi. Kabiriŋ wo luŋo le n ka wo fo. Waatoo problemoo maŋ naa. N ko hani niŋ a tolota UDP ye a londi, nte I'll be the first person to come out and campaign against him. Hani UDP le ye a londi. Kabiriŋ that day le ŋa wo fo. Because n ko n ye jamfaa le bawo. N ko because niŋ i ye a je ko n ye haa, bari saayiŋ niŋ UDP faŋo ye a londi lu. N ko wo lem, that will be the worst. N ko why would that be the worst? N ko because niŋ UDP ye a londi, waatoo la a be naa i bula moolu kuŋo kaŋ. Sabari, sabari, n be radio le to. Sabari, wo mu kuwo le meŋ ye a loŋ ko n si hakiloo tu baake, yaa, radio lem, yaa. N ka Mandinka kaŋo le fo. Niŋ Mandinkoo kumata, waatoo la a be naa i bula moo, a maŋ ke ɲiŋ ti comme n ka meŋ muta bulu, bari wo waatoo la a be naa moolu doro la. Waatoo la a be naa moolu le bakuu la. Haa, okay, okay. N ka Mandinka kaŋo le fo. Okay, no problem. N ka Mandinka kaŋo le fo. So, wo le ye a tinna nte from that day le nte ko i ye ko nte daata a la kuu to. Because ate mu moo le ti, a maŋ ke moo ti moo ɲanta ka laa meŋ na, n na miiraloo to. Anduŋ I'm ready. Moo wo moo pareeta n challenge, you are welcome. But I challenge each and every Gambian. N si feŋ kuwolu fo mennu ye a loŋ ko niŋ i maŋ laa wo la, i ye naa, kabiriŋ n na norms lem, fo n na culture lem, fo n na religion lem, fo n na anything. Moral, i ye naa bee juubee, i ye a challenge, i ye a fo Salam, i ka meŋ fo teŋ, according to ntolu la religion, or n na culture, n na moral, n na feŋ kuwo, ɲiŋ moo niŋ a ka ke teŋ, i ɲanta ka tu Ala la. Moo wo moo, I challenge each and everyone. You come and tell me, Salam, you are lying. Niŋ moo ka faniyaa fo, i ɲanta le ka laa a la. Wamba niŋ moo ka laahidoo tiɲaa, i ɲanta le ka laa a la. Wamba niŋ moo ka kuma fuloo le fo. Kuu kiliŋo ka a fara muloo la fula ti. I maŋ naa ke kiliŋo ti, samata siimaŋ kiliŋo, moo meŋ ka wo duŋ, moo be wo trust la. Kumoo samata siimaŋ kiliŋo, nte ko n daata jee bii, n daata jee saayiŋ. Baraka. Baraka, baraka, baraka. Anduŋ, maybe diyaamu laa be siyaa la, i ye a loŋ ntolu niŋ ŋa a dati. No, niŋ i be programme dati, n be kuma, ŋa samba naŋ ma, ka bee fo, i niŋ Pa Modou. N be arrange la le. Haa. A be kuu la. Haa, n be arrange la, i niŋ Pa Modou ye taa ka bee fo. Because Pa Modou fanaŋ ye a loŋ ne ko i ye kuu jamaa le ke ɲiŋ falindiroo kono. So, a be kummaa la baake le, i ye a je, a niŋ i ye kacaa, you know, kuwolu la miŋ ye a loŋ ko kunuŋ, comme n be ɲiŋ ɲininkaari siifaa meŋ ke kaŋ, i ye kuwolu meŋ bee ke bii. C'est ça, kuwo meŋ bee ke kunuŋ bii, ite be ɲaa be miŋ la bii, wo ye muŋ ne fo ite ye, wo ye muŋ ne fo ntolu ye, wo ye muŋ ne fo Gambia diŋolu ye. So, wo kummaa, wo kacaa siifaa. Haa. Yeah. Niŋ kuyaa le warata, niŋ i naata a kula. Because keloo meŋ bee keta, n maŋ keloo ke ɲiŋ kamma pour. Kaatu niŋ n naata ko, n ko ntolu naata laata meŋ ne kaŋ, ŋa meŋ ne kele, wamba meŋ ye ntolu kele, ka n buutee, ka n faa, ka kuwo bee ke n na. Ntolu ŋa a miira ate be ntolu ɲaa fita la. Niŋ n ko ŋa a miira a be n ɲaa fita la, to moolu mennu ka n lamoyi, n si n lamoyi hakiloo la, n maŋ a fo ko a be naa le ko a ye semboo taa a ye n ɲaa fita. Bari a ye n ɲaa fita with justice. A ye n ɲaa fita niŋ tooɲaa la. N maŋ suula a ye laa n kaŋ. Bari meŋ mu tooɲaa ti, a ye wo sabatindi. Bari kunuŋ, ntolu mennu ye n neŋ, i ka n faa, i ka kuwo bee ke n na, bii wo moo kiliŋolu le ka loo ntolu la, i ka n jele. Wo moo kiliŋolu le ka loo ntolu la, i ka n teele, i ka kumoo bee fo. Wo le fanaŋ mu another national security concern ti. Wo le ɲanta ka address. Yes. Bari i ye a loŋ, ɲinnu niŋ fansu national security agenda le, o ɲinnu fansu national security definition le mu, i lafita pour ka moolu believe-indi to, wo le mu itolu la concern ti. Bari miŋ mu concern ti, muŋ ntolu bankudiŋolu le, muŋ ne mu bankudiŋolu la national security concern ti, i lafita wo ke la, you know, moolu bulu kuu doo le fanaŋ ti. Bari n te soŋ na jee la. National security, wo le ɲinti ko ntolu bii na jaata kendeyaa be alihaaloo meŋ to, na londi bundaalu be alihaaloo meŋ to. Na, Ndoma, n ko, say it again. Say it again. Baraka. N ko, i ye dulaa maata, i ye a loŋ jaata kendeyaa niŋ wo moyo to malayika, wo ka n jusoo bondi, because wo to le mu nte fota la saayiŋ. Bayiri n maŋ luwaa loŋ, bari boori kesoo niŋ penkoolu, n fanaŋ na domandiŋ suutee wo to. Feŋ ne buka ke noo duniyaa kono, meŋ ye a loŋ ko niŋ jaata kendeyaa maŋ correct, feŋ buka correct. It's number one. Da, wallahi. Hani moolu ka a fo education is number one. No, jaata kendeyaa la. Education. I si moo je, moo kurantoolu be laariŋ, hani ka karaŋ, i te a noo la because jaata kendeyaa maŋ soto. Niŋ n ko hani m be bii miŋ to, ntelu ka taa Senegal le, n ko n ka taa jaari be jaari to, fo niŋ i lafita wo soto la i ka taa Senegal le. Woto ntolu la, n ko, all these millions o meŋ be a tiɲaa kaŋ de, niŋ i taata masiŋ dantaŋolu be jee, wolu se, i ye wo naati la, ɲiŋ wolu la jaarolu duŋ. Yoo, wo le naa n ko le fo, wo le naa n ko corruption le mu national security threat ti n na bankoo kaŋ. Yeah. Very good. Very good. And do you know the worst corruption? I ye a loŋ ne meŋ mu wo ti? To try to bribe the parliamentarians, I mean, it's the worst way of corruption in the world. Because wolu le be mo, Sadam, they are the legislatures. Sadam, m bota miŋ fo la saayiŋ saayiŋ, janniŋ i ka duŋ n na kacaa kono. N ko le fo, n ko i ye ko, tumoo miŋ na 1997 constitution o, term limit be jee le nuŋ. Bari muŋ ne naa moolu ye wolu vote nuŋ? I taata referendum o la, moolu ye wolu vote nuŋ. Bari kabiriŋ wo voting keta saayiŋ, i naata i ye wo falindiroo ke, kabiriŋ i ye wo faliŋ, i maŋ wo murundi naŋ pour moolu ye voting ke koteke de. Bari i ye wolu bee faliŋ faliŋ jee, fo ka ɲiŋ indemnity clause ɲinnu bee naata n na bankoo, n na constitution kono. A bee taata muŋ ne la, ka moolu deny, ka moolu repress, ka moolu, no, kuu baa le keta Gambia bankoo kaŋ. N na députéolu, i ye wolu le taa, wolu naata ke moolu bulu, wolu maŋ naa ke moolu la député ti, wolu naata ke Yaya Jammeh la député le ti. Hani a tara ko députéolu bota naŋ parti doo le to, wo maŋ naa ke moo la, wo maŋ naa moo nafaa koteke, wo maŋ naa Gambia diŋo nafaa koteke, i ye jumaa le nafaa? Yaya Jammeh. Tumoo miŋ na, even waatoo miŋ na moolu le katoo fayi, clearly, la landslide victory ko Gambia diŋolu le kaɲeta. Wo députéolu le lafita kafu la ɲoo ma, i ko i lafita, i ko emergency, i lafita fanko, act of emergency. I lafita, m maŋ a loŋ i ka a fo ɲaadii, there is a term for this. I lafita, you know, emergency of what? I lafita wo le ke la moolu la bankoo kaŋ pour ka Yaya Jammeh support. Wo ye muŋ ne yitandi i la? Wo le mu national security threat. When people are not represented properly, when people are denied their right. Tumoo miŋ na moolu ko, i ko niŋ i be PS system o use la, woto moolu le ɲanta permitoo ɲiniŋ. Wo permitoo fanaŋ ɲiniŋ dulaa fanaŋ saayiŋ, i ko i baŋ wo la. Saayiŋ jumaa le, wo le faŋ mu, wo le mu national security threat. Tumoo miŋ na baŋ la ɲantoo la, ali ko ali be deny la. Wo le fanaŋ mu national security threat. A banta, anduŋ nte ka last time n na diyaamoo ŋa wo fo jee. Ka a fo ko i ye taa i ye permitoo ɲiniŋ poliisoolu bulu pour ka taa demonstration o la. Wo ye permitoo ɲiniŋ i bulu pour ka taa ka finti doroŋ, i la ɲantoo ka kaniŋ. Niŋ poliisoolu ye i deny permit la, that doesn't mean that ite la demonstration o i maŋ jaŋ ka a ke. You can still go off. I ye taa i la demonstration o without using public addressing system. A state of emergency, sorry. N lafita ɲiŋ wordoo fo la. I ye a loŋ, sometimes, hadamadiŋ, sometimes, hadamadiŋ maŋ timma. Anyway, fenke, Salam fele, ŋa disconnecta. Salam disconnecta. Yoo, state of emergency, n lafita wo le fo la, moo fo noo. Wo le mu kuwo ti miŋ ye a loŋ ko, wo le fanaŋ bee mu national security threat le. Wo le n na députéolu. Bankoo diŋolu le ye ali siindi wo dulaa to. Ali la tundoo moolu le kafuta ɲoo ma i ye bankoo, i ye kartoo fayi le. Salamu aleykum. Salamu aleykum. Lamin. Oh, wait, wait, wait. Okay, wo mu call le ti miŋ ye a loŋ ko m maŋ expect. Anyway, wo mu n na call le ti from, ali m batu, ŋa ɲiŋ call return saayiŋ quickly. Sorry. Hello? Okay, what? Hello? Okay, okay. Ok, baadiŋolu, saayiŋ ka kuwo boyindi ɲoo la. Ok, m be kuwo le jiibee ko la ɲiŋ de ko national security threat, national security concern. Miŋ mu wo ti, moolu lafita wo le falindi la moolu bulu, ka i ɲaatiliŋ kuwolu la, minnu ye a loŋ ko itolu fee, wo le mu national security concern ti. Wo le mu jumaa le ti, wo le mu muŋ ti, i ko moolu la diyaamoo. Wo le mu muŋ ti, i ko diyaamoolu ɲiŋ jamaa jamaa mu tubaabu dunkoolu la diyaamoo. I ko diyaamoo doolu faŋolu bi jee, wolu diyaamu ɲaalu faŋolu ɲanta jiibeeri ke la wolu doolu la le. Puru i ko niŋ moolu engage. Niŋ kuma la sutiyaa kaŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ ali ko ali be criticism warandi la baake, wo mu kuu le meŋ ye a loŋ ko ntelu ŋa a jiibee ko wo mu national security concern le ti. Bon, ntelu la bankoo diŋo la national security concern, ali mu wo address de. Wo le mu n na security bundaa be alihaaloo meŋ to. Wolu be kuwo, moolu be bankoo kaŋ meŋ ye a loŋ ko hani ka bii i ka i miira ko itolu, i maŋ, komi i ka i miira ko law na, order naata ɲaa wo ɲaama, a be daata. Whether a right, a maŋ right, itelu buka wo jiibee. Whether lawful ti, lawful ti, i buka wo jiibee. Wo le mu n na security threat. Luwaa, doolu be call ke kaŋ. Sorry, ŋa ɲiŋ taa. Salaamu aleykum, baadiŋo. I too diimaa, aniŋ i ka kumandoo ke mintoo le? Salaamu aleykum. Wa aleykum salaam. Lamin. Naam, jumaa le mu? Nte le Lamin Dure, Espagne. Ah, ok, bisimilla programme o to. Ah, ok. A keta ɲaadi? M be jee le, alhamdulillahi. M be kontoŋ na baake, komi n ka i try le waati waati, bari n te jee soto noo, niŋ i be programme ɲiŋ. Ah, ok, ok, ok. Thank you. Ka bisimilla. Si, komi programme ɲiŋ m be a lamoyi kaŋ baake. Saayiŋ n ko n bota diyaamu Kante. A buka tiɲaa de, a buka tiɲaa de, Saddam Hussein. Nka mo, sorry, mo Saddam Hussein. Si, a ye sabari. Ko a ye sabari. Ntelu le ko mu i la konkoolu ti, a to duŋ, ntelu le mu i la mooroolu ti, ŋa i tuubindi le, bari i ye a loŋ itelu la tuuboo buka baŋ. Saayiŋ kundankoolu je. A be a ko Ture kundankoolu be diyaamu kaŋ, i ye a loŋ itelu. I know. I buka Saayiŋ kundankoyaa baayi. Ok, ok, ok. Nice. I ko programme o ɲiŋ, n lafita muŋ fo la jee to. Komi Gambia na problème mu miŋ ti. So ɲiŋ a buka ke komi hani président faŋo dammaŋ ti. Komi ntelu la problème mu ntelu faŋo le. Ok. Because na problème mu miŋ ti, Gambia la problème mu miŋ ti, wo meeta jee baake le. Komi na problème mu miŋ ti, wo le mu komi n ka baatooyankoolu le faasaa, a be pare ŋa to na. I ye a faamu le. So, n ka m faŋ kili komi mu musilimoolu le, because Yaya Jammeh la waatoo ɲiŋ ne keta, so Yaya Jammeh bota jee, ɲiŋ doo fanaŋ naata, at the same thing, wo le be continue kaŋ. So, moolu be Adama Barrow blame la le, n be n faŋ le blame kaŋ, because ŋa a je le hani saayiŋ moolu le be Adama Barrow nooma. A ye siloo bula le, bari moolu le be a nooma hani saayiŋ. A ye wo siloo bula. The same komi Yaya Jammeh taa keta ɲaamiŋ. I ye a faamu le. So bankoo na Gambia ɲanta le komi ŋa hakkiloo tu komi n ka faniyaa nakari. Waati waati niŋ moo naata a maŋ dari siloo kaŋ ŋa bula a nooma. I ye a faamu le, ŋa buloo kosi ŋa a fo teŋ ɲiŋ te wo siita, because niŋ i taata Alkuraanoo kono, Alkuraanoo ka a fo le hadamadiŋo le, especially ntelu musilimoolu, a ka a fo ta'awanu alal birri wat taqwa. A ko wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Hadamadiŋo i maŋ ɲaŋ na baatariyaa ka a fo a kaŋ. Maŋ ɲaŋ na puru a fo. Ntelu duŋ ka moo je le miŋ maŋ tara siloo kaŋ. I ye a faamu le, ŋa a faasaa. So Gambia, kutata dulaalu to miŋ ye a loŋ ko ɲanta karaŋ na le kunuŋ miŋ tambita, bari ntolu te karaŋ na. Aduŋ niŋ n maŋ karaŋ na, problème miŋ ti wo le mu. Duniyaa be tembee miŋ to saayiŋ, waatoolu tambita, Ala ka malaayikoolu le jindi naŋ, i ye a faamu le, ka naa niŋ moolu ye siloo bula ke, bari saayiŋ Ala ka muŋ ne ke, wo le mu a ka ali faŋo le bula ɲoo la. I ye a faamu le, ŋa bankoo je le minnu be ko Syria, ntelu la musilimeyaa maŋ tambi wo la. Bii muŋ ne bi jee to, because i meeta baatariyaa le faasaa. So Ala ye muŋ ne jindi i kaŋ, wo le mu i ka ɲoo le faa. Ala ye ɲiŋ ne fo, a fenke a tolo ti. Musa la moolu ye. Kabiriŋ i meeta baatariyaa faasaa la, Ala ye muŋ ne fo, a ko i ye faqtulu anfusakum. Ali ɲoo faa. I ye a faamu le, wo le be ke la atelu la junuboo kafaroo ti, ali be siloo fanaŋ muta. Ala ye wo le fo, a ko i ye faqtulu anfusakum, dhalikum khayrun lakum inda bari'ikum. So niŋ i ye a juubee, so ntelu la problème mu, ntelu fanaŋ Gambia ɲanta le ŋa hakkiloo tu baake, niŋ moo baatariyaa kana, komi baatariyaa niŋ i ye a fo, ntelu mu bolonkononkoolu le ti, niŋ i ye baatariyaa fo a maŋ ke komi nendiroo ti, i ye a faamu le. I ye a faamu le, a maŋ ke nendiroo ti. Baatariyaa feŋ wo feŋ niŋ Ala ye a koŋ ne rek, baatariyaa loŋ. So niŋ i ye moo je miŋ ye a loŋ ko a be kuu ke kaŋ miŋ ye a loŋ ko suuɲaaroo loŋ, baatariyaa loŋ. Moo be kuwo ke kaŋ miŋ ye, especially ɲaatonkoo, ɲaatonkoo ɲanta tiliŋ na le. Because minnu be ite nooma, ite ɲanta tiliŋ na le puru moolu, minnu be ite nooma de. Bari niŋ i maŋ tiliŋ fanaŋ, moolu ye daa soto ne puru ke. Because na diina ɲaatonkoolu, ɲiŋ na kuwo ɲiŋ tiliŋ ne. Diina ɲaatonkoolu, i ka kumoolu miŋ fo moolu ye, i ye a faamu, i jamaalu be i ka moolu filindi. Inshallah. Ɲaatonko komi i ɲanta diyaamu la aniŋ horomoo la baa le, wo mu tooɲaa le. I la ɲaatonko i maŋ ɲaŋ na bo la a nooma fanaŋ. Komi i te loo noo la Gambia, i te Gambia, i ye a fo nte, Adama Barrow maŋ ke nte la mansa ti. Wo kiilaa ko niŋ miŋ ye a ke rek, niŋ i faata jaahiliyaa le kono. A baraka baake. Bari i ɲanta loo la le i ye tooɲaa fo i la ɲaatonko ye, niŋ a be kuu ke la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ke siloo ti. A baraka baake, baraka baake, baraka baake. I ye a faamu le. So, wo le mu n na problème. Gambiyankoolu ɲanta le ŋa kata ŋa n na jikoolu ɲiŋ faliŋ. N na ɲaatonkoolu ŋa a loŋ n be samba la ɲaamiŋ. Ok, a baraka baake, a baraka baake. A baraka baake. Baadiŋolu, ɲiŋ ne mu n na last caller ti. N lafita ka programme o kumfaa miŋ na, ali si ŋa ɲoo lamoyi hakkiloo la. Niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ programme o naati naŋ jaŋ, wo le ɲiŋ ti ko, media kummaata baake le. Niŋ n ko media, wo le mu ɲiŋ ti ko, na safeeri feŋolu to, n ka miŋ moyi, doolu be n call kaŋ, bari ŋa a fo le ko, saayiŋ n be ɲiŋ ne mu ɲiŋ last call ti. Ali si n bula doo ŋa n na programme ɲiŋ kumfaa. Media, n ka miŋ moyi, n ka miŋ je, wo le bee mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, wo bee mu media le ti. Wo le mu miŋ ti, n ka bukoolu miŋ karaŋ, media le mu. N ka filimoolu miŋ jiibee, media le mu. N ka televisionolu miŋ jiibee, media le mu. N ka radiolu miŋ lamoyi, media le mu. Muŋ mobile phone-olu, nte niŋ ite miŋ n ka kumandiroo ke, i ye n kumandi i niŋ i diyaamuta, media le mu. Sako niŋ i naata a ke mass media ti, wo le mu ɲiŋ ti ko ɲiŋ WhatsApp jamaanoolu to, forumolu teŋ, Facebook, wolu fanaŋ mass media, a ye a londi baake le. Kuulu le miŋ ye a loŋ ko, moo doolu be, moolu be call ke kaŋ doroŋ. Baadiŋolu, ali abaraka baake, fo ali be, ŋa a je ali be call ke kaŋ, ali suloo soto, ka ali daa duŋ kacaa to bari. N lafita miŋ na wo le ɲiŋ ti ko, n baadiŋ ɲiŋ daal, ok. Salaamu aleykum, n ka buka feeyaa de waati bari. N baadiŋ ŋa a miira ŋa 2 minutes, ŋa wo le dii i la, 2 minutes. 2 minutes. I sabari. No, 2 minutes. Lafita programme ɲiŋ wrap up la, 2 minutes. All right, okay. Lafita miŋ fo la, you know, lafita muru kooma domaŋ de. I la programme doolu tambita, n nana ye a fo jee, n ko Adama Barrow biriŋ a siita, luŋ jumaa le Adama Barrow nana taata wo victimoolu jiibee? Haa, moo jamaa le ka ɲiŋ ɲininkaa de. Because muŋ ne ye a tinna dee meŋ Adama Barrow la mansakundaa wulita ka taa wo victimoolu jiibee, wo le mu biriŋ Jamaanoolu la fo ambassador loŋ baŋ, you know, fo president, something like that. Meŋ naata nuŋ visit la Gambia, you know, wo le ye a tinna Adama Barrow la mansakundaa wuli. But Adama Barrow ye a koo dii wo victimoolu la le. So, niŋ bii ŋa a moyi bii, because m maŋ a loŋ fo i la programme be looriŋ wo le kaŋ, bari niŋ bii ŋa a moyi ko Ba Tambadou lafita wo jongulasoolu bula la le. Ali a loŋ, Gambiyanolu ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko kumakaŋo bota naŋ dulaa to, Ba Tambadou dammaa te sii la, a ye a la kumoolu dedaa, a ye funti naŋ Gambiyanolu kaŋ, a ye a fo nte be ɲiŋ ne ke la. A ye a bondi naŋ moolu le buloo kono. So Adama Barrow, a niŋ Adama Barrow le siita, biriŋ a ye a fo Adama Barrow, a niŋ Adama Barrow le siita, i ye a kuwo bee ɲiŋ dedaa. Anduŋ i ye TRRC fanaŋ je, you know, the funniest part is there. I ka ɲiŋ moolu, i ka i laa naŋ, i ka meŋ fo i ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i naata i ye tooɲaa fo, m be i bula la le, because ɲiŋ last sitting meŋ keta teŋ, ali a korosi, wo faŋo ɲanta a tandi la Gambiyanolu la le ko i ka ɲiŋ ne tandi ɲiŋ la ko, because biriŋ wo kendiŋo naata, i ye meŋ wo meŋ ɲininkaa, a ka a daa jaa le. Bari biriŋ i ye break soto, a murunta naŋ, ate faŋo murunta naŋ, a ko a be meŋ bee fo kaŋ, a ye boloo sayi. So it means Essa Faal faŋo nte, i ye a loŋ, wo le ye a saabu, you know, hadamadiŋo, doo, niŋ a be dookuwo la, niŋ a la dookuwo maŋ baŋ, ali n kaakali tariyaa ka a jayi baake. Ŋa a bula a ye a la dookuwo ke, niŋ a ye a la dookuwo baŋ, you know, m be meŋ expect kaŋ jee, niŋ ŋa wo soto, you know, wo time wo le n si naa ŋa credit dii a maarii la. Because Essa Faal la kuwo diyaamoo keta jaŋ ne, you know, moo jamaa wulita, you know, ko no, moolu maŋ ɲaŋ na Essa Faal attack la. Bari ŋa a loŋ doolu ka a attack la, you know, meŋ ye a loŋ ko, you know, niŋ siloo maŋ taa, niŋ tiliŋo maŋ taa. Bari Essa Faal, wo TRRC kono, a ye kaŋo meŋ soto jee, hani keeyamaanoo meŋ faŋo be siiriŋ jee, you know, niŋ ali ye korosiroo ke, ali ka lamoyiroo ke, ali be a loŋ na Essa Faal ye kaŋo soto wo daa to. Anduŋ Essa Faal niŋ wo jongulasoolu, i buloolu be ɲoo koto. So, Essa Faal be ɲiŋ diiloo kono le, Ba Tambadou be jee, president be jee, because a jiibee biriŋ mansakundaa falinta. No, i ye a loŋ, i si a fo noo le ko, komi nte la miiroo fee, bari ka a fo ko i be jee, i maŋ evidence soto. So, i si ke kuwo kuma siifaa la baake. A fo doroŋ, yeah, no, miiroo to, tuma doo ŋa miŋ je, ŋa miŋ korosi, you know, bari quand même, i ye a fo ɲiŋ ne be keriŋ doroŋ, a munta ko i ye wo conclude le. You understand? Haa, yes. All right. Yeah. Allegedly. But n ka meŋ fanaŋ fo ko ŋa moo le loŋ meŋ ye a loŋ ko, you know, is part of them. Wo mu n na childhood friend ne. Okay. Bari wo ka ɲiŋ ne tandi n na ko, you know, Essa Faal niŋ ɲiŋ moolu buloo be ɲoo koto le, you understand? Yeah, Essa Faal le ke la man. Haa, a ka diyaamu i ye ne ka a tandi i la ko ɲiŋ TRRC mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko m be tooɲaa le ɲiniŋ kaŋ, niŋ tooɲaa sotota, Gambiyanoolu ye balafaa soto le. Ali si funti Gambiyanoolu kaŋ, ali ye boloo sayi, ali ye moolu la moolu meŋ faa. You understand? I si wo yamfoo soto noo ali ye. Bari niŋ i murunta, yeah, niŋ i murunta, sorry, ŋa ɲiŋ point o domandiŋ lameŋ, sorry. Niŋ i murunta kooma domandiŋ koteke, you know, a jiibee biriŋ time meŋ Mai Fatty be interior minister yaa la. Change of government keta, you know, a ye wo NIA 9 olu taa ye soroŋ. Ba Tambadou ko a niŋ luwaa maŋ taa ɲoo la. So Ba Tambadou, you know, since at the beginning, Ba Tambadou faŋo biriŋ Mai Fatty be wo la, Mai Fatty be interior minister yaa, Ba Tambadou ye grievance soto le, number one. And wo le ye a saabu Ba Tambadou taata moolu order, a taata lawyer hire puru wolu ye loo wo case to. Bari wo NIA 9 olu, wolu la kuwo jiibee, a be taa kaŋ ne back and forth, a be taa kaŋ back and forth. Niŋ ɲaa tiliŋo ɲaa la. It's always, it's written on the wall ko ɲinnu le ye Solo Sandeng faa. Solo Sandeng faa, anduŋ TRRC bii m be meŋ moyi kaŋ, you know. So wo dammaa faŋo ye ɲiŋ moolu NIA 9 olu faŋolu muta le, bari i te i kiitindi la, i ye tooɲaa dii tooɲaa tiyolu la de, bari i be a dabali la wo le ɲaama, you know, fo ɲiŋ Gambia balafaa warata, sometimes niŋ i ye i miira i buka lafi ka Gambianoo faŋo. Baraka, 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 baraka. Baraka. A baraka to. Yeah. Baadiŋolu, that's it. No more calls. Wallahi, I will not take any more call. Okay. M be miŋ jiibee kaŋ ɲiŋ kuwo kono, wo le ɲiŋ ti, niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ programme naati naŋ, wo le ɲiŋ ti ko, fo maŋ, ko maŋ to nuŋ, media, moolu le media control. Ko maŋ to nuŋ. Aduŋ wo moolu kono, jamaa jamaa, minnu ye a loŋ ko na maralilaalu, wo minnu ye a loŋ ko moo dantandiŋ be society kono, komi alyahuudoolu wo dulaa doolu de, komi wolu le media control ɲaamiŋ, ali ye a je i la footprint on media ɲiŋ, a warata baake. So, warata tambita i ka meŋ de the mainstream media, wo le mu ɲiŋ ti ko, ɲiŋ television ŋa minnu fo ali ye teŋ, ɲiŋ radio ŋa minnu fo ali ye teŋ, ɲiŋ fiimoolu minnu ye a loŋ ko n ka i jiibee, ali ye a loŋ ko ɲiŋ bee media le, ɲiŋ bee ka moolu la public opinion a ka a shape le. Kibaari kayitoolu wolu de. So, ɲiŋ ne mu kuwolu miŋ ye a loŋ ko, moolu la, wolu ka lafita ntolu ŋa miŋ fo. I lafita ŋa miŋ miira, media ka lafi le puru ka moolu la miiraloolu faliŋ. Media naata wo le la. Kaatu muŋ ne ka moolu la miiraloolu faliŋ? Miŋ i ka minnu fo, i ka minnu yitandi ko ɲiŋ ne keta. Niŋ ite wo moyi i ye a je, aduŋ i seedeyaata a la. Of course, fo a ye, kuu miiroo doo bi jee, fo a ye wo faliŋ i bulu. Oo, fo a ye miŋ be, i be miŋ miira kaŋ wo la loŋ, fo a ye wo bambandi. So kunuŋ, moolu le suutita bankoo kaŋ. I la ntaaliŋ ntaaliŋ. I lafita wo le ye sabati, i lafita wo le ye loo. Bari wo taaliŋ ntaaliŋ ɲiŋ, hani a tara ko bankoo toomaa bee maŋ a loŋ muŋ ne be keriŋ. Wo le ye a tinna, hani a tara ko bankoo toomaa bee la taaliŋ ntaaliŋ maŋ tara wo taaliŋ ntaaliŋ kono. Bari i ye wo la taaliŋ ntaaliŋ te i ye a londi ko ɲiŋ ne mu Gambia ti. Ɲiŋ ne mu Gambia ti. N ka diyaamu moolu le, n na kumoo bee, m buka naa ŋa dookuwo taa ŋa a londi ko ɲiŋ ne be ke la. Bari ali i lamoyi niŋ hakkiloo la. Tuma la tolu kam, m be miŋ fo kaŋ ali ye a moyi le. Woto, waatoo le naata miŋ ye a loŋ ko n si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Tumoo miŋ na Mark Zuckerberg, aniŋ a ɲoŋ naa ɲoŋolu, minnu ye ɲiŋ WhatsAppolu funtindi, minnu ye ɲiŋ internetolu funtindi, minnu ye ɲiŋ social media funtindi, wo taaliŋ ntaaliŋ wo semboo wala wo tumoo wolu ye wo influence miŋ soto, i ye wo control miŋ soto, i ye wo power miŋ soto, wo power ɲiŋ naata faliŋ ne, a naata tara ntolu fanaŋ buloo kono, n fanaŋ ŋa n taa soto. Wo le ye a tinna bii, nte fanaŋ si naa siinoo jaŋ, Pa Modou Bojang fanaŋ si naa siinoo jaŋ, doo kotee ye naa siinoo jee, wo fanaŋ ye naa a la para, whatever, all this platform, moolu be i faŋ la taaliŋ ntaaliŋ fo la. Niŋ i ye i taa fo, n fanaŋ ŋa naa ŋa n taa fo. Ŋa bankoo diŋolu bula, i ye ke joojoolu ti, i ye ke hakkilimaalu ti, i ye ke lamoyirilaalu ti, i ye ke koroosilaalu ti. National security bii, i lafita muŋ ne ke la, wo le ɲiŋ ti ko, i lafita dimension doo le yitandi la moolu la ko, wo le mu national security ti, ali n kana soŋ wo to la. Muŋ ne mu national security ti? Bankoo moolu la human right, wo ye loo, wo ye bambaŋ, wo ye buuɲaa soto. Wo human right, part of that, free speech. Wo human right, part of that, freedom of assembly. Wo freedom of expression, niŋ i maŋ lafi miŋ na, miŋ be i hakkiloo kono, i ye kuu je miŋ ye a loŋ ko a maŋ kontaani, i ye a fo. I ye a fo ɲaa, moolu la diyaamu ɲaalu fatata le, moolu la foolu ɲaalu be fata la le, tooɲaa wo tooɲaa, wo mu tooɲaa le ti. Of course, m bee ŋa a loŋ ne ko, Gambia bii, nte ŋa miŋ fo Pa Modou Bojang wo le ɲiŋ ti ko, nte ne miŋ na seedeyaa la, Gambia diŋolu ye ŋaniya jawoyaa soto i la bankoo ye, i la funti, i ko i be kuu ke la bankoo kaŋ. Bari muŋ ne ka naa fitini, muŋ ne ka naa labaŋ jee, well, with all that hammoo ɲiŋ puru ka naa ka i la miiloolu yitandi ka i protest. I ye a loŋ ko protest is different from riot. Wo protest i ko puru i ye naa i la balambaa yitandi le miŋ keta i la banku. I maŋ a fo ko i be dulaa jaŋ de. A ye i lamoyi de. Bari muŋ ne ka naa ke, moolu le ka soto minnu ye a loŋ ko they want to use that opportunity puru ka a yitandi moolu la ko, you know what, ɲiŋ funtoo faŋo bee ɲanta stop la le, because muŋ ne keta, itelu le bi naa i be fitinoo wulindi la ali kaŋ, i bi naa i be moolu dundi la ali kaŋ, i ye fitinoo ke. Because muŋ ne keta, i la poliisoo, i la PIU, wo le be maaɲaa ke la. Wo le be wo kafu diŋolu, wo kafoo moolu, wo le be threaten na, wo le be kuu ke la miŋ be i kamfandi la. Anduŋ wo le ka naa ke muŋ ne ti, wo le ka naa ke mob ti. Wo le ka naa mob create, angry mob. Wo le ka naa wo saabu noo, wo le ɲiŋ ko, wo kafu diŋolu minnu ye a loŋ ko be wo dulaa to, wo le ka naa wolu kamfandi. And at that moment, moo lafita, a lafita a la, a be, niŋ i ye a je a funtita, a maŋ tara kontaani le. Wo ite ɲanta miŋ ke la, ka fo a ma i ye a protect puru ɲiŋ kamma la a si tanka wo dulaa to. Bari kana ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i be a provoke la. Already wo maarii be kamfariŋ. Woto na bankoo security, poliisoolu, a PIO loŋ baŋ, wolu bee ɲanta muŋ ne la, they all should go through in re-integration. I ye i la karaŋ kafu baake, i ye luwaa horoma, banku diŋolu la ɲantoolu horoma ka i buuɲaa. I kana ke moolu le jooraŋo ti, i kana ke bankoo alifaalu le jooraŋo ti, i kana ke ɲaatonkoolu le jooraŋo ti. Puru ka ɲiŋ kamma la, puru ka i la moolu taa ka i criminalize, wo ye i mantoora. Niŋ bii, ali ye wo le ke, wolu ye wo le fo, atelu taata ali ye wo ke. Bii, ali a loŋ ko bii be keeriŋ, saama fanaŋ ka naa de. I la dimbaalu le be wo bankoo kaŋ. Ɲiŋ mansakundaa doo ye tu jee, doo te tu la jee de. Fo bankoo la fondement, bankoo la security be loo la ɲaadii le, be fo la ɲaadii le, wo le mu justice le ɲanta ke la the foundation ti. Wo le ɲanta ke concrete ti, wo le dinkoo ɲanta ka siŋ ka buloo ka pillar londi jee. A ye bambaŋ, bankoo ye bambaŋ. Bankoo ye bambaŋ, bankoo ye tara looriŋ tooɲaa kaŋ. Wo pillar loŋ wo le mu justice ti, wo pillar loŋ wo le mu ɲiŋ sinkili saboolu ti. I ye tara moolu le jee, i kana tara i kunkuloo dammaa ye jee. Na executive, i ye a loŋ muŋ ne ye i sindi wo dulaa to. Na parliamentolu, na depitolu, i ye a loŋ muŋ ne ye i samba jee wo dulaa to. Na judiciary, na kiiti bundaalu, i ye a loŋ muŋ ne ye i sindi wo dulaa to. Niŋ wolu maŋ tara i la dookuwo ke kaŋ doroŋ, wo le fanaŋ mu national security threat. Because muŋ ne keta, a ka muŋ ne breed, a ka muŋ ne create, wo le mu, m be kuu le soto miŋ ye a loŋ ko bankoo diŋolu be tara la ɲaanoo le kono doroŋ. They cannot find where to seek redress. Niŋ bankoo moolu ye, niŋ moolu ye i tooɲeŋ, i te naa dulaa soto, dulaa miŋ ye a loŋ ko i si i la makatoolu bayi noo jee. Aduŋ niŋ wo keta, they lose confidence. I ka jiki la tee le. Niŋ i jiki la tee, wo kamfaa ɲiŋ, wo le mu national security threat. Bari ali kana wo faliŋ moolu ye, ka a fo ko tubaabu dunkoolu be miŋ fo kaŋ. Wolu ye waati concern ne. Woto tooɲaa, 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 tooɲaa. Atolu, ali siloo bula le. Kaatu ali siloo bula ɲaadii le? Miŋ ye a loŋ ko the pressing needs of our security, wolu le maŋ tara address kaŋ bii. Ali maŋ tara ɲaatiliŋ kaŋ wolu la bii, ka wolu sort out. Ŋa miŋ, ŋa fenna jamaa le fo miŋ ye a loŋ ko wolu bee be wo kono. Aduŋ leadership kummaata baake le. Muŋ leadership siifaa le ŋa wo le soto na bankoo kaŋ. Aniŋ niŋ n ko leadership, n ŋa a fo na diyaamoo fanaŋ kono, n maŋ ke président dammaŋ ti. N ko, na leadership muŋ ne ti, ka bo executive la, ka duŋ na ministerlu, ka naa na chef, ka naa na deputyolu, ka naa na governors ɲolu, ka naa fo even na alikaaloolu, na imaamolu, na kuu wo kuu, niŋ a tara ko they are heading people, they are leading people, they are all part of that leadership. Wolu ka i miira ɲaadii le about leadership? Wolu be leadership samba kaŋ ɲaadii le? What culture? Kaatu bii, company wo company ye culture soto. Every corporate a ye culture soto. Wo culture muŋ ne ti, wo le mu i la leadership ti. Wolu ka i miira ɲaadii le? Wolu ka dookuulaalu je ɲaadii le? Wolu ka bankoo diŋolu je ɲaadii le? Wo corporate, wo governance ɲiŋ, wolu ka i la dookuulaalu je ɲaadii le? In the case of the country, wo leadership ɲiŋ, wolu ka i la bankoo diŋolu je ɲaadii le? Niŋ a tara ko bii atelu ka loo, Moolu miŋ ye a loŋ ko i bee la ɲantoo kaniŋ kaŋ, ali ka wo munta ko bankoo jawolu ti. Ali ka miŋ fo, Pa Modou bota miŋ fo la wo le ɲiŋ ti ko, ali ka a fo security loolu le ko, ali ye i muta, ali ye i tilimbaliyaa. So, ali ka ntelu je ɲaameŋ, how you perceive us is important. Wo duŋ, wo buka fo noo good leadership kooma. So, in absence of good leadership, wo fanaŋ mu national security threat le ti n na bankoo ye. Woto responsible leadership, visionary miŋ ye a loŋ ko a ye vision soto, aniŋ miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo diŋolu, a ye i la problemolu loŋ. Aduŋ ite faŋo bota, i be kuwolu miŋ, alihaaloo miŋ kono, i ye i la problemolu loŋ. Ŋa ɲiŋ fo n na diyaamoo kono. Niŋ n maŋ n na problemolu loŋ, we cannot solve them. Niŋ n maŋ n na problemolu loŋ, n te dookundi noo la, nte ka dookuu ɲaameŋ. Kaatu, ŋa a yitandi, ŋa a fo nuŋ ko mantoŋ ko, niŋ i taata examoo kono, exam halloo kono, i taata siita tabuloo kaŋ, i naata i ye paper landi i koto. I ko ali a start. Ite first question ɲiŋ i ye a jiibee. Niŋ i maŋ time o taa i ye i la question ɲiŋ read kondeke, i ye a faham ɲiŋ ka muŋ ne fo i ye, i be feŋ feŋ dulaa, i be feŋ feŋ safee dulaa to, i be roŋ na le. Ntolu duŋ fanaŋ wo le ɲiŋ ti ko, we have to go back to the drawing board. N takita daamiŋ fo ŋa taa ŋa jee jiibee, n takita daamiŋ. Ŋa n na problemoo start ka bo wo to, ŋa a jiibee. Nte le ŋa sila jolu le bula, ŋa sila jolu le lanfee. Ŋa mistake jamaa le ke n na bankoo kaŋ. N be wolu solve la ɲaadii le? Wo le be national security guarantee la. Niŋ n maŋ, we have to be proactive. Ŋa n na kuwolu je miŋ ye a loŋ ko ŋa saama ɲiniŋ ɲaasii. Sanji 100 ɲaato ŋa a ɲaasii. Wolu, niŋ n maŋ wolu start kabiriŋ saayiŋ, n be fail la le collectively. Aduŋ wo buka fo noo ɲaatonka kendoo kooma, good leadership kooma. Ɲiŋ ne mu n na national security concerns bii, aduŋ niŋ n maŋ ɲinnu ke noo, wo le be ke la n na national security threat. Land issue. Bankoo la land, bankoo ɲiŋ land ɲiŋ i be a distribute kaŋ ɲaameŋ. Bankoo la land ka taa ɲaadii le? Wolu bee mu national security concern le ti. Nobody is talking about that. But you want to kuwolu faliŋ na, ali ko jumaalu le mu, ali ka ali ɲaa dundi, ali ɲaalu tiliŋ bankoo diŋolu la, ali ko wolu le mu bankoo, ali lafita wo le, wo le be naa ke la, ali muŋ ne be naa labaŋ na. They will have spies. I be ɲiŋ moolu, ɲiŋ kulloo kuwolu to spy on Gambians. Aniŋ muŋ ne be naa labaŋ na, i be repress la le, muŋ ne be naa labaŋ na, n na ɲantoolu bee, they will all be compromised. N be miŋ feŋ feŋ fo kaŋ, niŋ a tara ko aniŋ saaboo maŋ taa, n be Allahu Taala daani la, n si ali daani, n si ali bee daani hakkoo la. Bari niŋ a je n naata jaŋ, kuwolu le keta kunuŋ to. N fanaŋ maŋ lafi wo siifaa ye muru naŋ koteke, aduŋ wo to, niŋ n lafita wo kana muru naŋ koteke, fo ŋa kaccaa le warandi. Kaccaa, laarandaa koto feŋ, kaccaa le ka a bondi. Ali ŋa kaccaa, baadiŋolu. Bari n kana soŋ miŋ fanaŋ na wo le ɲiŋ ti ŋa a fo n na diyaamoo kono. Ali n kana soŋ politicienolu, ɲaatonkoo i ka moolu divide. I ka moolu divide. Kankari kundankoolu. Kankari kundankoolu, ali ŋa wolu, n be wolu le bondi la n na diyaamoolu kono. N be siikuwo le bondi la n na diyaamoolu kono. N be regionalism le bondi la n na diyaamoolu kono. Ŋa ɲoo je as Gambians. First and foremost. N na national anthem. Ŋa all the time a ye tara n hakkiloo kono. Wo ye muŋ ne mean? We live by the values of our national anthem. We live by the values of Gambianism. Muŋ ne mu Gambia diŋyaa ti? Muŋ ne mu citizenship ti? Ŋa wo programoo bee ke jaŋ ne. Atelu le ye a bee fo jaŋ. Woto saayiŋ ntolu maŋ ɲaŋ na, tumoo miŋ na atelu ye wo bee loŋ, muŋ ne ye a tinna saayiŋ koteke n be moo dantaŋ ne na kuwo ye a tinna n be n na kuwo bee taa n be a compromise la? Ɲiŋ carte kesoo ɲiŋ, a kummaayaata baake i la security. Ɲiŋ carte kesoo, i la saamaa le be wo jee, ɲiŋ carte kesoo, kuwo bee le be ɲiŋ carte kuwo kono. Woto carte kesoo, the power of your vote kummaayaata baake. Bari niŋ wo fanaŋ compromise ta, wo le fanaŋ mu national security threat. Wolu be ɲanta guarantee la ɲaadii le, n na electoral system o ɲanta strengthen ɲaadii le, wo le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta ka address. Ɲiŋ kenketa wo kuwolu le kunna, feŋ feŋ ɲaata la ye moolu nakari, feŋ feŋ ɲaata la ye moolu toora bankoo kaŋ. Dookuulaa ɲanta semboo warandi baake le, ntelu maŋ baaroo bula ka ɲiŋ kuu baalu doolu daani, ntelu ko a ye institutional build, a ye n na security reform, wallahi niŋ baaroo wo dammaŋ, hani wo dammaŋ dammaŋ ke, a ye Gambia diŋo bee wasa le. Because a be kuu le fondamental londi kaŋ miŋ ye a loŋ ko a be good governance guarantee la. Bari hani bii miŋ to, you dragging your feet because you want to buy time. Then dragging your feet, nakaroo le mu, wo fanaŋ mu nakaroo doo le ti. Moolu le time o dii la, bari wo time o ɲiŋ bee ka joo le de, kari wo kari, ite maŋ daŋ wo faŋ, wo jaroo faŋ, i maŋ daŋ wo dammaŋ de. Ite faŋ naata kafu, i ko i lafita jooroo ɲiŋ, i la karajoo ye kafu. I la karajoo taa ye a kafu. I be dookuwo la, i maŋ tara dookuwo la, wo kartoo wo be diikee la le de. But you are still dragging your feet. Puru ɲiŋ kamma la buying time. Because hani sanji 3 kono, hani bii miŋ to. School doolu bi jee is still not definitive. Very slow. Wolu be muŋ ne ti, wolu le mu national security concern ti bii. Wolu be alihaaloo miŋ kono bii. How they are progressing, the slowness in everything, miŋ ye a loŋ ko a ye n na security concern, wolu le maŋ tara taa kaŋ ɲaama, wolu le fanaŋ mu n na saŋ. Aduŋ niŋ wo moolu fanaŋ be n toora, wolu hani ka wolu le be decision make kaŋ n na bankoo kaŋ, wolu bee mu national security concern ti. But a maŋ tara, that is not part of the equation today. But you have decided to turn blind eye to those things. Bari kana ali ko, ali ka miŋ la, ali ka ɲaati ɲumaŋ ne la, moolu minnu be ali yaamari kaŋ. Ko nte la programme kono, ŋa Barrow yaamari jaŋ ne. Ŋa Barrow yaamari jaŋ ne. Tumoo miŋ na m maŋ a sii, a maakaamoo te m bulu. Bari n na kanu puru ka baŋ ka a je ko a lafita a ye taariki ɲimmaa miŋ soto bankoo kaŋ. Puru ɲiŋ kamma la, ŋa proud a la ko a fanaŋ naata jaŋ ne, a ye ɲiŋ ke jaŋ ne, a ye ɲiŋ ke jaŋ ne, a siita bankoo kaŋ. Ŋa wo le ŋaniyoo soto a ye. Ŋa wo le kanoo soto a ye, n naata jaŋ ŋa a yitandi a la ko nte niŋ ate bee mu kuu kiliŋ ne ti, nte niŋ ate bee mu banku diŋ ne ti, nte niŋ ate bee, m bee be wo bankoo le kaŋ. Woto miŋ ɲanta puru saama sini ŋa a fo ko, Barrow, ntelu bee le support jaŋ. Kuŋ foloo ntelu bee le support jaŋ. Bari niŋ i ye a je bii m maŋ tara, because kunuŋ ŋa kuwolu minnu fight. Ko ate keloo bankoo kaŋ koteke, ŋa a je wo maŋ kutolu le kiliŋ ke kaŋ, you know, mais ŋa a je wo maŋ kutu kiliŋ le, i be wolu le baara kaŋ. Ŋa a je wo kulu kiliŋ le, i be siiriŋ wo kulu kiliŋ le kaŋ. Wo le ye a tinna, tooɲaa naata, m be a fo ke, buta tuloo le bulu, niŋ i ye a jiibee ko bii, m be miŋ fo ke, m maŋ tara kuma fo ke, miŋ ye a loŋ ko a ye i nafaa. Alhamdulillah. M be a tu la wo le ɲaama, bari bii m be bii kono, saama fanaŋ ka naa le de. Wante moo wo moo be kuŋo kuŋo fo la, i si hakiloo tu baake. Nte ŋa n na kuma kaŋ, n ka miira ko saama fanaŋ ka naa le. Woto miŋ ye ntolu bee nafaa, nte ka tara looriŋ wo le kaŋ. Tumoo miŋ na, kumoo doo bi jee n ka a fo, n ko alitelu ye n karandi baŋ, niŋ m maŋ a fo kunke. Ali naa je ali ye a fo ko i ye miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. N si lamoyi atelu ye miŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, ŋa a taa. Because ɲiŋ nte maŋ naa jaŋ karandiroo la. Nte ka naa jaŋ ne puru ali ye n karandi. Puru ali si banku diŋ doolu fanaŋ karandi. Tumoo miŋ na, m maŋ lafi mistake la koteke. Miŋ keta wo keta le. Bari m bee ŋa responsibility la, m bee ŋa loo dulaa taa n na kuwolu la saayiŋ baŋ. Let us do things differently. N si ɲaatonkoolu blame, bari n si n faŋ blame. Wante n na diyaamoo kono ko Gambians can be corrupt ourselves. We can be corrupt ourselves. Because n na jikoolu niŋ mankutoolu, n ka ɲoo je ɲaadii le. M be ɲoo tuumi kaŋ, m be ɲoo sitandi kaŋ. Bari ntolu bee le ka dakota da ɲiŋ jaŋ ko n faliŋ ke. Ŋa faliŋ doroŋ ko n ko Yaya Jammeh taa, m maŋ a fo a ye taa because muŋ ne keta, a bota kankari kundaa le. N ko because a mankutoo ye miŋ ke n na bankoo kaŋ, Barrow. That should be sufficient enough for us to now the same thing. Niŋ n ko m bo ŋa continue. Woto m maŋ ɲaŋ na sii la, ŋa wo siifaa le je ka ke n na bankoo kaŋ. Ali abaraka baake, ali naata teeri kandoo Lamin Konate. Diyaamu la a maŋ diyaa de. Niŋ diyaamuta, n na diyaamoo, n keta ŋa feŋ feŋ fo, a keta moo moo ye hakke ti. A keta moo moo ye kasi ti. Ali si ali hakkoo boyindi n ɲe baake. Woto niŋ ŋa feŋ feŋ fanaŋ naata niŋ sahaaboo taata. Woto m be ali bee tentu la wo la, m be ali bee jaa la, m be Allahu Taala fanaŋ tentu la wo la. A diyaata baaba la, a diyaata naa la, a maŋ bela wali maŋ. Baku kandula ni mansa mamuliya. Dukunda mo mamadu ŋolem. Ŋa ka sama dabo dimma. Wali maŋ baku kandula ni mansa mamuliya, ala ku keni ala ka ken na kulo abari ka wali maŋ. Balama, balama, ke ani balanta menda, balama. Jolol sudu. Forme ya bayo, kolanda bayla. Abaraka da muso dum dum batala. Wala mo tooɲaa di. Masari do bayala. Iba jagu wali maŋ. Soni me ya bayo, barata bayla, mungo niŋ keso di di bola ta bayla. sutu. Joko Faatu Keemaŋ, daa musoo niŋ duni baa taa daa, baa muso Fatima. Walaŋ Jibu Jaañi tere maa ti joroolu sutu. I ni wuraara, i ni wuraara Balimaŋ. Koni me ya bayo, barata bala, mun koni keso di di mola da bala. Amin baya barata, dundiyaa ti dambeyaa ti ɲaa la. Ala me ke moyaa la kayira kono. Sankola jilaŋ sambu dan na moy jilaŋ. Sankola jilaŋ sambu ɲiŋ kiliŋ te baayi la. Hani a si ɲiŋ kiliŋ te baayi la. Hani a si daliŋ daliŋ ɲiŋ kiliŋ te baayi la. Suwana maŋ boro noo kana samba kele dulaa to tenkuru kumbo indo bijele foroyaat. Ke a barambe wala di ɲebe lamma. Bella Suruwa kuma landoy musoo Dimma Jaañi Naari. Nana kunda jañoo de ala Jibu Jaañi la mankuya la Jaañi Naari ndoy musoo Dimma. Itu kuma sola jalla jalala sembe de joy no de joy masalim noladi. Fuloo Bibi Tangala niŋ Bilali Tangala ŋa fuloo kumanda ye dankuŋ. Alibalaŋo, alibalaŋo, alibalaŋo. Ke yamma wule ni la di ni alibalaŋo ma. Yoo, ala baraka baake, ala baraka baake. Woto baadiŋolu, m be miŋ fo la President Barrow ye, wo le ɲiŋ ti ko, a ye laahidoo miŋ taa Gambia diŋolu ye, wo laahidoo la timmoo, wo fanaŋ mu, wo le be national security guarantee la. Wo laahidoo niŋ a timmata, i ye kumakaŋo miŋ fo moolu ye, i ka miŋ fo moolu ye, i ka baara a la. Wo fanaŋ mu kuu le miŋ ye a loŋ ko a be national security a be a ensure la. Haa, wo le mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko bii bankoo la security be concern wo le baake. Niŋ i tooɲaa to naa niŋ moolu d'accordta kuwolu la, niŋ wo waatoo siita, i ye miŋ fo moolu ye luwoo kaŋ, a kolaata ɲaa wo ɲaandiŋ, a sona, a kolaata ɲaa wo ɲaandiŋ luwoo kaŋ. Wo le mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko bankoo la national security ŋa a miira, wo le be wo guarantee la. Tumoo meŋ na i ye miŋ fo moolu ye, i ye wo ke. Inshallah, ala baraka baake.